នៅក្នុងព្រៃដ៏ស្ងាត់មួយកន្លែងដែលមានពូខៀវកាន់កាប់នៅទីនោះនាងពូខៀវនេះមានឈ្មោះថាចេឡានាងពូខៀវរស់នៅជាមួយនឹងព្រះម៉ែពស់ដោយព្រះម៉ែពស់មានជំងឺប្រចាំកាយជាទម្ងន់ហើយតាំងពីដើមមកគឺគ្មានអ្នកណាគេហ៊ានដើរកាត់ព្រៃនោះឡើយបើដើរកាត់ព្រៃនោះដឹងតែមានគ្រោះថ្នាក់ជាមិនខានប្រសិនបើម្នាក់នោះធ្វើរឿងមិនគប្បីនៅកន្លែងព្រៃនោះ แหน่ปอแดงผู้ไอ้ญาติฉับโจទៅខាងក្នុងទៅនាងពូខៀវចងរៃនោះប្រហែលជានៅក្នុងរូងភ្នំនោះហើយបាទបាទលោកម្ចាស់ពេលនេះមានមនុស្សមកចង់ធ្វើបាបយើងទៀតហើយកុំទៅអីណាព្រះម៉ែពេលនេះព្រះម៉ែកំពុងតែឈឺធ្ងន់ទុកឲ្យខ្ញុំមកជាអ្នកចាត់ការពួកគេវិញ និយាយរួចហើយនាងពស់ក៏បានប្រែខ្លួនជាមនុស្សស្រីធម្មតាម្នាក់និងដើរចេញទៅក្រៅទៅអាយ៉ាអាយ៉ានេះស្រីស្អាតតានេះអូហយលោកម្ចាស់មើលទៅស្រីម្នាក់នេះហេតុពិតជាស្អាតខ្លាំងណាស់ សោះលង្ខ្ចៃតែម្ដងលោកម្ចាស់បើបាននាងធ្វើជាប្រពន្ធលោកម្ចាស់នោះមិនដឹងថាល្អយ៉ាងណាទេលោកម្ចាស់ហើយអឺនេះយើងឃើញតើវើយយើងមិនមែនខ្វាក់ភ្នែកឯណាអឺអ្នកស្រីស្អាតនេះអូនណាទៅណាមកណាហ្នឹងមិនបានជាដើរក្នុងព្រៃនេះតែម្នាក់ឯងអញ្ចឹងអូនណាមិនខ្លាចសត្វចម្លែកយ៉ាស់ខាំអូនទេអីអូនសម្លាញ់ចាសួស្ដីបងប្រុសទាំងបួនអ្នក ខ្ញុំម៉ាមិនខ្លាចសត្វចម្លែកមកខាំខ្ញុំនោះទេអ្វីដែលខ្ញុំខ្លាចនោះគឺមនុស្សទៅវិញនោះទេព្រោះថាមនុស្សឥឡូវគឺពិបាកទុកចិត្តខ្លាំងណាស់ហើយមនុស្សគាត់សហាយខ្លាំងណាស់ដែរអូអ្នកផ្សេងណាបងមិនដឹងនោះទេប៉ុន្តែសម្រាប់ពួកបងនេះណាពួកបងមិនចេះសាងបាបកម្មទៅលើអ្នកណានោះទេរាល់ថ្ងៃបងសន្សំតែបុណ្យយកតែសក់នោះទេណាអ្នកអូនស្រីទៅណាមកណាហ្នឹងបើថាវង្វេងផ្លូវចាំបងណាជូនអូនទៅផ្ទះអូខេ ចាបងប្រុសគឺខ្ញុំមកវង្វេងផ្លូវខ្ញុំដឹងត្រឹមថាផ្លូវខាងមុខនោះទៅផ្ទះរបស់ខ្ញុំប៉ុន្តែខ្ញុំមិនហ៊ានឆ្លងទៅតែម្នាក់ឯងនោះទេនេះបងប្រុសទាំងបួននាក់អាចជូនខ្ញុំមកទៅផ្ទះផងបានទេអូមិនជាបញ្ហាអ្វីទេណាអូនសំឡាញ់គឺច្បាស់ជាបានហើយមកមកមកតាមបងមកចាំបងណាជូនអូនទៅចាអរគុណច្រើនហើយណាបងបងទាំងអស់គ្នាណែពួកឯងណាឆាប់ការពារស្រីស្អាតនឹងដើរទៅខាងមុខភ្លាមទៅ បាទបាទលោកម្ចាស់បន្ទាប់មកពួកក្រុមទាំងបួននាក់នោះក៏បានជួននាងពូខៀវទៅខាងមុខទៅលោកម្ចាស់លោកម្ចាស់ខ្ញុំគិតថាត្រង់នេះហើយគឺល្អយើងអាចចាត់ការនាងត្រង់នឹងតែម្ដងទៅអឺនេះពួកឯងណានៅចាំដល់ការទៀតមិនក៏មិនចាត់ការនាងភ្លាមទៅ អ้ยអឺនេះបងបងណាចង់ធ្វើស្អីខ្ញុំនឹងហឹចង់ធ្វើស្អីហ៎បានជួបស្រីស្អាតដូចជាអូនហើយគិតថាបងនេះដោះលែងអូនណាងាយងាយអញ្ចឹងមែនទេវាមិនអាយទេណាអូនសម្លាញ់នេះពួកដែងឆាប់ចាប់ដៃចាប់ជើងនាងភ្លាមទៅបាទបាទលោកម្ចាស់ហឹអត់ទេណែអត់ទេកុំធ្វើបាបខ្ញុំអីណាជួយខ្ញុំផងជួយខ្ញុំផងជួយខ្ញុំផង ฮ่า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 ฮ
thâu đòn cá tiết với mày còn mình ruột tư
Cộng ấy ná, cộng ấy ná. Cộng phơ ấy khi nhỏ mà xó. Khi nhỏ mà tám kế tế, khi nhỏ mà tám kế tế. Cộng xâm lạc khi nhóm ấy, cộng xâm lạc khi nhóm ấy. Ôi mà nại ơi, bùa thồng ná, con thưa ấy trong ná, đó lẹ trong tớ, đó lẹ trong tớ. Niềng bùa chẳng rái, ni ta ấy nhá, chọn nơi phơ bạp kê đập bê ná tiết. Dương mình đại miên chất chọn phơ bạp này ná nô tế, còn tay bùa ấy. Bùa ấy nhá cứ chỉ nẹ mà rô rương dương môn. Bà ấy nhá nơi xìm xìm, dương con mình tới phơ bạp ấy đấy. Còn tay mình nụ đi chỉ còn bùa ấy nhá cứ xa hai cái lăng nế. Mà ngay á, đang tự phơ bạp kê. Đồ chứ nế, dương mình tốt bùa ấy lấy. Công ná, công ná, công. Nước nóng bê nốt đá, niêng púa, cô ban xâm lạp bộ chân tàng buôn nẹ nốt tờ. Mà nụ ạ cỡ đôi chi bộ bộ ai nế, xóm tệ xlạm chẳng hơi, rù nơ á nôm tệ ngôn thay đây nốt tế. Nếu phân nông bình, bộ rõ mà nẹ nế, kế miên chmu tha xa lị, kế cứ chi câu nẹ miên thu thiê mà nẹ nước nóng tì cỡ phân nông bình nế. Con xà lì, nì cô ná riêp chom khluôn từ ná xong hà mà lè con. Nì cô ná kết chong từ ná tiết hơi nâng. Nè má, nè nè má xạ tiê xạ mơ. Tha cô ná tay khluôn xong hà bạp ní, cô ná tư chụp nâng nè ná kê. Dì cô ní, chê ai mạ tiê tiết nó. Mạ tiê mình chê khâu nụ tiê. Cô ná chê bác tự chụp khmui bì xây hơi. Trời đại tiê con. Chê bác chìn chẳng hơi nà nè má. Mà rồi bỏ con đi, chóm chỉ dồn chất con bật mến. Chân con, xông từ cáo chụp năng bị dây dân hoi nà này má, lục ba. Từ cho nà con, tại con ná trớ bởi nhạc một tia vinh phong ná. Công nôm con của mông kia đã liền dục trở biết, vì mình lộ nụ tí ná. Bát này má, con ná đăng hơi. Nè bà vì ơi, mơ từ con rồi bỏ dường á, cứ xa lành khỉa khăn ná. Bài hôm nay mình dù tí, dường á, chứ bác chỉ mình chạc bấu chứ mình khan tí ná, bà vì ơi. Chứ bác chỉ chẳng hỏi nào mà vì, nhóm của chồng bạn chạc bấu nạ đây. Bên tích rõi mốt, xa lý có bạn mất chụp nâng mất sợi rồi bỏ kì. Nì rì mình nạ ní, niếng mình mù thà bị xây. Bị xây, ní ô nà mà chăm bóng dù hỏi mình tí, ôi bóng xông tốt phong nè, đại bóng á, ôi ô nà chăm bóng dù bài hôm nay. Mình ấy thì nạ bóng xa lý, dù bần nè cô ô nà á chăm bàn đây. Rồi chắc ngay ní bóng á mình thơ ca tê ô. Từ bóng á nát ô nà mình nhằm ấy bẹp ní. Bạn ôn, cứ bóng á mình thơ ca nô tê. Kháng krom hôn á cứ miên bảnh ha. Đôi chân nè bóng á riêng xâm rạ dù đại nâng. Ní ô nà chong nhằm ấy, ôn hàng mốc. Chăm bóng á cứ chân nè bá. Chà bóng. Bọn là miền cái đài. Cả bị bật mình ní, kê bàn bật tè khơi xa xa mà nụ bảo bốn nế. Đại bàn đầy xa lạp giang nào yà thòm. Đại miền rộp bố chốt chông bình khuôn tiết phong. Mình tài bàn nọ nụ tế, có miền xa nam thông minh bố khám phong đài. Bà tam ca xa nạ thà rộp bó xa mạ tạ kích. Cả bắt bóng chì vật rộp bó rộp bốn nế ní. Cứ xa lạp đầy xa bây xa bố khám. Ní xây kê nâng, mà đó xa máy ní hơi nơ miền bây xa bố tí đấy. Bật mến hỏi nè con, cứ kê là bây khăn ná, nếu không bây đã ngạt nâng ná, cứ kê là bây tha, miên bây sai buông mùi cơ ba, đại căn ca bác nơi cả lãnh nô, ai ta miên nè ná kê đang cắt cả lãnh bây nô hóa, chứ bác chìa xay chỉ vật chìa mình khăn tế. Ní sợ hạng đọc thân nâng phong mến tế. Xông xuống một tình nà bóng sợi, ta không bây đại bây sai buông nô ru nơ, ta nơi khai nà vinh bóng sợi.
Chà, cứ nơi khai cầm bông chám, sẽ có sự tính, không bệnh tả nuông, không căn kêu nạp ổn bó, chỉ bị phân bình dương tư, và hai chỉ bị bệnh mau ấy tự đọc khai nông hai. Bát, ô con nạp bông sợi. Nịp ổn bó hả, chồng tư mẹn tí. Hơi, bông non lỗ bị chai nè, ổn bó hả, công tư ấy lỗ chiêng. Ba chồng nơi mình chỉ vượt ruột bằng tổ tiết, công tư ấy lỗ chiêng nạp ổn bó. Bông xa lý, nị bông á cất trong tự bởi đại bị sai bố nô ru nơ mẹn tí. Ồ, mình mẹn thế nào ôn. Bông ngày ná để hiện tư nú, nị bông á mình toàn trong xa lạp tê ná. Anh chân ta ôn nhằm bài tư. Con bố, mình ban chết ngay nị ai nhá thơm một cổng xót ấy bạp ní. Nị miên rương ấy mẹn tí, nị cũng bạp ná. Tha miên mình nụ lột nà mà thua bạp anh tiết hơi. Bà miên á ai nhá chạp rạp chai mốc. Chai á nâng tư cầm chặt kê phim. Cứ mình miên rừng ai tiên á chai chai la. Còn tại khi nhóm á mình sẽ bài chất tích tui. Bà rút tha bà mai bùa rồi bỏ dương á cứ chư thương ngôn. Hồi mùi rì dạng ní. Có xong bố nẹ mà thua bạp dương chan khlang nà đai. Bê khlạc khi nhóm á rốt sân tay mà toán hồi nà chai. Ồ, rừng nâng tiêu. Bà tay ai nhá cũng kết chan ấy nà. Con bùa xong nọp chất rồi bỏ chai. Cùng áo sọc xa ấy, chăm chai á, nôm anh đa lên áo sợ bài tay mà đón. Chai lưu tha ti cron á, mình cả lãnh đa lên sợ bài tràn nè. Đa lên? Ta đa tư ti nà tư chai. Bố nhóm mắt bài cài chi mình đúng hoa mình cài phong năng. Hơi, mình ấy nụ tê nè. Ai nhá, luôn tui mùi bà bánh năng á, mình chạp bách bài cài xây nụ tê. Ai nhá, ta không thể xa chai tư cứ bàn hơi. Ok ok, ta chai ta. Wow, chạy ơi chạy, cái lại nụ á, bất chỉ sợ sát khăn ná. Hồi cứ mê mà nụ tràn tiết phong, chạy á, châu tư trông nụ tư. Ê nè, nơi cái lại ná con búa. Ôi, nụ chạy, nơi cái lại nụ cứ sát khăn ná. Mấy bạn chỉ chạy á, mơ mình khơi chân, chạy á, áo mơ từ cao mình tích tư. Dương khơi hỏi nào với, chăm dương á, châu tư cái lại nụ. Ồ hô, ní sát bó kê mê nà con búa, cái lại ní á cứ sát khăn nè. Ồ, cứ khi nhóm tha sát, cứ sát hơi nà chai. Khi nhóm mắt miên đáy của họ chạy nhá tăng bình cao mốc. Sống khăn á, nơi miên còn lại lê nhá chẳng tiết phong. Ôi, sát đáy khăn nà, đáy khi nhóm mắt mình ách bạc luôn á chi mà nụ bán. Bao mình chẳng nụ tên á, khi nhóm mắt lê nhỏ bạc sọ tay mà đón. Cũng được nhờ nhảy nà con búa, dương mình ách phê bà hai bán nụ tí. Ní ai nhá cổ đăng đai mê tí. Tha mình nụ hoa cứ sợ hai khăn bằng nè. Dương á nơi tẻ xìm xìm tư. À, nè niếng, nè niếng. Nè nè niếng á nè dây cho mùa nè xong mẹn tí. Ồ, cứ xong mắt mạnh ba nè dây cho mùa nâng nè niếng tí. Cứ xong mắt nè dây tù xăm ta. Nè xong nè dây tù xăm tí. Nè ca rồi bọc xong ca rồi bọc xong nơi tí chí. Ồ, nè. Ồ, chẳng tí á. Nhóm xe màn tay nè niên á nè dây cho mùa nè xông. Bố khơi nè niên á nè dây tay mình nè ánh. Xe màn tay nè niên á mà nụ mình cực tật. Chẳng mình ấy tên á. Ôi ngọp hơi chạy nè ha mình cực tật luôn ánh. Sao mà thao kê tất cả nè. Nhập nè mà nụ lột. Công tư bà can kê nè con búa. Nè dương á. Tư đâu cả lại nhằm ấy tư lỗ chiến. Nơi cần lại thua cả rồi bỏ xa lì. Hello, ôn bì xây. Ngày này bỏ hai chị bóng. Mình bán tự dốc ôn á từ nhắm bài bê lửa nghệ nụ tế. Bố tha bóng á mô cần lại thua cả chị bằng tôn. Cha, mình ấy tên á bóng xa lì. Chăm lưu cao chăm dương á từ nhắm ấy của bạn đây. Chẳng bóng á thua cả cho nè. Bát ôn. Lục bà thiên. Ngày này thay cái cơm hôn đại dưỡng á nạch chụp ngay môn nụ. Bên ní, kế ao lục bà thiên á thì chụp kế nửa hàng bay môi cả lãnh. Đâm bây cho chị rừng càng nghiệt lá. Ok, dừng đăng hơi. Chẳng ai nhắc kho tập rạp kê bên tư. Bên tích tiết dưỡng nửa tư chụp kê hơi. Bát lục bà thiên. Tam bật tư hàng mà nụ lô cá cua trong một bật mê nó. Ní dưỡng á mà đại đăng xó. Tha miền hàng á cô ơi chạp ở rộng bạp ní.
Hai, chai mình đại sqoa, bọn tay khi nhóm mắt sqoa dù nà hào chai ơi. Bọn tay khi nhóm mắt mình hiền một tí, bố khai bẻ mái gọt khăn khi nhóm nâng nè. Bọn tay bên này cứ mình ấy tí nè, bẻ mái gọt mình đăng nụ tí. Nì dương á công kết tên dễ chán, dương chập hai một hộp nhằm tay mà đoàn tư. Nè lúa, có mong một hộp mùi. Bọn tay bên nụ, xa lý của bàn một hàng bài nụ đại. Xong tôi nà lô, đại khi nhóm ai lô cá rôn chăm khi nhóm dù bạp ní. Bạn, mình ấy nụ tí, đám bấy cả nghĩa dù bà nà của nhóm á ách rôn chăm bàn đáy. Ok lô, chân ta dưỡng á, nì dây rương cả nghĩa bụi dưỡng á tay mà đón tớ. Xu xa đây nè niếng, nì nè niếng á trời cá có mong mà hô bầy kì đáy. Chà bông bro, ta nơi cả lãnh bông á, mình lụ mà hô bầy kì khá tớ bông. Bạn ốn, mình bài chá, bài xó. Cha cái đào búa, ngào búa, men lụ bông búa trong hối, nâng mà hộp xe em xe tiên nạp ôn. Chi bị xe ná, nơ hang rồi bỏ bọn ní, cứ sạch búa ná, lụ đạch trên kỳ tè mà đón. Nhiều quá cứ châu chật nhằm sạch búa khăn ná. Còn tên lụ bông búa, ngào búa, cha cái đào búa, nên búa khiếu bất chì khăn khăn ná. Rưu cho nè niên á, chong nhằm mà hộp bị kỳ đá, chạp rạp khổ mốc. Nhóm nâng riêng chóm chú nè niềng phliếm. Nhóm mà nhắm nó tế. Nhi dây rồi hỏi, niềng phù khiếu có bàn cọc đã tránh tiếng công hận. Ê, ồn á, ồn á. Ôi, hãy cả xa anh trai nế, xu mà hộp hỏi, ọt cả món ấy, đào tránh bát. Ê, mình nè xa đây nâng cả xa anh trai. Mình bàn chỉ mơ tư kế đuôi chơi chồng lại khăn mà lấy. Lúc xa lý, nì lô cá xâm lăng mơ ấy kê nâng. Ồ, bán. Cứ nhóm xâm lăng mơ tự khăn đâu tế. Ấn chân ta, dạy rương ca nghe dưỡng bằng tổ tế tớ. Ôi trai trai, mấy bạn chỉ dưỡng á, mình cầm chặt bụi vía ở tay mà đoàn tớ. Dương mình anh ai kê khơi bị dập hiệp dưỡng bị mình ưu bà khai thì chia bụi bà nô tế. Tay chẳng na của dưỡng á, tớ tay cầm chặt hàng đi chào đáy. Dương mình anh ai bụi vía một phơ ba bông bông bua rồi bao dương nô tế. Ni trai á, cất trong phơ ba na tới trai. Rương ni tục ở trai á, chị nè đo sai. Nè con bua, ai nơi còn lại nâng hơi nè. Tục ở trai, chị nè châu tới cầm chặt bộ vũ trong một xe tiếng ớt nô. Ni dây rồi hỏi, trên lá có ban prai khai từ chi bu khiêu dạng thống. Hồi niếng, có ban viên xâm đáy từ hàng nô tệ. Ôi, ngày này đôi chị ngặt nhiều đồ hồi nữa. Hay nhiều quá từ nào ở từ nâng. Thôi, bùa thông ná, bùa. Hay, ai bùa thông ná rốt rốt. Ôi, bùa, ơi bùa thông ná. Cùng ấy nè, cùng thua bạc trong ấy, cùng ấy. Ôi, bè ơi búa, ôi rốt sẵn hói, càng nghĩa chăm đi dậy khi này để bê cao cho búa. Ê, lốt. Mình nụ mùi hãng rốt chạy chương khi này ở rồi lính, nước tay xa lị mùi. Bọn tay niên bua khiếu, niên mình hiện thừa với xa lị tòa tẹt xó. Hạt ấy ban chị khi nhóm mình ở rõm tha, khi nhóm ăn nật bỏ rõ mình nẹ đi khăn mà lấy. Khi nhóm mình ở rõm tha bụi dương á, đôi chị mình đi sai cho mùi nè khăn yên chân. Bây xa chú, ni ai nhắc cũng thừa bạp khi nhóm ấy. Khi nhóm còn tại mô tin ni dạy rương ca nghe tay bỏ nó. Đôi chị này ai nhắc đó lên khi nhóm tớ. Ní bánh chè tha bây sạch bố sẽ đáp khi nhóm bán hơi mẹn tế. Bởi hai chị chẳng hơi. Ní khi nhóm kết tha bố hóa cứ slot khăn ná. Bởi xin bởi dưỡng á mình tới phơ ấy vía. Vía có mình mọc phơ bạp dưỡng đáy. Mình thàn chẳng mẹn tế. Hơi khi nhóm kết tha ai nhá cổ đôi khi nhé đáy. Ai nhá cứ chia bố lộ ná. Bởi xin bởi khi nhóm nà kê mình nhé. Tới phơ bạp ai tế. Ai nhá có mình mọc cha cha kê đáy. Mình thàn chẳng ấy bây sạch bố.
Pê đại lứ xa lị nì dây bạp ní, nhưng bố chê lá có bán vía chanh tư vinh bạch tờ. Hồi, nì riêng thu trung bằng tính, nì lực tìm mùi nực nông chì vật rồi bọc nhóm hơi. Đại khi nhóm mắt bán khơi bố thông bạp ní, vía bất chì thông khăn ná. Mà nực xa màn thang nở lỡ lộ dân ní, bần xó tục bố thông thông bạp ní xó. Mình bàn chỉ khi nhau mắt chết tay nó khơi đo bờ rõ mà nè nôn chân. À rõ mùi ní bất chỉ khó bị thoa mà đá. Khó bị mình đủ đá khi nhau bàn chú bị mòn mòn. Hơi, ní khi nhau kết xây nâng. Chai chai, ní chai á không bông tay kết xây nâng. Ní cũng bạp ná, tha chai á chắp à rõ mình đủ lúc nà mà nè hơi. Bạp khi nhau tam trọng mòn á chai. Mình mèn chân tay ná à con bù cầm hôn. Chai á không bông tay nó kết thà. Mình bán chì kia mà thơ bạp sát bố đôi chì bụi dương nó. Dương á mình bán thơ ấy kia môn này nè. Miền tay mình nụ lục tình ổn nụ tế. Đai mà rô rương dương môn. Hồi, cũng sẽ kết ra đây nà trái. Nè nà kia đài mà thơ bạp dương á. Dương á có cầm chặt bụi vía cháu tư. Vì này bị sát bố bán mốc ọc lọc nực nông tì krong rồi bỏ dương hơi. Vía thơ lọc tình nực nông bơi. Bọn tay bê này vì hiên khăn ná. Hiến châu mà đó tì krong rồi bỏ dương. Đôi chân này dương á trở tay cầm chặt về cháu. Cầm chặt bị sách bố nó men tê lục bro. Ôi, khi nhóm kết thà mình men chữ rương nghi sưu nó tê. Đại bụi dương á tới xâm lạp vía nghề nghề bạp này nó. Mình thà men rương ở vầy nó tê. Dương trở tay cầm chặt à bố chồng rai nó cháu. Dương mình ách oi vía. Một phơ báp rồi chia chân rồi bỏ dương nó tê. Bố ấy, chắp tờ riêp trong cầm lớn. Nâng crop bạch mũi chồng nôn thông mốc. Sạch ní dương nâng tới bơi nâng tới sầm lạp bùa nụ cháu. Bát bát luôn mà cha. Lúc đó dục lạng. Khi này dạy tha bây sạch bùa nụ cứ cài khăn ná. Bà xì. Tại hai đây bạn chỉ kê slow cho mùi nâng trong khăn mà lẽ. Rưu mùi của khi nhóm á mình chậm nói bì xe hả vậy để đấng. Hơi, sạch ní. Khi nhóm trời tay châu thực hát. Khi nhóm trời tay đang ngồi bán. Tha bùa nụ ru nơi cả lại ná. Ôi ơ, trai, đi trai á, cắt ấy nắng. Mạch ban chạy trai á, căn phai chơi, áo thật lẹ bạp ní. Trai cắt ấy trai. Con bố, dương mình ở rõm thà hạ bay đôi chi mình ở ná kê. Mình cầm rộng mà thơ bạp bộ dương chân. Dương mình bạp nâu thà, mình lỡ to tại sao. Áo, ní con tạch rụ phai chơi. Trai mình ở rõm bạp ní từ vinh mên tế. Ôi, đôi chi chùm lại ná trai. Cứ dương á ban chụm chân tràn đông hay nà con bố. À lâu ni dương á cầm bông tay miên à rõm bạp ni mà đông tiết hơi. Hơi, ta dương á tờ mơ bà mai bố tớ. Nè bà vía. Nì bà vía ai nhá kết trong tên nà nâng. Nhóm trời tài châu thực hai đại lần ní. Đâm bấy tớ cầm chặt bị sạch bùa nô ấy ba nam mạ vía. Ê, nì bà vía tha mạch nâng. Bà vía ai nhá trong châu thực hai đâm bấy cầm chặt bị sạch bùa nô mèn tế. Ồ hồi bà vía, nì á bất chì cừu thân ạc lặng nà. Ai nhá công tư ấy ná. Mình bàn tay nam mạ vía. Giang nà nì á cô chi tu nì ti rồi bọc nhóm đáy. Dương mình ai chói bị sạch bùa nô. Mà ọc lọc ti krong rồi bọc dương bàn tay nam mạ vía. Nè bà vía, nì bà vía có đăng đai mèn tế. Tha bị sạch bùa nô vía giả hai khăn bà bà nà. Nè để tớ chong xâm lạp vía nô. Phía rồi đài rù hát cứ nơi tích khăn nà. Mày có bà vía ai nhá chong tớ tiết. Mạ vía, bà khi nhông mình tránh mốc tớ xâm lạp bị sạch bùa nô tế. Vía nâng mốc xâm lạp bụi dương mà đồn mà nè hồi nà mạ vía. Đôi chân này khi nhông mát tớ tay cầm chặt vía tay mà đồn. Hồi mạ vía cũng khót khi nhông ấy. Nhóm trời tay bằng pinh tu nửa tì rồi bỏ nhóm. Đâm bấy bởi chi chôn rồi bỏ dương. Nhưng mà vì ai nhá cũng khót nhóm ấy. Nhóm mắt tự sân hơi. Nè bà vía. Hơi, nì hà mình sẽ đạp tỏa tại sao bà vía ní. Nè má, nì mạ khăn rương ấy nâng. Mình bán chỉ mạ thua một cái nhớ bà em ní.
Con xà lý, bê ni ba con á, bán tơ cầm chặt bị sạch bùa nụ bạch hơi, cứ quả đã châu thực hại nà con. Nên này mà tha mạch nâng, ba châu thực hại đầm bay cầm chặt bị sạch bùa mẹn tí. Mẹn hỏi nà con xà lý, bê ni quả đã bán tranh tự bạch hơi. Hơi, mà khọt con á mà sạch to tại sao, ni con á tới chui ba rồi bỏ con phong ná, mà á bất chìa bà đòn bị quạt khá lăng ná. Mình ấy tên nà này má, chăm khi nhau má từ tam lục ba, nè má con bà đòn ấy. Chà con, cô na trời tay rô pa rồi bỏ cô này khơi ná, nâng hai quạt đã tự lọ màu vinh màu nà con. Bát bát này má, chân con tớ sân hỏi nà má. Chà con chà. Xôm ôi tê vật đà nâng vật thọ xạ sơ tiền ơ, mê ta tam chui thay ra xa vào đây rồi bỏ nhóm nâng con rồi bỏ nhóm phong ná. Xôm ôi bụ kê công chú bởi ngạc rõ ở xó, xôm ôi bụ kê tự lọ mộc tê vinh, đôi xa vật tập hiệp phong chó. Lục ba, lục ba, lục ba chụp sân à, lục ba, lục ba. Hây. Bông mà tôi đúng, bông chi mà tôi lươn tam lan môn đi tên á, xô mọi lươn à bông bro. Prê mai, prê mai, ni prê mai cát ai nâng prê mai. Chê la, bê ni cầm bông tê mê mần nụ, mô chong xâm lạp bụ dương hỏi ná. Dương cú tay rột kích luôn á chanh bì tì ni plem tư, cùng oi bụ kê á mô xâm lạp dương toàn á con. Ni prê mai thả mạch nâng, miên kê mô chong xâm lạp bụ dương mên tê. Ở vậy đã khổng kết đáp bất chì mần khô bật mên, thả mê mần nụ á mô chong phở bạp dương, à lâu ni cư miên bật mên. Bà mai, khiom kết tha bộ dương á công trả tranh bị tì ni ấy, khiom chưa lơ cầm lắng khôn anh, khiom ai tụt tối cho môi nơi mình qua cọ tặng ông nụ ban, đôi chân em bà mai công bà đom ấy nè, dương á mình bắt trả tranh bị tì ni tê. Mình cả tên là trên lá, dương tụt tối cho môi nơi bù kê mình chân em nụ tê, bê ni bù kê mọc nề tràn, nâng miên ở vột tràn tiệt phong, bộ dương á tụt tối cho môi nâng kê á mình bán tên là trên lá. Bọn tay bà mai, trên lá. Công nơi ta cần đi dạy tràn đây ná, dương chập rốt cái chanh bì tì ni phèm tư, môn bụ vi á mà đo cả lại bụ dương. Cha, bè mai. Bần tọa mốc, bụ tiền bày nấu có ban chạ chanh bì khăn ông rung phân nụ tệ. Mùi dân tốt thông cà rồi mốc, ba rồi bỏ xả lý có ban mà đo mốc rung phân nụ niên bụ. Ni bố ai nhá cho bà hỏi mẹn tế, tha bày sạch bố tiếng ổn nụ, vì rù nở khăn ông rung phân nụm ní. Cứ cho bà hỏi nà lộ mà chá, khi nhóm bàn đá xuân nè phô mọ hỏi, kê bàn bạp thà, bố tiếng bày của bà nụ cứ rù nở khăn ông rung phân nụm ní hỏi. Ok, lộ ổn á, dương tìm cầm phương mà nè mùi tứ, chỗ tự bánh xâm lạp bố vía cháu tay mà đón tứ. Bát, bố khi nhóm tìm khăn rùi rò hỏi. Bông bro, chụp trông nâng hỏi nà bông bro. Ní lùi, ô con hỏi nà bông bro. À, nè con à, mấy bán chìa con ấy nhá, mau cái lấy nền chăng hả? Cái lấy nì á, cứ bị sai bù rù nơ nà với. Bông cực thả ấy nhá, tự lọp từ vinh tư, cũng cho ngồi đâu cái lấy xa lập ấy nà. Ô, bông bro, cái lấy nì mên tí, đây chưa cái lấy bị sai bù rù nơ nú. À, bật mên hỏi nà con, ní ấy nhá đăng tế. Bố nô quá cứ xả hai khăn nà nà với. Vìa xì mà nô ở trang nẹ hơi. Nẹ phùm nè hả. Rốt chanh bị phùm mắt sân tại cực nè hơi nà. Hơi à bà ôn ấy nhá cực xây. Mấy bạn chỉ mọc bây nình chăng hả. Ồ cứ khi nhóm mà mình bán mọc rốt bố nô tê. Cứ khi nhóm mà miên ca cho môi nâng nẹ phùm nình ta. Cứ mình miên ấy tê nà bông bro. Ồ chăng tê ó. Ờ thơ đầm nà từng mốc xông ai xâm năng lỗ nà bà ôn. Chăng bó ngá từng bình vinh hơi. Ờ, bát, bông bro, xâm nàng lỡ tám phá lư. Hây, ni lục bá từ đó ná hơi nâng. Mấy của cô đã chi lan lươn ấy bạp ní. Bọn tay khăn ông bây ní hơi. Đãi bị sai bùa rù nơ nú. Miên cả lãnh tè mùi nâng tí. Đôi chân này lục bá, chứ bác chỉ nở khăn mốc chìa mình khán.
lông mà cha phụ dương á ban rốt sóc cần lại cho hơi phần tay mình ban khơi bị sai buôn nút to tại sao hơi mấy ban chia bài này từ vĩnh cái anh phụ vi á ru nơi không tin ni men tí hơi pin ni á phụ vi từ nào hơi mấy con mình khơi ăn cái ba một mùi chấn nhóm cực tha và hai chỉ phụ vi rút kích luôn ở hơi na lông mà cha phụ tha là không rung phun ní nhóm rốt sóc ở hơi phần tay mình khơi buôn sôm bay tay mình cái ba ní ban chẹt tha phụ vi á ban đăng luôn môn hơi vía đăng thà phụ dương á mau sầm lạp vía mà lo hỏi ban chỉ vía rốt kích luôn bát tứ tay dương chữ thà vía rốt từ nam mình ngay nụ tê dương á chắp từ tam phụ vía phlem tứ hả bị sai púa ni ni cứ chỉ bị sai púa ta xa lý còn đã khơi bùa phliếm kế có bàn ruột lẹ luôn nơi cái lành mùi bà thô ơi ní miên bùa đo từ bây ấy thông pí tội mũi vía bất chìa của ai khai khăn ná bọn tay khi chông bất chìa ngó hai đây bàn chìa khi chông chụp bùa ngay môn vía màn khám khi chông chân nó rư mũi của kê à nật khi chông tay đắng hơi bà hai hơi ý ní bát bùa từ nào hai nắng hơi mình khơi nơi trong nâng ta à lâu á tình áp bát ở hơi mùi dân tố thông cao mốc bùa tiền bấy có ba nông kia màu lẹc luôn nơi cái lành mùi bà mai chung kết tha bụi dân á lẹc luôn nơi cái lành ní cứ khuyên nạ nạ kê tam râu dân khơi nô tê tì ní á cứ dọa tập hiệp lăng nê dân khâm tha anh chăng tự cho dân khâm tha bụi kê á râu dân á mình khơi tự cho trẻ là dương á bất chí sạch tức lặng ná anh chắp từ rộng tức ao dương á phát bình tĩnh màu ná cha bà mai á trông bình tĩnh dân tư chung nâng tư đông tức nơi các bài ní ôi bà mai nè con búa anh nơi tí ní mơ thai bà mai ôi bà lộ ná dương á chanh tức rào bình tĩnh ba trai chung nâng nơi ca bia bà mai ôi bà lộ mình ôi nè nà kê mà thua ba bà mai lai trẻ là anh chanh tự kháu trời tay bà giặt bà giành phong ná bà sự thà nạc ca mình lỡ anh trời trở lọc một vinh lưu tê chen lá cha bà mai chồng đăng hai nì dây được hỏi chen lá có ba đa chanh từ một sân bạch tờ nữ bê đai chen lá niếng đao từ đo một sân nú xa lý có ban khơi chen lá ế, nú cứ chi nè rì ngay môn ta mạch ban chỉ kê mọc nông bây ní đáy ní kê á mạnh khai tê ấy ế, nè niêng lốt kê cứ chi bò rõ đẹp trong mắt chú nông hàng ngay môn ta mạch ban chỉ kê mọc nông bây nình chân nó rư môi của kê chi krong đai tam xâm lạp buộc trong tê đánh nè niêng nên nè niêng mọc nông bây ní tay mình anh tê men tí nè niêng á mình khai tê ó kê là bây thay nè nông bây ní cứ xâm bố bây sạch buộc lăng ná cho bọc nông bây ní miên búa tao vì rằng mấy búa mình ban tới thơ ba mình nông môn này ná miên tay mình nông lô tê đai mà thơ ba búa môn nô nè niêng nhóm mình mẹn miên này tha búa cửa cọ nô tê nhóm con tại khơi nè niêng á mau tì ní tay mình nè anh khai nè niêng á miên cử thân nạ nâng ná rương rồi bọc nhóm khi chết đó sai để khôn ai hơi lô cá chắp chân nhà ngay việc trong tơ ban tế khi nhóm mình châu chết mình nô lột nô tế ê nè niên chụp sân mấy ban chi nè niên á nè dạy bài này từ vĩnh cái này nè niên á cứ chi mình nô lột ta ấy mấy con nè niên nè dạy tha nè niên á mình châu chết mình nô lột từ vĩnh khi nhóm tha mình châu chết cứ mình châu chết hơi lột chắp chi pleasure tranh tư bát khi nhóm xong tô na nè niên hay mạch ban chỉ kê này dạy mò cát đôi chỉ miền cổng hăng cho mùi nước trong khăn mà lé khi nhom mình ban từ thưa say kê à ná hơi cùng cất tràn ấy râu còn lạnh pua vinh về lỗ chiến hơi mạch ban chỉ trai chê lá tranh tư du mà lé nó nít pua ai nhá chăm dương du hơi men tí pê nú pa bò xà lý nâng mình mùi cống của bán mọc đỏ
Hả? Vì vô hỏi nà, bà mai bên đi mình kê mà tam dân toàn hai. Hả? Còn bố, chắp tông bà mai ở chọp mất. Ôi, hả? Chẳng rãi vô, chắp tam việc lên tư. Hé, bà mai, con bố, ni ta bố kê bắt tên hỏi nâng. Bà mai. À bày sai bố, công rốt lại sao ná, nợ skim. Bê nụ bà rồi bỏ xa lý, cô ban banh bà mai bố trở tràn cổp. Hả, bà mai, bọn chai la, chui bà mai phong, bà mai. Ní bụ ai nhá, sáng bà bà cam tràn ná. Bố anh thưa bà kê tràn ná. Được chứ nè, bố anh xóm tệ xa chân hơi. Ngày ní, dương nâng xâm lập bố anh ở. Ất tê ná, công thưa bà bố kinh nhóm ấy, công thưa bà bố kinh nhóm ấy. Hả? Ơ, hây. Bà mai, ni bà mai mình ấy tên mình tên bà mai. Ni mò môi tiết hỏi mình tế. Lộ ổn á, ngay ni bố ai nhá, ngóp ở chung khía tay mà đón tớ. Rù nở nôm tới ngôn phai đây nụ tế. Bố ai tế, đã xóm nắng sạp nụ. Bố dương á mình đã thua ở cỡ. Dương mình đã thua bạp nè nè. Dương mình đã thua dây ai nụ tế. Mình bán chỉ bố ai nhá, chơi mà tan thua bạp dương bạp đi. Mình bán thua bạp ấy. Chó còn lòng mốc. Bụ ai nhá bán phơ báp này nà kê khá. Bụ anh bán xì này nà kê khá. Ní bụ ai nhá vừa cọp vào nâng hói. Nếu mình đang luôn tí đấy. Mên, dương bán xì mình nụ. Bọn tay bảo sân bảo bụ kê mình bán mật phơ xây dương. Dương có mình tới phơ xây bụ về bên đây. Cũng này dạy cho anh ấy. Thằng ngày ngọp rồi bọc bụ ai nhá bán mà đò hói. Ngọp tới tiền bay tới vì lo chiến. Chạy la, đi chạy cho mày hơi đang chạy. Chạy mình ấy nó tê. Ôi. Giang mày hơi nên mày sai búa. Mấy cô mình khăn tiết mốt. Chỗ mốt, dưỡng nơi chăm túc tối cho mỗi đường niên chỉ nít. Chỗ mốt ná. Giang mày, tớ lên rồi hơi mẹ tê. Chẳng ngọp tớ, ngọp nợ pin đi tay mà đón tớ. Ôi. Chạy là con, anh chạm nom con bùa rốt phim tớ ná. Bên đi bùa dưỡng á tục tốt cho một đường kê mình sẽ nhạc nụ tế. Bên nhập rốt phim tớ. Tế, khi nhau mình ách tớ ná chào bè mai ba nụ tế. Bùa dưỡng á nâng sạp rú cho mỗi kênh. Khi nhau mình tớ ná chào bè mai ba nụ tế. Khi nhau mình tớ tế. Chạp tớ phim tớ ná chạy lá, chạp tớ tớ. Công bà rõm bì mai ấy ná. Anh nhá chạm nom con bùa chanh bì tì ní phim tớ, chạp tớ tớ. Bè mai. Chê là, anh trời ta mới thay bà ôn ôi bà lộn á. Mình thả mình rừng anh nụ tê. Xôm anh nhá công chào bà ôn ôi xó. Mình thả bên đi mái xa rưu của đôi. Cô anh nhá mình trời trông công nông cho môi nâng này đã kê đai. Sắp mai nà chê là, rù nâng đấy ngọm xin ngất. Công tự biết biên nẹ đồ tê ở xó. Tớ bà ôn á rù nâng bàn sọc xan. Tớ, chạp nôn bà ôn á rốt lên tớ nà chê là, tớ. Bà mai. Bà mai thay khuôn phong nè bà mai. Nhi dây tay bà nè. Nhiêng phua chen lá có ba non bà ôn rồi bỏ nhiêng rốt kích khuôn tệ. Nhi cho hỏi con khuôn ai nhá rốt kích khuôn phong mẹn tế. Nhiêng bày xa chẳng bấy. Chạp ngọp tớ. Hả?
Pre-mai chẳng mấy hỏi nâng pre-mai Pre-mai công cát ấy sao nà pre-mai Chị là Mãi mình rung băng rù tiết tế Con trở tay mơ thai khuôn anh Nâng bảo ôn ai bàn lọ nà Mãi mình ách nâng mơ thai con bàn tiết tế Thai khuôn phong nà chạy là Ở tay nà pre mai công đi dành chẳng ai nà pre mai công tự chào bố nhóm ấy Pre mai Con bùa Ai nơi chưa mùi nặng bọn Trời ta sẽ đập bằng quả bọn nà Trời thơ chỉ còn bùa đó là ổ Con Mãi sẽ là anh con có Ở thế Pre mai chập đằng luôn mình mau pre mai Lục ba, ni lục ba mà đây tên men tí Ây, bố thù ơi, bố Chè lá bần thọ bị đăng thả Xa lý, cứ chỉ con robot mình nút đã xâm lạp ra mãi hỏi Nếu có ba non ra mãi chạy trên PT nút bạch tờ Nhóm xa nha cho mùi nâng bè mai Tha tu chỉ miền rừng ở vầy cả làng cho bố khi nhóm có đời Khi nhóm trời tè xong sắc ôi bè mai ôi to tè bàn Khi nhóm nâng cầm chặt bụ mà nụ ạc rõ tèng ôi nụ ôi bàn Ôi xóm nâng ở vầy đại vế Bàn thơ vợ đã cồng cru xa rồi bỏ dưỡng Cùng nụ mùi ní Khi nhóm chôn chăm rồi hốt đó tí bàn chót Chai Ba chai nơi tay chôn cùng nụ bạp ní Cho bê nà bụ dưỡng á rùa bàn sọc xan tới chai Khi nhóm bàn bạt bong bè mai hơi Khi nhóm mình chọn bạt bong chai chai la mà nẹ tiết tên á Công cần chân ấy nà con búa Chai mình tên nà chào ấy nụ tí Chai xông bê tay mùi dạ tay bần nó Đâm bây cầm chặt mà nụ ạc rõ tiếng ao nụ cháu Bê nà đại chai xông sạc rụi hơi Chai nâng tà lọc mơ mơ thai anh vinh nà Rồi cho khi nhóm nụ Ta chai chọn vô khi nhóm mát tư tục ấy nà tư Bên tí cao ý mốt, niên bố khiếu của bạn dấu con bố dốc mất nhà nâng lúc ta ấy xảy. Mình rừng ấy mẹn tế chạy lá. Tớp cháu á, mốt cái lại lúc ta bạp ní. Hói mơ từ tực mốt á, đố chi sẵn ngộ sẵn ngạc nà ní. Mình rừng ấy cháu. Lúc ta, cháu mình rừng trong bằng ao lúc ta chui cháu nâng nè. Rừng nhà con bố mà ao lúc ta mơ thai mẹn tế cháu. Nì hát ấy bàn chìa lục ta đăng rương rồi bỏ cháu Ta đăng rương cháu thằng ọt nâng Nè cháu chè lá Cháu kết mơ ở cho bà sân á Muốn nâng xôn sức Muốn nâng xâm ra chất vừa vầy mũi Cháu trớt thì kết ở cho bà Bố tha bê khá lá Ở vầy để cháu kết Vìa mình xua đối chì cháu kết tên á Cháu ai nâng bị bá Lục ta Bọn tay cháu gặp bàn kết cho bà hơi Cháu nâng xôn sức ôi bè mai rồi bỏ cháu ôi toa tại bàn Bố bụ vía mà thơ bạp krom krua xa rồi bỏ cháu khăn nè Cùng nông môi ní Cháu mình ai bấm lịch bàn nụ tế Cháu trở tới xôn sức Đâm bây ôi vì nhiên rồi bỏ bè mai bàn sngọp nà lục tế Bà cháu á kết bạp ní từ hỡi Ta mình hiền chung toa tế ná Chún bò xâm nàng lộ nà cháu chè lá Cháu ô con khăn nà lục tế Con búa Anh rùa nơi cho mùi nâng lục ta công khâu dạ xó nè Anh trở tới sạch đạp bình chì lục ta Anh trở thư vươi chì con bùa đo lộ xâm rạp lục ta nè
Bát bát, cha cha la, khi nhóm nâng thơ chỉ khmênh đó là o. Hồi khi nhóm mát nâng rôn chăm đâm nâng là o bì cháy. Khi nhóm nâng chăm cháy ta lọp màu vinh. Hồi bụi dương á rùn nơi tập bì nẹ giang mình sắp hẹn mình con nà cháy. Cháy trơ trơ lọp màu vinh đói xa vào tập hiệp nè. Cháy xa nè dạ. Tha cháy á nâng tập lọp màu vinh đói xa vào tập hiệp. Chân cháy tớ sân hồi nè. Lục ta, cháy xôm lia lục ta sân hồi. Nhi dây tay bần nế, chè lá niếng có bán phương đâm nào một nông bình, đâm bay xong sật áo bè mai bùa. Nớ khăn nông bần tì bệt. Ê, bà vi ơi bà vi, khăn nhông bạp hỏi bạp tiết, thá cùng ai tớ, anh lời khuyên tế. Trâu rồi bùa lần bình khá luôn tay mà đoan ní. Chọn cái rào giáo viện chân à. Mình đây thì nằm mạ vía. Giang na của nhóm bán xâm lạp bùa nút bán mùi các bà đây. Nơi xo bì các bà tiết. Nhóm chưa thà vía ru mà bán dù nút tế. Xuân khâm thàn chân cho ná. Ê, con xa lý ní cô nắp lật mơ xây nắng. Bát này má. Cứ cô nắp mà bán cất đây nút tế. Anh chân con xôm chênh được hàng rào bình tích sân hoi nà này má. Từ cho nà con. Mình dù bình mãn, chê lá niếng có ban bọc đọc nông bình. Ngày ní, cứ chỉ ngày đầm bông đẹp nhóm chiên choan tì cọng nông bình. Hơi có chịt ngay đại nhóm chắp đam xong sắc ôi bè mai đấy. Nẹ thua ở cổng cổ xa rồi bọc nhóm chư chắp. Nhóm nâng ôi cổ xa rồi bọn nẹ chư chắp chỉnh nhóm chả đoan tiết. Ca chư chắp xong đợi ca chư chắp. Ca slap xong đợi ca slap. Hây, bà vi ơi bà vi. Ní ní dây mình chết sạp khá nìa xó nó. À lời khánh tế, mên rồi buồn lặng bình luôn hồi ní. Mình ấy tên nào mạ vía. Khi nhóm thác nhóm mình ấy cứ mình ấy hồi ná. Bọn tay khi nhóm có sợ bài chật đáy. Đại buồn nụ á, bán sạp mùi hồi. Nước xó bì có ba tiết. Rồi hai chị vía mình hiền mặt phương xây bụi dương tế. Xong xây từ việc hơi. Rốt kích luôn từ nào bắt hồi phóng của mình đấng. Ôi ta khăn chân tư. Bây giờ ta buồn nụ á. Vì lương tặng tọp mau cầm chặt bụi dương tư. Xuống đây nè mình lục bố. Khu mùi bì xây. Chà, lực đầy thoải bạc khu mùi. Chà nè mình, ni lục bố quá còn chẳng mạnh hơi nâng. Khi nhóm lực đầm nâng mộc thà quá ta trơ rồi bụt ngôn. Lâu ni còn bàn thuốc lá hơi mên tí. Chà, mình ấy tên nạc khu mùi. Bê ni bố á, bàn thu bình tích hơi. Lực nghịch bình tích, dương ai chanh bì bình tích bẹt bàn hơi nạc khu mùi. Chà nè mình. Nhi bông xà lị có tên à bát hoa nhạc mình. Có át mình mộc mơ lục bù tê mên tí. Kì mộng ta khá mùi. Bọn tay kì á chanh tì kào môn ni bình tích hơi. Bọn hai chị kì chanh tì rộng tình ấy nhắm ôi ba kì hơi. Nhi khá mùi á tì rộng kì tư. Bọn hai chị kì á nơi cơ bài bình tích bệnh ni tí. Cha nhạc mình. Chân khá nhóm á tì rộng quá sân hơi. Tự cho nạc khá mùi sợi. Nếu bị đại bị xấy, nếng đã chanh mặc rào nụ, nếng có bán đau bán nâng chê là. Nè, nếng bị xấy, ai gắn mơ mộc nếng bùa ni tớ, mở tớ gắn xa đàn ta với. Anh áo xây mắng, nếng bùa miên mộc mọt xa đàn mên tí. Bật mẹn hỏi nhà với, nì nè, ai gắn mơ mộc viết tớ, hủy xa đàn ta ni, xa đàn cóc xỉ tay mà đón. Hả? Mấy cô bố này xa mà lấy nó. Tại mấy cô kê chi mà nụ bẹ cần đá. Chi khuôn bố bẹ cần đá nó. Dương mình đang đá nào với. Bọn tay mơ từ bố này á. Mình một mốt xa bạn ta. Mấy cô chất xa hai đá xì mà nụ cực từ khí chân nó. Một mốt xa chỉnh ai đi đó.
Nè niêng mấy con nè niêng á mơ khi mà đã phần này bàm ní ní miền rừng ấy mên tí. Cứ khi đôi chì bà hai mộc nè niêng. Bà hai mộc khi ní ta nè niêng á sqo khi mà tăng bì bê nà mộc mên tí. Khi mà mình đã sqo nè niêng nụ tí. Cứ mình ấy tê nà mình ấy tí. Khi mà con tay bà hai tay bà nó. Bọn tay bà hai chì khi mà chân nắm khô mình nụ hơi. Chân ở khi mà xông tốt phong nà nè niêng. Nhi dây rồi hỏi, bị xây nếng của bạn đã tranh tờ. Ô con hỏi nà bọn xây. Ô, ôn bị xây, mấy cậu ôn nà mà tam bọn bẹp ní. Ô, cứ ôn nà mà mơ ba rồi bọn năng nè. Hai cậu chỉ liệt nà mà tam bọn tay mà đông tư. Rút tha khai bọn á, tính rồi bọn nhằm chứ đơn. Khai bọn nế vô mình rút năng nế. Ồ hô, nì ôn á bà rõm bị bông á đọt thân nâng phong mẹn tí. Bông mình ấy tên là ôn. Bông chi sụp hiếp bà rõ nè. Nì kron tay rồi bỏ nhằm bằng nâng. Rương ấy để bông á vô mình ruột nô. Ôn nì chê tầm yên hơi. Nì chê cầm plan tiết bông ai nì. Lâu lý tên là ôn, lâu lý tí. Dân ta, dân tớ bình tí bẹt vinh tớ. Tớ mơ lục ba vinh. Bông tay bê nô, chê lá niếng của ban khởi. Tam bất bụ kê á cứ chia song xa nâng khía xó. Tê và đá bất chỉ tam chúi xông mến. Đại ai khi nhóm mắc khơi đầm rối bì mà nuộc rõ tình ơn nú. Khi nhóm nâng cầm chặt bụ kê mà đông mà nẹ mà đông mà nế. Nhi dây đuổi hỏi. Chê lá có ban đào lộp lộp tam bí kéo xa lị tờ. Bên tí bên này mến tí. Đại ta cả cha nụ xâm rạp chia ba này tí ní. Ní căn tầm miền sân khâm hơi. Bè mai. Xôn bè mai chui bằng hành phá con phong. Đâm bây ôi cô nạp ban xôn sắc chùm nụ bè mai. Nè niêng ní nè niêng á mà rô nè nà cây đáy. Mách cô thua chỉ lập lô bạp ní. Nè cổ bệnh. Cứ khi chồng mắt mơ nè chồng ngư nâng nè. Kê tha kê xâm rạp chia ba nơi bình tí bệnh ní. Ní khi chồng mắt rô kê mình khơi nụ tí. Mơ nè chồng ngư mên tí. Cho kê á nơi bình tục lấy bình mạng đáy. Chăm khi chồng mắt chua nè niêng tư. Cha nè cổ bệnh. Cứ kê xâm rạp nơi bình tục bì rôi xài buôn. Ta bình tục nụ nực hàng nào vinh tư nè cổ bệnh. Bình tục bì rôi xài buôn mên tí. Cha nực hàng nụ. Mó chăm mà tam khi chồng mớt. Bê nú trên lá có ban vay nè cừu pet áo xanh lọp nâng dọc nè cừu pet nú tới cái lái ngặt mùi. Bên tòa bị plát đồ khá áo cho mùi nâng nè cừu pet rùi hỏi trên lá nếu có ban đang xâm đáng tới bên tòa bỏ ba xa lị tờ. Nè cừu pet ní ta là nghệ nì á, bắt đây rồi bọc nhau má á tranh pi bẩn tiền bẹt bàn hơi mèn tí. Cha nè sấy là nghệ ní, con ai tranh pi bẩn tiền bẹt bàn hơi. Ní đôi chân nè sấy, xôm tranh từ cào bẩn tiền sân tới, xong tới cà pi nát chung người quạt bẩn thèm, môn nâng quạt ra chạy tranh từ té. Cha nè cừu pet, pi nát chung người quạt ra tám xum rùa cho ná, chân nhóm xôm tranh từ cào sân hơi. Ní dây rối. Mà rô bó xa lý của bạn đã trên tức rau bên tục tờ. Ta kìa chá. Anh bán xâm lạp ra mai rồi bó dân. Dân nâng ôi anh xlạp. Hồi cổ xlạp giang về tình nghĩa đấy. Bọn tay. Trâm ta kìa chá anh xlạp mùi á về mình toàn cực rõ nụ tí. Cứu xa rồi bó anh tiền mũ. Cổ trơ xlạp tam anh đấy. Nhi dây đuổi hỏi, chê lá niếng có bàn tiếng con công bật một. Nè cừu pét, ní nè cừu pét bị nịt đuổi hỏi nâng. Chê lá, riếp nâng chạy xâm lạp bà rồi bỏ xa lị hỏi, có trơ lục cừu pét mà đò là mồm. Cha lục cừu pét, cứ cho mắt bị nịt quạt đuổi hỏi, quạt mà nây nụ tê. Là nghệ nị quạt ra ai chanh tập kè bàn hỏi. Nhi chân ớt tư nè tì rồi bọc xong hơi nè. Nhóm xông chân tự cao xanh hơi nè lục rù bếp.
Dì, nè cụ bên mẹ nè ní, mưa tớ đuôi chơi chậm lại khăn mà lẽ ní. Ní kê ca sợi nâng. Hây, chồng ra gió, ní phán ca là bao giờ ngắt chân đằng ban xâm rạch hơi. Hai đồ vây của mình kia màu rộng khăn chân chân, chồng chỉ xôi bật mến. Hây, bần tay mình ấy nô tê, lớt tí môi bà cháy. Lớt tí bì mình bà cọp tha bà cháy tiên nô tê. Giang na của chồng á, trơ tay to su đấy. À ta cái cha nô á, trơ tay slap. Lúc đó là nghệ lạng, nơi bê đại cổng cổ xá bà rô bò xà lý. Dốc bà xà lý mà đọp tè vinh nô. Chê lá niếng của bàn tam đàn đấng tiếng ọ. Ô con hơi nà bè mai. Đại bè mai á chui bằng hành phơi ôi con. Châu kia sợ trơ rô bò dương. Mình dù nô tê. Con á nâng cầm chát bụi về bàn hơi. Con xong khâm thè. Bè mai nâng tam chui con rô hôn. Hơi con có kết thè. Bè mai á có rung chăm mơ ca slap rô bò bụi về đây. Bọn tay bè mai tục chật lực xong cho nè. Xong mình thua ôi bè mai khó chật nô tê. Khi nhóm tam xâm lạp bộ về ai ơ. Ai bộ về xâm lạp giang về tình yêu. Lúc bên mạng ngay cả ai một. Nơi khi nông bởi. Hai. Nị bài trái á tay bên mạng ngay xó. Khi nhóm mắc bất chỉ nức trái chơi là khăn nè. Mình đang thả bê nà có đá mơ vinh nụ tê. Ôi nức trái khăn nè, nức trái nè, nức trái nè. Nè nè, à con bố cầm hối. Ní ai nhá cầm bông tay rồi ưu. Cầm bông tay cất ấy nâng hả. Nè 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 nè. Ní cầm bạp nào với. Thả ai nhá, xe tịt hơi. Ôi, lục ta. Khi nhau mắt cho bác chị xe nâng hơi nào lục ta. Khi nhau mắt bất chị nực chai khăn nè. Thlop tên ơi có bài cót. Cót ní dây lên ở khu nhóm sau. Bọn tay bên ní cót á tự chào khu nhóm bạch hơi. Thôi ơi khu nhóm mắt mình ở rõm thả ai ca khăn nè nà lục ta. Ê, chè ai ca sợi tiết à con bố cầm hồi ni. Tại chai rồi bỏ anh thuốc ca ban xâm rách. Kế nâng tật lọ mà rồi anh vinh hơi. Đôi chân này cũng kết ra này nà cháu. Nè nè, chăm tùm ní. Chăm ta nôm anh nhá tật liên kế, ok. Hóa, bật mẹn tê lục ta, bật mẹn tê. Ní lục ta này dây cho môn nhìn trong hơi nà. Lục ta trơi tại thuốc ở ban. Lục ta trơi tại nôm cho má tật liên trai nửa thằng ngày nà môi. Lục ta xong này giá cho môn nhìn trong mốc nà. Thay lục ta nửa nôm cho má tật liên trai rồi bóc trong. Ta xong này giá, ta xong này giá. Chăm tùm ní. Chăm ta nôm ai nhá tự chụp bông xây rồi bỏ anh phliếm. Bát bát, ô con lục ta khăn nè, ô con lục ta nè. Khi nhau mắt sẽ lãnh lục ta pinh bê đông. Chân cháu, xôm từ lĩnh tức nực hăng nốt sân hơi nè lục ta. Từ chó. Ý, à cháu cũng hồi nì với. Chóm chỉ có bạc hồi bệnh mến. Lũ đó sẽ ai lợn, nớ phânông bình. Rồi hôn bà đo bên ní. Cứ khi nhau mắt mình vị thi tay mà giang nốt tí. Đàm bây ở khi nhau mắt ban châu thì chết krom kru xa rồi bỏ hả ta cả cháu nốt. Bê nô, chê lá cô bán thua chía rô từ bà lan rô bò xà lý đáy công bông bạc một nụ. Hey, nè niêng, nè niêng, nè niêng á cả đây để tên nâng. Mấy bán chê nè niêng á rô châu lan khi nhông bạc ní. Khi nhông mình chong rô tê tê, khi nhông mình chong rô tê tê, khi nhông mình chong rô tê. Khi nhông xa lạp tơ vì lộ chiêng, khi nhông xa lạp tơ. Hả, nè niêng thức ngay môn ta. Nị, nị nè niêng á mình rưng ấy nâng. Hết ấy ban chi nè niêng á kết trong sụp lạp luôn bạp ní. Kết bạp ní á mình lộ tên nà nè niêng. Khi nhóm kết mình chùm rớt bật mẹ nà luôn. Bên ní ơi khi nhóm á sạp tơ vì lộ chiên. Rù nơi tô tiết á có kết mình này vậy đây. Kết mình này nà kê trời ca khi nhóm tiết tê. Đôi chân này ơi khi nhóm sạp tơ nè. Ơi khi nhóm sạp tơ. Ơi khi nhóm rùa đôi thương ngôn phản đầy chân. Ơi khi nhóm sạp tơ. Cũng chẳng ai nà nè niêng. Nè niêng á cũng thơ bạp nâng ấy. Khi nhóm bạn ơi nè niêng á xa lạp bà nô tê. Rừng rồi bọc nhóm. Hết ấy có lô gá chạy đăng mà lẽ. Lột chanh tớ, lột chanh tớ. Tê. Lời cần cháy cho nà. Chạp làng lán khi nhóm sân mốt. Dưỡng á rô cả lãnh dậy khi nê sân tớ. Khi nhóm nâng chúi đọc sài nè niêng, ok. Bần tuộp mốt. Chê lá có ban chi lán cho môi nâng xa lĩ tớ khăn một bạch tờ. Nè niêng, bên ní nè niêng ai đi dây rương ra rồi bỏ nè niêng ở khi chông bàn đăng phong bàn tế. Cái anh khi chông má chui xâm ra tốt nè niêng bàn khá.
cha lông cứ miên chào mới crom mọc plon dọc trop sầm bát rập bọc nâng sầm lạp crom cua sa rập bọc xong tiếng ó mình tai bận nọ nô tê thay tiếng đốt tê rập bọc xong chào tiệt phong hai bên nick xong mắc miên say sờ vậy nô tê ní ta ở xong mắc rùa bận to miên nơi vậy tiệt tư ở xong sầm tư vì lo chuyện na lông cũng cần cho ngày na nè niên bây giờ hà tiếng ó sơ tâm miên đầm nọ sai nè niên ngắc công chơi rước plei dọc sầm lạp luôn ấy nè vía mình lo nô tê nè nè ngã trơ tay miên chỉ vật bần to tiết nè đầm nó sai vậy cho bánh hạt trong ní ta miên đầm nó sai đai men tê trong lao á cứ miên nô tê miên nè nà kê đó sai ác trong tranh nô tê nhóm đừng chui nè niếng nhóm đừng chui sao sao chỉ vật nè niếng áo tranh bị phep đó không ai ngờ ngất ní ní lục tham mạnh nâng lục chui sau mấy ní lục cá chui sau mai tam rồi bị nà tê nhóm đừng áo nè niếng ngắm mắt nạn nơi tia rồi nhóm nâng chui râu ca nghe ao nền niếng thưa đâm bay ao chỉ vật robot nền niếng ban sờ bấm prom riêng ní khi nhom mình ai ao đáy mơ tốt lùng ba robot nền niếng ban nút tê cha ô con trán hỏi na lô ô con hỏi nè đại lô các ban chui xong căn tên nơi chết a ta cái cha nô hái mùi cua xa ní cùng cất tha rước luôn này sao nè khi nhom nâng sầm lấp bộ ai tiếng ó mùi dân tu thông cào mót xà lý của ban dốc chè lá mà đọc tè rồi bỏ kì ế, con xà lý, ní cầu ná mình phơ cà tê ó, tớp cầu ná một tè bài bà ní ế, nè nà kê nâng xà lý, mà nè xảy nâng á kê cứ chi nè nà kê con bát này má, cứ kê á ban rốt cho lan rồi bỏ con, bòm rong nâng xâm lạp khuôn bần tay xâm nàng lỗ con bạc lan tích tích, chân hai ban chỉ kê mình trời rồi bố hỏi niêng á có khám mên tì bưng nè nà tít đáy, tè có trời chê trộp xong bát của cháu plon ó hơi cô trời xâm lạp tiếng cửu xa tiên mà lo hơi ban chỉ côn dột niêng á mình nơi chỉ mùi nước bụi dân mà đò son sân tư ní bao bạp ní ta lục ba này mạ kết bạp nà đây hây hả niên tổ giá chu bướng áp hoa bạp nâng phong mẹn tí chân mình ấy tên á ôi niêng á xin nạ nơi bà tia dương á mùi đi dạ sân tư bê nà để niêng răng đầy răng chướng ách nâng tì bưng luôn anh bàn hỏi cô chạ tranh tư của bàn đây ná rưu mùi cô nơi chì mùi nâng bụi dân rồi hốt có mình ấy đây cha không bất chì ô cô nè mình khăn nè mình chú nụ tế không ách răng mòm thua ca được luôn anh bàn nâng rùa được luôn anh bàn không nâng chạ tranh bì tì ní hỏi nhưng chân không ô cô lục bụi nè mình mà đông tiền nè thôi cô ô cô lục đây đây lô cả bàn chúi không mưa từ một mình xây mình đã đi đôi chia bà hai nhóm men ở rộng thà đôi chị thua chụp nĩa ngã nơi cả lại nàn chấn mình bắt bà hai tên là ta cái chát cứ dân nâng hói dân cứ chỉ búa đại ai gắt cho sầm lạp dân dân nâng một sông sật anh cột chán anh tới tại sao lú đo dục lợn che lá sạp tên nĩa ôi ôi, mình ban chỉ trong mắt chọc pin luôn bài đi, ní ta mình rước ai cả lang nâng. Hả, bật men hơi, ngày ní cứ chỉ ngày pin bò rồi mấy. Ôi, ô. Rung pin nấu đáy, chè lá nếu có ban prai luôn chỉ buộc bẹ con đá nâng mà nấu bẹ con đá. Hey, ní trong mắt lịch nâng cất tớ. Tha ngày này cứ dịch ngày bình bò rồi mấy đôi chân này trong mắt trời tai tranh được rau nè nín chè lá nè nín chè lá ní ta nè nín ngắt kênh hơi rồi nở nấn nhom dọc nói bảo ơi nè nín chè lá nè nín chè lá hay lục xà lý vì bò hay nè nín chè lá ní nè nín ngắt men lư trong hai đây tên nấn nè nín chè lá cha lư lục xà lý chạm mặt tinh na chạm mặt tinh tia đang lục châu mốt xong châu tới hỏi na này niên hả này niên chạy lá ní này niên ngắm mình sưu khuôn men tê cha bận men hỏi na lục xà lý xong mình sưu sưu khuôn bận man nô tê na môi xong má miên là rom thẹ nước ba mạ là bọc xong khăng nè quá tớp ta sập bẹp ní xong bất chi bị bạ chất khăng nè mình ấy tên là nè điên bên đi quát tới ban sọc hơi tay ban nè điên nơi ta kích ra nâng mình rừng mòn bạp ní
vì nhìn là khăn rồi bỏ quạt á, chứ bác chiên nơi mình sọc nụ tế. Chà, ô con hỏi nè, lục xa lý. Ok, nè niên. Nick nói, chân nè niên á kênh cho nè, nhóm chân tử vinh sân hơi. Chà, lục. Hơi, tế anh ấy thông nè. Nhi ta khi nhóm mắt chanh tự grau từ mưa bà chanh bình bộ rồi mấy bàn chân mạch tư. Ta hãy bà khi nhóm mặt bàn chanh tư nụ tế. Khi nhóm cho bà chìa mình ai sổ vô cầm lăng bàn nụ tế. Khi nhóm trời tự lùi chanh tự grau ở bàn. Nhi dây rủi hỏi, chê lá nếu có bàn vía chanh tự grau tự. ព្រះច័ន្ទពេញបរមីពិតជាស្រស់ស្អាតខ្លាំងណាស់យប់នេះច្បាស់ជាយប់ពិសេសរបស់ខ្ញុំហើយអរគុណហើយណាពូម៉ែយើងអាចទៅដល់ផ្ទះឯងឥឡូវហើយណាអញ្ចឹងតិចទៀតជួបគ្នាយើងទៅហើយ ពូធំខ្លាំងណាស់ពីស្អីក្រាន់តែឃើញពូភ្លាមនាងភ័យខ្លាំងណាស់ហើយនាងក៏បានទាញទូរស័ព្ទមកថតពូនោះហេអូអើយមិញនេះតានាងធ្វើស្អីឆាប់ប្រាប់យើងភ្លាមមក គឺខ្ញុំមិនបានធ្វើស្អីនោះទេខ្ញុំក្រាន់តែដើរកាត់ទីនេះហើយក៏បានឃើញពស់តែប៉ុណ្ណោះខ្ញុំមិនបានធ្វើអ្វីក្រៅពីនឹងទេណាខ្ញុំមិនបានធ្វើទេនេះឯងច្បាស់ហើយមែនទេថាឯងមិនបានធ្វើអ្វីក្រៅពីនេះនោះរុកថតដែលនាងថតដំបាញ់មិញឆាប់លុបឲ្យអស់ភ្លាមទៅលុបចេញឲ្យអស់ពីទូរស័ព្ទនាងភ្លាមទៅចាចាចាចាំខ្ញុំលុបចាំខ្ញុំលុបឲ្យអស់ ល្អណាស់ហើយនាងហាមយករឿងនេះទៅប្រាប់អ្នកណាគេឲ្យសោះថាមានពស់ហោះចូលមកដល់ទីក្រុងនេះប្រសិនបើរឿងនេះលេចលឺចេញទៅខាងក្រៅនោះជីវិតរបស់នាងច្បាស់ជាសូន្យក្រុមដៃរបស់យើងជាមិនខាននាងស្ដាប់ឮទេចាខ្ញុំលឺខ្ញុំយល់ហើយណាខ្ញុំយល់ហើយខ្ញុំសន្យាថាខ្ញុំមិនប្រាប់អ្នកណានោះទេសូមតែបិសាចពស់កុំសម្លាប់ខ្ញុំអីណាខ្ញុំមិននិយាយឲ្យអ្នកណាគេដឹងនោះទេល្អណាស់ នាងត្រូវតែរក្សាពាក្យសន្យារបស់នាងផងណាស្អែកឡើង ជម្រាបសួរលោកពូអ្នកមីងអើលើកដៃថ្វាយព្រះក្មួយពិសីនេះខ្ញុំបោះអីហ្នឹងបានជាឲ្យក្មួយពិសីនេះមកលេងផ្ទះមីងតាំងព្រឹកបែបនេះហ៎ចាអ្នកមីងគឺខ្ញុំបានមកសួរសុខទុក្ខលោកពូហ្នឹងណាហើយក៏ត្រូវទៅធ្វើការជាមួយនឹងបងសាលីដែរអញ្ចឹងហើយក៏ឈានចូលតែម្ដងទៅអូអញ្ចឹងទេអ៎ក្មួយស្រី លោកប៉ាអ្នកម៉ាថ្ងៃនេះកូននាំចេឡាទៅកន្លែងការងាររបស់កូនហើយដើម្បីឲ្យនាងបានចូលធ្វើការនៅកន្លែងកូនពេលនោះពិសីពេលដែលឃើញចេឡាភ្លាមនាងពិតជាភ្ញាក់ផ្អើលខ្លាំងណាស់ព្រោះការពីយប់មិញនោះពិសីបានឃើញចេឡាក្នុងសភាពជាពស់ហានាងអេក្មួយពិសីនេះក្មួយស្គាល់ចេឡាដែរមែនទេប្រសិនបើរឿងនេះលេចលឺចេញទៅខាងក្រៅនោះ ឯងច្បាស់ជាស្លាប់ក្រោមស្នាដៃរបស់យើងជាមិនខានទេណាបើឯងចង់រស់ស្រួលបិទមាត់បិទត្រចៀកបិទភ្នែកហើយនៅឲ្យស្ងៀមស្ងៀមទៅកុំមកចេះដឹងរឿងរបស់យើងក្មួយពិសីនេះក្មួយយ៉ាលឺមិញសួរអត់នឹងក្មួយយ៉ាស្គាល់ចេឡាដែរមែនទេអូចាអ្នកមិញគឺខ្ញុំមិនដែរស្គាល់នាងនោះទេខ្ញុំគ្រាន់តែឃើញនាងស្អាតនិងភ្ញាក់ផ្អើលតែប៉ុណ្ណោះគឺគ្មានអ្វីទេណាអ្នកមិញតោះចេឡា
chẳng dễ ngắt tới cả lại càng nghe sân tới ta ôn pi sấy dương nón kia tới bên tay cày móc phụ kê đang bay nhẹ có ban mặc đo cầm hôn càng nghĩa nên những chơi lá ní cứ chưa cả lại càng nghĩa bọc nhóm đôi chân nè điếng ái thưa ca nè tin đi ba nè ôn bị say ní ôn á chui bằng riêng ca nghĩa đo nè nên chơi lá phong kế cứ chưa mình đủ lộ tí bông xa lý cứ nhóm cứ dặn mạch tới ôn bị say ní ôn á miền bảnh hà im tí còn tay bằng riêng ca nghĩa đo chơi lá bản nâng ní ôn á thưa mình bán tí ấy nên bà hai chị kê à mình trong bằng riêng ca nghe đọc trong hơi tớp sẽ tớ chỉ mùi nâng xâm nào lột bài bà ní bần tay mình ấy tên á lột dọc nhau mắt tớ đã còn lại xem của bạn đây mình ấy tên á lột xa lý cứ mình mệt bài bà nâng tên á cứ nhau mắt mình sơ chỉ bác chỉ mùi nâng ca nghe đôi chân này hơi tớp nhau mắt mình sơ hiền bằng riêng nè niên bần tay mình ấy tê nhau nâng chìa chìa bằng riêng nè niên chê la ao chê được xong chân lộ nà ôn ôn chê xa lãnh kênh bài bà ní cứ lộ hơi chân bốn từ cả đau xanh hơi nà chê la nè niên nơi tin đi cho mùi nâng bị say cho nà chê lột xa lý giang mách ní niên á mình trong rôm ca nghe cho mùi nâng dưỡng tê men tê cứ mình mẹn bạp nâng nô tê khi nhóm con tay mình cho bác cho mùi nâng ca nghe tay bà nó đôi chân này hỏi bàn chì khi nhóm mắt sẽ tựa sơ khi nông ca bằng riêng nè niên lộ nè bà sân bà niên á kết bạp ní bật men nô tay của mọi khai khi nhóm ai sao nè khi nhóm mình thưa ai niên tế bà sân bà niên á mình prap át cầm băng rồi bọc cho mắt ai nè nà kê đắng nè mạ vía ní khi nhóm mắt miên ở rộm thà đối chi mình sơ sru sao ní ní bà vía mình sơ sru khuôn mẹn tế hỏi bà vía cả sợi nâng hả mình sru khuôn chăm khi nhóm mắt tự tinh thầm ai ơi mình mẹn chẳng tên nào mạ vía cứ khi nhóm mắt miên ở rộm thà bây sai bù nú đối chi mà tam song sợ dường chân à rộm rồi bọc nhóm mắt cứ kết bài bình đi nhóm khai tờ vía mình khai dương hơi vía màu son sợ dương vinh tên nạ mà vía rương ấy mình ai ai nhá miên à rộm bài bình nâng hả ni bà ai nhá tớ xâm lập khi vía môi bạc hồi nâng vía chứ bác chỉ chôn cùng nô mắt cho môi nông phụ dương chi mình khan tế mình bà nụ tế nhóm mình ai ai phụ vía một phơ ba phụ dương á tam tay ở phơ chân nụ tế sau pi ba tiến nhóm trơ tay tớ xâm lập vía gì rồi cho ai nhá prong thưa mạch viên nâng hả pi cơ ba tiền nụ nhóm mình ai dõi vía ruột ba nụ tế nhóm trơ tay tớ xâm lập phụ vía lợi ní ơi ba viên ní ní giờ á mình chết đập cái nía to tại sao ní ca nghe bần to rồi bóc xong má trơ tay chặt ca lốt xả lý sân nhóm nâng thơ ai kê xả lãnh nhóm á ai to tại bán bông xả lý nị bông á cầm bông tay thơ vậy nắng ba nè điện chạy lá cứ nhóm á cầm bông tay bình đất mơ ai cả xa rồi bọc rộng hôn dân nắng ná ế nị mạch ban chết ngay nị play mà lẽ mấy cơ nở sốc sốc nè điện chạy lá hai nhóm á bông bạp ní giang mấy ní khi nhóm hai lô các bông mình ban tê men tê men hai khi nhóm mắc con tay chỉ nè sạn nơi tê hạt bông lô tay bên nó rừng ấy đặt trong men sắt hai lô thả bông bông nú na môi lô các men song xa đôi hai sông tố phong nè đặt trong mắt hai lô thả bông cứ mình men bẹp nâng tê na nè niên khi nhóm con tập lại khi nông chặt tay bên nó pru mình đại khơi nè niên ngã hai trong thả bông nô tê bàn tay mình ấy tê nè niên hai bẹp nâng của bàn đáy khi nhóm pin chất nâng ao nè niên hai ok chá ok bài nâng của ban đây nè chân lưng nghệ ní bông xà lý tùm nề đa tế nhóm chân từ nhằm ấy nè nâng chân tư tinh xùm lý bằng bẹc lạc đây ní ta bông xà lý ai chun khi nhóm mắt tư ban tế bà chá bà chỉ bàn hơi bà thà lưng nghệ ní khi nhóm cô tùm nề đây nam mùi khi nhóm cô chân nôm nề niên chạy la đa lê nhỏ bán thu ở rộng lạc đây chân lưng nghệ ní chăm khi nhóm chun nề niên đa lên cho chá ok nạ bông xà lý nề niên bí xây ta là nghệ ní á, nè niên á tùm nế đa tế giờ ngã đa lên chung khí tay mà đông tớ cứ ta
Tới tới ôn bị xây, dưỡng nâng đá lên nhau giả bài, nâng nhằm ấy chung khía, ok? Bật men hỏi ná, nè niên bị xây, bụ dưỡng á đá lên nhau giả bài chung khía tay mà đông tư, nè niên á công khai ấy ná, dưỡng á cứ chỉ mật rôm ca nghe cho mùi nâng khía ta, nà mùi bụ dưỡng thơ bài bà ní, có bằng cách phép sân sân cho mùi nâng khía đây, mình thành chăng men tế bông xa lý. Bật men hỏi, ôn bị xây, tư cho mùi nâng bụ dưỡng tư. Chăng có bạn đây, chăm là nghĩa chá chăm dưỡng á tư chung khía. Trong này lục phá rồi bỏ xa lịa này vĩnh. Cô át cô ban mặc đó không bây mà đồn tiệt. Đâm bây cầm chặt bây sạch bùa. Lộ mà chá, lộ mà chá. Khi ông khai tập bụi dưỡng á mau mà đồn ní. Mình rui khuôn tế lộ mà chá ơi. Khai tập bụi vía. Xì bụi dưỡng á tiếng mối lộ mà chá ơi. Nè, à chó. Ní ai nhá cô mọt chẳng rãi nào với. Dưỡng nâng xâm lạp bụi vía ở bán. Mó, chăm mà tam dưỡng mốt. Chôm nay con pu hà nè vĩnh, vì ở con bông tay lên tật dáng sắp bài. Ôi, sắp bài khăn nà, sắp bài khăn nà. Lên tật á, sắp bài khăn nà, sắp bài khăn nà, sắp bài khăn nà. Ta ta, mốc qua niềng mèo ni vinh mà đồn mơ. Niềng mèo ni, niếng mến mô tha ca này. Niếng cứ chí chmá đầy rô nơ khăn ông prê ni. Ở rì dạ bì dú chnam nà mọc hỏi. Hai, à bố khíu, nè ai nhá cầm bông tay thơ vậy nắng. Mày có bà cách bà cân nát tay mà nè ai chăng hả, à con bố khíu. Ồ, nè, nè mèo, nè ai nhá mình phân hệ mơ tê mên tê. Dường á cầm bông tay lên tất nà với, rư môi của anh cất thà. Dường á cầm bông tay xâm lắp luôn. Ê, nè chẳng mạch nâng hả, dường á con tay xua thoa mà đa anh ta. Chá lôi một vây nhá thoa mà đa màn ban tê mên tê. Chăm bách chá lôi một vây nhá khlang khlang đại dương, à con bố chuột ní. Áo, rồi cho dạng mách, bà dưa ngác chong chá lao bạp này hả? Nên miên bánh hà y mên tế, nên cả mèo cả lèo lèo lèo. Dì, à con bút cút ní, ní ai nhá hiền chê dương phong mên tế. Dương nâng vay ái, ngày ní á, dương nâng vay ái nhá ở ngọp tay mà đón à con bút cút. À, cùng lên bạp nâng ấy ná, dương á mình toàn cho ngọp tê nào với. Dương á mình chong miên xin nam rồi bố tế, cùng vay ấy, cùng vay ấy. Dương nâng vay ái, dương nâng vay ái, nâng ai xin nghiêm à con bú. Ha ha, đành dương mốc, đành dương mốc. Bà anh khăn á, đành dương ở toàn mốc nên cả mèo. Nè xin nghiêm, nè xin nghiêm. Mà con búa nè xin nghiêm, con rớt. Rốt đánh khía cho láng, sắp tại bát con bùa. Áo, nị bát à con bùa khiêu á, từ nào bát hỏi nắng. À con bùa, nị ta ai ra nơi tí nè. À con bùa khiêu. Trong nay con bùa hả nè vĩnh, vì ở con bông tay chúp tục ngôn hơi. Hai, vì vô hai khi chống, ni ta bù kê rô khi chống khơi nhát đôi rồi biếp nà tớ. Hai, tớ vỡ bạp nà, tớ vỡ bạp nà. Hơ, à con bùa, bây xa đôi chì bù ai ní á. Cất thai dưỡng á, tam rô bù ai nhá mình khơi tê men tí. Tê và đá, chúi mình nâng lộ đôi chì dưỡng. Tê và đá mình chúi sát ạc rõ đôi chì bù ai tê ná. À con bùa bây xa. Hai, ạ tê. Bọn tay bụi nhau mà, mình bàn tới thua xây nẹ nô tê. Mình bàn chỉ nẹ, chế tay mà tam cha cháy chỉ vật rồi bỏ bụi nhau là hồn chăng. Ê, anh này giới đôi chỉ mình rừng ấy cả làng chăng à con bụi tốt. Bây sai đôi chỉ bụi anh nữa. Kế mình ai rùn nữ, nửa lỡ phán đời dương tê ná. Nôm tay chẳng ráy đó kê đó anh tê. Chăng, mình tới ngọp tới vì lộ chiến à con bụi bị sai. Hoài, ạ tê nè, ạ tê. Công xâm lạp nhau mày nè, công xâm lạp nhau mày. Ơ, nè à chó, ni ai nhá nè châu thơm mừng đo na tiết. Mấy cô mình prom chắp à con bu ni tứ. Hai, chui khi phong, chui khi phong. Hai, lệ khi chông tư, lệ khi chông tư, lệ khi chông tư. Hé,
à con pu khiêu hay pu ăn mình nấu rốt chết chập đó lên con pu phèm tơ ai ai lên xong tơ lên xong tơ lên xong ờ ai ní chết đăng rương rồi bỏ kê khăn nam men tí à con chma chút chừng ai nhá ngóp tay mà đón tới hả ha à. Ha niềng mèo niềng mèo bê ní đò viên anh mà đòn hơi nè, à con bị sạch búa. Bông xà lý, ní bông ngá chui mơ ăn ní bẩn tích mơ, ní ta xạ xo má cho mùi nước xông đá tế, bê đẹp xông má tinh bẹ tớ. Ồ, mùi ní men tế nè ní chạy lá. Bát. Chứ bác chỉ xạ xóm khăn ná. Bác này nên chạy là bên chất. Cô dốc chút ní tay mà đón tới. Chá, cứ khi nhau mắt sẽ lành áo ní đây. Bọn tay khi nhau mắt mình lôi cực rõn sắp rạp tình viết tế. Bố thao viết thay khăn ná. Chẳng mình tại khi nhau mắt sẵn xóm lôi sân. Bên nào để mình lôi á chăm áo tình tiên. Ồ, mà nấy tên nà này nên chạy là. Khi nhóm chỉ nẹ chanh lôi áo này nên cho. Đôi chân này nên sẽ lành một ná. Cô rửa tam chất tân ná. Cũng phơi rương lôi cả ấy. Khi nhóm chỉ nẹ bá. Chà, ông con hỏi nè bông xà lý, nì bông xà hỏi chất lộ tiết, bạp nì cứ cứu ai xà lãnh khăn nè. Nì ta nêu mà nè nì vì cất xây viết tấn, hai đây ban chỉ viết bông xà lý cho mùi nè bông xà lý khăn mà lấy. Kế cổ đơn hỏi mẹ tiếng, thác trong nè bông xà lý cứ chia xong xa nè kia. Mách cổ kế, nơi tệ thua chờ rất trong đoàn đá bông xà lý tranh việc xong chấn. Bạp nâng á nơi mà toàn cực con tên nè nè nì xây, dân nâng bệnh chư niếng ở khăn trên nì. Ôi, hơi, ní khi nhóm á, mày cứ chơi cái ba khăn mà lấy. Mình đã rõm thả vừa một khăn ná ní. Hả, nè nín chạy lá, nè nín chạy lá. Ní ta nè nín cắt ấy nâng, nè nín á mình sẽ rút luôn mẹn tí. Hơi, bông xà lý, khi nhóm mát đôi chơi vừa một ná. Ờ, bông tay mình ấy nô tí. Bạn phải xa mà bông xà lý bình tích cứ bắt hơi. Ok, nè nín. Ờ, chẳng dưỡng á, rồi cả lại nhằm ấy xin tư. Ní bật hai chi nè nín, ổ còn lãng khăn bị hơi. Bạn chỉ bài ní. Chà, bông xà lý, chân dương á rô cả lại nhóm côi dân tư. Ní ta nên buồn mà nè, ní với mẹ bầm nón xây tư. Mấy cổ kế áp chia dìm tam bông xà lý khăn mà lẽ. Nên cũng cất đại xót nè. Thay dương á đăng rương rồi bỏ niên hói. Dân mình hiên dốc rương niên á tập rạp này nán đúng. Bộ xân bà niên á, hiên dốc bông xà lý bì dương. Nên cho ba chị ốc lâu đai chi mình khăn tên á, nên buồn khiêu. Ní dòng mạch đáy nè niên chạy lá, nè niên ngã ban thu bằng tích tế. Chà, bông xà lý, cứ khi nhau mắt ban thu chán hai, ô con hơi nè bông xà lý. Nè lúa, cơ mong mà hộp mùi. Bát, ní nè thằng bấy, chong nhằm mà hộp ấy kì đáy. Miên cha cái đáy buộc đáy tế, nè lúa. Chạy lá. Còn tới lưu bí xây như dây bạp ní, niếng khăn khăn ná. Niếng xây chồng ráng, mấy cổ niếng ngắp bởi hơn bạp ní. Niếng ngắp bất chì mình xóa tí tiết tí của bố bất mến. Niếng ngắp trong xa chỉ muốn dưỡng khăn ná mê tí. Bát nè niếng cho bác chỉ miền hơi. Cha cái đau bố của miền, ngao bố của miền. Ní ta nè niếng ngắp trong dầu môi đá đáy, rư môi của dầu bố ăn. Mình bác dốc tí. Chắp dốc xùm lô bố thì ngon nốt thì chạy cháu phim tớ. Chắp tớ. Ê, nè niên. Nè niên cao xây nâng. Hàng khi nhau mắt. Khom chậm nái lối mình chết tinh tê ná. Đâm bây từ tinh bố vô mà vừa mà hôn. Mấy con nè niên. Ai khi nhau dốc sạch bố thì ngon nốt thì chạy cháu thử vĩnh. Khi nhau bạp thao dốc chạy cháu tớ. Tớ, dốc chạy cháu thì ngon tớ. Ờ, chạy lá. Nên nè niên ngắc cát ấy nâng. Ờ, nên nè niên chạy lá mình cho chất sạch bố mẹ tí. Ba nè niêng mình cho chất con mình ấy đây. Ôi trong sông tô phong nè. Dương hàng một hộp xanh vinh tơ của bạn đây. Ờ nè lúa. Mình bạch dốc sạch bua thế nè. Dốc một hộp xanh mốt. Bát bát nè niêng. Nè niêng chạy lá. Nè niêng. Ní ta cắt ấy nâng. Khi mình cắt ấy nụ tí. Còn tại khi mình cho chất nhằm sạch bua thay bằng nó. Khi mình ấy thế nè. Niên bị sấy,
Nếng bất chỉ khăn đai khăn nè. Dương nâng bà đáy nếng á chanh mà đó. Trong này con púa, nâng con chma mà này vĩnh, có trâu pa rồi bỏ xà lý chắp thơ bạp. Ôi, đó lên trong tớ, đó lên trong tớ, đáy khăn nè, cái nhung đáy khăn nè, đó lên trong tớ. Ai, à bố chào mà xin, bố ai đi hấp bất chí xa hai khăn nè, chết cào nhá, dương sâu mọi ai nhá, cá chí sát vinh mà đông. Ní dương á, mình là rõm thà, mất mình đăng tên ní, bế đai mô này dạy cho mùi nâng sát bạp ní, dương thlop tay này dạy cho mùi nâng mà nú, bế đai mô này dạy cho mùi nâng sát bạp ní. Riêng bị bạn đi dạy kia bằng tích hỏi ná. Bằng tay mình ấy tí. Dương đi dạy sạch ca tay mà đoàn tứ. Nhi ấy nhá chạp rạp dương phía mốt. Cua thông mùi tiết á. Tao vía từ nào bạn hỏi. Vì lẹ luôn nơi cả lại ná. Chạp rạp dương phía mốt. Chơ. Môi vị để tí slap á. Cô dương á mình rạp ai đấy. Dương mình ai ai nhá mà phơ ba bông rồi bao dương tên nào với. Ờ. Mình rạp ấy. Lộ ná. Ôi, cái đại khăn nà, cái đại khăn nà, chui cái nhóm phong, chui cái nhóm phong. À, con bố bị sách, bà ai nhá mình chọn cái đại khăn chừng đi tí, chạp rạp dương phê lê mốt, tha bố bông rồi bỏ ai nhá kì nơ à ná. Ất tế, dương mình rạp ai nô tế, dương mình rạp ai tế. Ôi, cái đại khăn nà, cái đại khăn nà, chai, chui cái nhóm phong, chai, chai. Nè niên. Ôi. Hây, nè, mình ban chỉ niên mà vậy dương bạn ni. Ni niên á mà đặng luôn bật mên ấy. Tha mô là hết ấy ban chỉ dương á vậy niên. Niên thưa đặng, rư môi của niên á thưa mình đặng. Dương đặng ta, đặng thành niên á, cái đai cỡ hai chữ môi đặng dương na. Đai dương á hái sạch pua vô mà xí. Tại có mình khâu đai, pro tha dương á, cho chất xí sạch pua khlăng na. Tại bà niên mình cho chất tế. Niêng còn nợ xin xin tới chăm bách ấy niêng á mà đổ rương dương. Xâm đây ban khăn ná nó. Nè niêng. Ôi cái đài khăn ná, cái đài khăn ná. Chai, chui khi nhông phong chai. Chui khi nhông phong, chui khi nhông phong. Hé, con púa. Ni, ni kê cho ba chỉ miền rương ấy chứ mình khăn. Dâm ấy, ba niêng khăn của vãi dương mốt. Chăm mơ mơ, bần tốt bị vãi hói. Ta niêng á nâng miên rương ở vầy cát láng. Nhà tục sân cho ná niêng bị xây. Chăm mơ tới dưỡng màu vinh ná. Niêng cho ba chi mình rùi khuôn nó tế. Ni dây rồi hỏi. Chê lá có ba bà nhập tới chui con pua dần lươn. Ôi cái đại khăn ná, cái đại khăn ná. Công đốt cái nhóm ấy ná, công đốt cái nhóm ấy. Chui cái nhóm phong. Chạp rạp dương phía mốc. Tha bong rồi bỏ ai nhá kể lẹ khuôn nơi ná. Kể lẹ nơi ná. Chạp rạp dương phía mốc. À con bị sát. Dương mình rạp nụ tê. Dương mình rạp nụ tê. Chụp lẹm nè. Ôi. Bê nụ chê lá niếng cô ban mọc đỏ. Hồi niếng cô ban tư sai chùm nón. Chanh pi con pua nâng niêng mèo. Một hồi mẹn tí niếng bị sát pua. Ngày ní. Dương nâng sầm lắp bố ấy nhỏ to tại bán. Cũng sẵn khơi mọi sao nè. Chắc bịt ngay ni to tớ. Dương mà nói bố ấy nhá mà thơ báp krom kru xa rồi bao dương tiết tế. Nẹ nà thơ báp dương. Dương nâng sầm lắp nẹ nô. Ôi cái đợi nó, cái đợi nó. Bọn tòa bị bố sở đã bà bỏ xa lị rủi hỏi. Nhiêng búa, cô ba nóm con búa nâng niêng mèo rốt kích luôn bạc tờ. Hơi, chồng rãi dỗ. Đi bụ vía rủi luôn bàn tiết hỏi. Chóm chỉ miền bàn ca bật mên. Hơi. Nước nông bởi, chê lá bọn tòa bị chui con búa nâng niêng mèo rủi hỏi. Nhiêng cô ba nóm bụ kê tớ con lại lục tà. Lục ta, lục ta. Nít ta lục ta nơi cái lãnh nâng đá tê nâng. Lục ta. Ê, nít ta lục ta từ nào bắt hỏi nâng.
con pua ni ta lục ta có tên à bạn hơi mấy bạn chỉ có đó mình sẽ lau nhận dừng chân. Ồ, khi nhóm có mặt đăng đai nà trái. Cả bị bật mình ní, khi nhóm khơi lục ta nơi tin đằng ta. Ta lời đi mặt đăng tha quát ra tên à bát tê. Hé, lục ta, lục ta. Lục ta, lục ta. Ní ta lục ta, dòng mạch hơi năng lục ta. Ờ, nè, ờ cháu ni ta nơi na nấng ý lục ta mạch ban chi lục ta ni dạy bài ni từ vĩnh ni ta miên rương ở vậy cả lang ta lục ta cứ ta chung điệp xuống lục ta ni cháu á tên nào mà na nấng mạch ban chỉ cháu á đá lẹ mà đo con ông trời nhìn chẳng cháu. Ồ, cứ nhau mắt bạn bạc con bro. Mình đang thả kế tư tì nà nụ tế. Đang trâm thả kế rốt mặt nông bởi ní. Bọn tay nhau mắt tam rô kê dù nà đại hơi. Mình khuyên con bro to tại sao lục ta ơi. Ní ta lục ta miên bro tẹt khuyến. Mình bro mình nhạc đại tế lục ta. Ế, mình bro ấy. Ní ta đôi chi mình khuyên nhạc ná đào cà tì nì nụ tế. Nơi tì ní miên tay sạch bởi tay bà nó. Ta cực thả cháu gái cú tay thuốc đâm ná từ một bệnh tích tiệt tử. Bố thà nực hàng một ní miền phùm tội mùi. Cháu từ xua kê mớ. Cảnh phụ kê á bố tẹt khơi anh con bố rồi bỏ cháu. Nú phùm nực hàng một nú. Cháu ta từ bệnh tích tử cứ đòi hơi. Bát ô con khăn năng lục ta. Ní khi nhóm mắt đu chia sẻ tật khăn ná. Ta ai ai phụ nhóm. Sống tật lục ta phát bệnh tích bàn tê lục ta. Ồ, chứ ba chị bạn hỏi nà cháu. Nú, cháu tức nông tồn tư. Tức nực nông biển nông. Cháu dục phật cho ná. Bác lục ta. Nè, à chó. Án cháu tức hạng nông vô tức ở dân phật bình tích mớ. Bác lục rau. Nơi bây à chó đa riêng nâng cháu nông tồn nú. Vía cô ban bay lục ta muối đâm bồn. Phương ơi lục tá đua sân lọp nếu có lây nụ tệ. Tia và đá bất chỉ miền này bệnh mến. Đã chui mà nụ lộ lộ đối chỉ dưỡng. Ta cái chà ní cứ trên châm sạch ra ná. Hói cô đấng bí cái lây đã sạch buồn nụ lẹc luôn đấy. Áo lộn mà chá. Mạch ban chi lộn mà chá đang rương buồn chá mà lẽ. Ní lộn mà chá. Chế này giấy phía xa buồn mến tế. Nè à chó. Ní ai nhá chê dưỡng rương mùi cơ ai nhá sao sao dưỡng hả. Tớ chắp vô ở ta cái chán đi á. Vô từ đặt nông tôm. Thấu chôn sai ở chỗ tứ. Bát bát lục rõ. Cứ rương bạp nâng nà chào xa rời. Ta xa màn tập bụ kia. Cứ chia mà nụ lộ. Ta mà nực xa màn thà. Bụ kia. Vừa rương bạp ni đã ta xa. Ta không đi dây lộ cho mùi nâng bụ kia. À ta cái chán đi á. Bất chia giả hai lăng nè. Xông bay tay mà nụ cha mà nè. Cô vía hiền thơ bạp đấy. Bông phê chào tới nà cháu. Rồi cho con búa. Nâng niềng mèo mình ấy tê mèn tê cháu. Cháu mình ấy tê nà lục ta. Bông tay mình ấy nâng á chết nâng slap tới hai lục ta ơi. Bị nẹ niềng mèo. Không thể ban chai chê la mà chúi. Không ấy cháu nâng niềng mèo slap bắt tới hai. Bật mèn hơi nà, bật mèn hơi nà lục ta. Mà nụ tiếng áo nô á bất chìa cọ khăn nè. Nhóm sọ mà nụ tiếng áo nô khăn nè. Ôi ta xông tù phong ná cháu cháu. Đại ta mơ thai phụ ấy nhá mình bàn lộ. Nịt ta chóm chỉ khuyên bàn ca bật mến. Lúc ta cũng bật tục luôn ai ấy. Cụp giá ngá cứ mộc bị phụ kê. Phụ dơ ngá cứ khuyên cầm hoa nụ tê. Cháu nâng thơ vơ ôi phụ vía. Sẽ đại pinh môi chỉ vấn. Ôn bì xây, ní ta bắt nè niên chai lá từ nà hói. Mấy cô kia tớ bình tục tớ dù bài bà ní. Khi nhóm mình đang tên à bóng xà lý. Bọn tay khi nhóm mát bàn chụp niên nơi bình tục tớ đá. Bọn tay niên tha, niên mên ca chanh tớ cao nâng mên nát cho mùi nâng kê bình tích. Hói niên ngắc của bàn rột chanh tớ. Nát chụp, ní ta nè niên chai lá. Tớ nát chụp cho mùi nâng nẻ đá kê tớ. Khi nhóm mình đang tên à bóng xà lý. Kê còn tập rạp tha, kê miên ca nát chụp nâng khang cao. Hói kê có bàn ruột chanh tự cao bắt tớ.
Bọn tay bởi hai chị kia nát chuốp cho mỗi nực bóng này kia hỏi mưa tư. Mình mẹn chẳng lúc tế. Tu bây chị bó ngát tớp tẹt con ở niếng chạy la của đói. Bọn tay kia mình mẹn chị mình ủ bạp nâng tế ná. Chẳng bóng chênh tạc ráo á râu kê bằng tích sân hỏi ná. Khai kia chụp rưu mà lỗ. Hây, bóng xà lý chụp sân à bóng xà lý. Hây, mạch tăng chỉnh chẳng ní. Hai đây ban chị bóng xà lý á. Khoan khoai bị niếng nụ khăng mà lấy. Ní bởi hai chị quát á lên xà lãnh trong hai mẹn tế. Xà lý, tam rốt chê la lăng dũ bên tái rốt niêng mình khơi to tại xó. Lúc bên tì kào mốt, xà lý có bán bọc đọc tè. Nè má, ní mạ mên khơi nhảy niêng chê la đây tê má. Ê, con xà lý, cái anh mùi chê la tự thua cá chứ môi nâng con mẹn tí. Mấy bán chị cầu ná mà xu mạ bạp đi tử vĩnh. Bên tôi bị phụ dưỡng á chênh phải thua cá. Phụ dưỡng á có bán nọc nha đa lên. Bên tái á bê đề niêng tơ bên tục tức. Niêng á có bán giật máu xôn chân tay mà đón. Mình đang thả niêng á tơ na tê na này má. Khi nhóm tam râu các cô mình khơi. Kho tơ niêng á cô mình châu tiên. Hồi kìa bắt tơ na tơ chân. Ni pa rồi bỏ ai nhá. Cô tơ prơi á mình toàn màu vinh tiết. Hà má mình chết đạp to tại sao. Ni này má tham mạnh nâng. Lục pa tơ khăn ông prơi tiết hồi mên tí. Ni ta có đá tơ thua vậy tơ này má. Cứ tơ cầm chặt bày sạch bùa nâng hồi nà con. Mà áp chi dìm khuất đài. Bần tay quạt đá mà sẽ đạp mạ to tại sao. Mạ khai tại quạt đá chụp cụ thân ạ tiết tê cầu nơi. Khi nhóm mình cả đầy nụ tê. Bê nấu pa rồi bó xà lý cô bàn mặc đò là mồm. Khi nhóm có mình cả đầy đài ná lục xà lý. Hả? Lục pa? Nè niếng chè lá. Ni... Ni mạch bàn chi nẹ tặng pi mau sroc nè lộ mà lê. Cứ khi nhóm mà mọc chú bố mạng rồi bọc chóng năng nè. Bố kê chóng đang bị sọc tốc rồi bọc chóng. Bố tha bê để khi nhóm mà chú bánh hạ cổ xa ní. Kê màn bàn đăng nụ tê. Tớp tớ thamay ní kê bàn đăng. Mà lo hào ya bàn chì kê chóng chụp khi nhóm nâng xuống sọc tốc nhóm. Bà vĩ nhá cứ mô bị khăn ông bơi. Đâm bây tớ xâm lạp áp bị sai bùa nụ. Bọn tay xâm lạp bụ vĩ á màn bàn to tại sao. Hơi, bê ní bà ớ cầm lạc lặng ná. Chân khi nhóm xôm chô kê môn hơi. Nếu xong đây lối tiết nó, à ta cả cháy. Lúc đó dục là ẩn. Nị ta cho mắt của thua bài nà tư. Đâm bây ôi propon à ta cả cháy nấu ai vô cho lõm. Trong nạc khơi hai. Nếu không bận tục tật. Nức khơi nhá, vị thi nghe. Đâm bây ôi cổ xa môi ní á chú lúc ní. Mình tham bảo vị thi á xa mô cổ bạp nà nô tế. Khi nhóm cử ách vừa ban cổ giang. Cổ giang, cổ bước tại ca xôn sớt. Ní dây rồi hỏi. Chê lá cổ ban dốc tù rù sáp khó tơ pa rô bọc xà lì. Hây, ní khi nhóm mắt bất dịch ngọt lặng ná. Mình sẽ đây nụ, mấy cổ mốc theo về nhá sổ bê cho mùi nửa trong khăn mà lẽ. Hồi kết vừa khuôn cụ ở xong xài tiết phong. Ê, nếu những tội nụ hoa khó mà ta, kì khó mà vừa xảy tình dục nâng. Lục bố, chui trong phong nè lục bố. Trong nơi khăn ông bật tục tức, chinh chọ nơi khăn ông bật tục tức á tràn khăn nè. Lục bố á chui trong phong nè, chui mà chập chinh chọ á chanh bì khăn ông bật tục tức phong. Hả, những tội? Mình ấy tên á. Chăm pu á thì chui ấy mà đây tí mà đây tí ai nhá con phơi ở sao nè. Tay bình này á cho bà bao giờ ngay chưa mình khan tí à ta cả chá. Nhưng tối đi miền ca đây để tê nấng anh á chinh chó anh á chinh chó. Hè Chui xong phong. Nhưng tối, cùng sợi nha, cùng sợi. Hả? Bà vía. Ni bà vía ấy nha, chong thua sợi á, chê lá nâng. Lục bà. Bê đai bà rồi bỏ xà lý, cho mà đọc nông bình tục tật nú. Chê lá nếu có bàn sợi bình mũi tung hận. Sạp tập bê nú, mạ rồi bỏ xà lý, nâng xà lý của bàn mà đò là mồm.
cứ mình mệt bẹp nắng tê ná, mình mệt bẹp nắng tê, mình mệt bẹp nắng tê nà mạ ví. Ni rừng vô cho lõm tê ná, khi mình bán phơ ấy niềng tôi ni tê, khi mình bán phơ ấy bật mẹ ná, khi mình bán phơ ấy tê. Bạn hơi, dân tư này dạy khi nè khang kháu tư. Khi mùi chạy lá, khi mùi tự plạc cả hơi, tư khang kháu này dạy cho mùi đừng mình. Mùi chạy lá, mùi á chăm đi dậy mọc ná. Hết ấy của miền rừng ní cả làng mọc. Cứ chạy lá, ní ai nhá ní dậy tam tròn tư. Tha bù á mình bán phơ ấy anh tí. Ai nhá ní dậy bà mình phêm tư. Tha bù á bất chì mình bán phơ ấy anh bất mến. Bóng, bất mọt bất tử chìa tư. Nhưng ai chạy lá chì nè ní dậy. Mình mến ai bóng á ní dậy tê ná. Chạy lá, chăm đi dậy mọc ná mùi. Nếu bê đại khá mát châu tư ngút tức, khá nhóm có bán khó tư bù mạ rồi bọc khá nhóm. Bọn tay khó cho lòng lấy, có châu tư lấy lục bù tư. Hồi khá nhóm mát có plọt mọt dây thà, khá nhóm nơi khá nông bật tục tức. Bọn tay khá nhóm bất chì mặt đăng bật mến, thà khá nhóm mát khó tư châu lục bù. Bọn tích rồi mọc á, lục bù á có bán mọc đó khá nông bật tục tức khá nhóm bật liêm. Khá nhóm mát bất chì khá lăng nè, khá nhóm mặt đăng thà lục bù á mình cùng nịch ấy mà lừa khá nhóm nốt tê, khá nhóm khá lạch nè. Mình ấy tên à, này điện chạy lá, mình ấy tên à. Nên điên à không khai ấy. Tế, tế, mình bất nụ tế. Chế lá, mấy cô ai nhá thì dạy bài mình đi từ vinh. Mấy cô ai nhá mình bắt mình rồi bỏ ai nhá tam tròn tới. Tha ai nhá khó hào bùa tới bình tục tức. Bù mình bán tới được luôn ai thế ná. Ai nhá thì dạy tam tròn tới. Bà vĩ á, ni ai nhá trong bậc cái giá đo na tiết. Chế lá, cứ chỉ khám xây mình nè để slot bốt. Đãi mà xin ạ xảy nơi bà bỏ dân tay bằng nó. Ni ta kế, hẹn thơ rưỡng chú lọp tầng ngon đi đai mẹn tế. Bà anh chọn phương bạp kế, mấy cô ai nhá mình dậy tạm tròn tứ, mấy cô ai nhá chăm bách tùm lẹc cùng hóa tới trên la từ vĩnh. Tế, mạ vía, bọn tay khi mình dậy ní á sao tay bị bất, khi mình bán phương chân tế, khi mình bán phương chân bất mến. Bạn hơi, bà về ai nhá, chắp xong tôi không mua chạy la phèm tứ, xong tôi kê tứ. Mạ vía, hơi, không mua chạy la, áo bu xong tôi phong ná. Bố không nên bấm nón thơ ai ai nụ tế. Cô rụp dạng á, con tay chỉ cài vô cho lõm tay bấm nó. Ôi bố xông tố. Chá, mà này tên là lục bố. Nẹ mình, ni ai chông xông tố phong nè. Đã thơ ai cổ xa nè mình á, mình rướng cho mùi nè kênh bạp ni, chông xông tố. Mà này tên là khá mùi chạy lá. Mình nhá mình tha ai nụ tế. Bạn hỏi, khá mùi á chạp cho kênh tớ. Bà vì á, cùng ôi mình rướng nè cát lá mà đôn tít ở xó nè. Bà miên chỉ lực tì pì nụ. Bà về ai nhá chắc bà chỉ miên rừng thống cho mùi nước sông chìa mình khán. Nè niếng chạy lá chụp sân nè niếng. Lúc xa lý, ní lô cá mà xua đánh đau rừng bà rồi bỏ lô mẹn tì. Mẹn hỏi, khi nhóm mình mẹn chìa xa mà chắc nực nông tiền ní. Đôi chứ nè, nhóm này giờ vậy tớ kia mình sẽ chưa nụ tế. Bọn tay khi nhóm cho bác luôn anh. Thà khi nhóm mắt màn bán thơ rương bài năng nụ tế. Khi nhóm chưa nền yếng á sạp tự hỏi. Bọn tay khi nhóm chứ ngò rương á ca pi là nghịch mình. Hai đây bán chi nền yếng bạch luôn. Sở bê để bác khi nhóm mắt chanh tự bây đáy. Hồi một vị nhắc của sở bê khi nhìn tiết. Ní ta mi rương vậy đã chạy đón đó thân hạ ní tớ nền yếng. Khi nhóm có mà dọa được khi nhìn. Thà hai đây bán chi khi nhóm nâng bà bỏ lô cá chú bà đừng chạy đón đó thân hạ ní. Bọn tay với khi mình ở vậy đã trở xong xay nụ tế. Bà đã bỏ lô cá chanh tớ phơ ca quát. Trầm này khi chồng vinh, chanh tớ chú bố mạ đã bỏ chồng. Vì khi mình ở vậy chầm lại tê mên tế. Nít con tờ rừng một tia sổ khí nếp bằng nâng. Lô kết thạc chồng mắt cứ chìa mà nụa cọ ảnh chân mên tế. Ồ, khi nhóm mình bán kết bài nâng tê ná nè niên. Khi nhóm con tờ chó tay bằng nó. Ảnh chân mình ấy tê ná, nè niên ngá chô kênh chó. Rê trái xuống đây. Chá, rê trái xuống đây, bông xa lý. Lúc đó sẽ ai lợn, nếu có lãnh ca nghịa. Giang mạch hơi, nè niên khiêu. Mà sao mình nhá, tự chụp đó. Ta sẽ bài khăn đại tế nè niên. Nè niên, chỗ này dạy cho mùi đừng dưỡng áo sưu vô bẩn tích nè. Dưỡng mình chứ mùi tha chê lá. Dưỡng mình chứ mùi niên khiêu tế.
hầu dân từng nát chung nè ná với chỉ rưu rồi bỏ dân. Vì mình mến chỉ rưu rồi bỏ nền ai thế ná. Đôi chân này nền ai nhá cũng chạy đăng ấy vì lỗ chiến. Ê, trong ní, có anh thầy chọn đăng tay bằng nó. Bố tha mình ủ sợi đôi chân niếng đi ná. Cứ mến bố chân ràng ná. Đại niếng á cầm bông tệ tệ tôn á cho mùi nền kế. Mà lo hai ban chỉ trong á, chết thật xua xua tớ. Hai con mình đăng tha là nghệ mạnh đi ná. Tôi chụp song xa ti bằng mạng đá. Song say song xa ti đọp phong con mình đăng. Nè, con mà mơ nghe dân ở sao nè. Ồ, bông xà lý, bông xà lý. Nị bông á, tớp tay mà đo men tí. Ồ, nắp bất chỉ nực bông lăng nè, bông đăng tê bông xà lý. Bát bông đăng ta, bông á còn nực ôn đôi khía. Nị bông á, tớp tay mà đo men tí. Nị ôn vì xây, nâng nền những chai lá mà đo vô hoi men tí. Mấy con mình chăm khi nhông phong. Cha, bông xà lý, cứ khi nhông mát mà đo vô hoi. Bông tay nền những chai lá. Khơi bro mà nè á chôn mốc. Mình đăng tha bro nô á, cứ chi nền á nô tí. Song say thì song xa nè niên chai la phong con mình đăng. Bro mà nè chôn máu. Ta kê chi nè nà tớ. Nè niên chai la. Ta bro mà nè nô hoa cứ chi nè nà tớ. Hơi bong xà lý. Bong á cũng tới chết đăng á rương rồi bó kê ấy. Bro nè nà có bro tớ. Ta bong. Bong á bị nhập đa từ khang rau tớ nè. Chông má. Ban riêp chom bò bò cái đai gác tôi gọi bong. Ta bong á tớ tớ. Nè. Ok ôn ok. Hỏi nên bị say ní, đôi chi mạch mạch mình đăng tên ní. Khai từ kia đã đám song xa luôn anh chăng. Thì khẽ hù hai tay mà đón. Ê, chè lá, chè lá. Hỏi ai nhá cho sầm lọ sầm lăng mơ say nâng hả. Ai nhá men lưu á dương đi dạy đai tên nâng. Cha lươn ta say mà ư. Nên đi dạy anh chăng. Ta bắt đầu bỏ nền bị say nơi cả lại anh nà tư. Chông má mình đai đăng xó. Ồ, bắt đầu nền bị say men tí. Hơi, không biết là vậy á, tư bị bạ rô nụ tí. Chị tam trông được hàng một rộng hôn dân tư. Từ đó hàng một á, bọt đam bình tích tư khơi hói. Tế đã thông trên kê nâng. Cứ tế là bọt bị xây hói nè. Ê, mấy bạn chỉ nữ sọc sọc ai nhá. Xua rộng tế là bọt bị xây từ vĩnh. Ồ, không biết là vậy tên á xảy mà. Giờ ngác con thầy xua trong đăng tay bằng nó. Anh chân chống thua ca là bọt chống mát bằng tô tiết sân hói. Nè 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 mèo, giờ ngã xong xua ai nhá mũi xùm đùa mới. Hơi, ai miên xùm đùa ấy của xua mốc. Mình chẳng bách xong xây nô tế. Bị môn mốc á. Xua xùm đùa rồi rồi xùm đùa. Ai nhá mình đai lưu xong dương phong nâng. Anh lỡ gắt một cách riêng á xong xây kế. Giờ ngã chai tay này dễ vô cua tớ. Nếu bà xin bà ai nhá khai chi mình đùa. Ta ai nhá, chọn thua chi mình đùa bài bà tớ nè mèo. Khai chi mình đùa mẹn tê con pua. Nghe nghe nô tế, dương ngác trong khai dịch sạch át, bộ trăm bộ tế Campuchia rồi bỏ dương. Hồi dương ngác nâng phương chế mình nụ lỡ, sang tay ẩm bờ lỡ, mình chơi rô rương này nà nô tế, rồi cho anh vinh. Dương ngác của đôi khi đai nà với, dương phương chế mình nụ lỡ, nâng sang tay ẩm bờ lỡ. Bọn tay ai nhá, rương khai dịch sạch át bộ trăm bộ tế Campuchia ní, ai nhá tư mình rùi tế đăng với, bà ai nhá mọc đôi mà bơi anh chăng ngó. Nè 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 nè, con push good. Ai nhá con mà đưa dân ở sau nè. Rồi dạch dân á khăm ai nhá bay phần tư. Ôi lò lý tê ná lò lý tê. Nên là nghĩ hói. Ta dân á thực tôn vinh tư. Lúc đó dục lợn. Nớ có nông bánh tục bì xì. Chân bình đằng bán hói nà bông xà lý. Ôn á xà lãnh bông rê trây xuống đây. Bát ôn rê trây xuống đây nà ôn xà lãnh. Hè? Búa. Pê nú, sạp tầm miên con búa tui tui. Một bình bần túc bị xây tay mà đón. Hè? Búa, búa. Bông xà lý, bông xà lý. Lấy tui sạp đại lục nè của bông hà. Mình ai chạy toàn bàn tay nè pê nì. Xôm chi dì mà đồng tiết nè pê cào. Xôm ô cùn. Hè? Mày tới chỉnh chăng? Hai đây kho tờ bóng xà lý à mình trồn chăng? Tớ tới chung đi dậy mình xó. Ê ta có tờ nà nâng. Ê bóng xà lý, bóng xà lý. Ê bùa chả nà, bùa chả nà. Hè? Công ấy nè, công nè. Công vừa bạp dân ở xó. Công ấy, công ấy.
nơi khăn ông bê nô đá, bị xấy, có trời con bú chất, nâng xanh lọp nơi khăn ông bần tùm nô tử. Lũ đo bật lạng. Hả? Nị khi ông bà mình toàn sạp tê mẹn tê. Hây, khi ông bà ấy tê, khi ông bà ấy tê. Anh á bố. Hả? Các bà dụng mày nhá, khi ông bà khơi bố cho bác lăng nè. Thao về bà mà chắc khi ông tiết phong. Nị mình mẹn chìa sợ bàn tê mẹn tê. Vìa cứ chìa đường bớt. Hả? Nị bà hai chìa sạch đáy. Rồi bỏ niêng chè lá hói. Niêng chè lá. Chụp sân. Ồ, lục bố luôn. Nị ta lục bố qua mên ca ấy cho mùi nước trong mên tí. Mấy cậu ấy nhá, nị dây cậu họ bà bôn rồi bỏ dương bài bà ní nịnh tối. Dục nấu cư ấy chỉ nè khó hào dương. Tha miên chinh chó nực nông bần tục tức. Hào dương á của tư tư. Bần tay chong cỏi. Anh cháu dương thay dương chỉ nè khó tử vinh. Nị ta ấy nhá, mên bổng nông xây cho mùi nâng cửu xa rồi bỏ dương tư nịnh tối. Nị ta lục bố qua cho nị dây bê ấy nâng. Khi ông mát đôi chì mình sơ dô tên ní. Chầm này rừng khó nô nè. Khi ông mát bất chì cho làm đáy bật mên. Khi ông mát mình bán khó tới lục bố nô tê. Hứ, chờ lòm liền. Rư mùi của ai nhá cho ngồi kia vô chờ lòm cho mùi đừng dưỡng. Tớp ai nhá mà thơ bài ní. Khi ông mình bán thơ anh chăng nô tê. Bên tay lục bố quá công thơ một cách. Nâng như dây xâm lọt khi ông ấy nè. Khi ông mát bất chì khai khăn nè. Anh chăng khi ông mát thơ ca sân hai. Chụp sân. Ôi, lục bố, ni ta lục bố quá chong thua sấy xong nâng. Ni chong thua sấy vậy, ba nịnh tội anh, bù cái bật đất rương bài đi, dương nịnh thua ở nhường mơ, tha vía sru bật bật ná. Hả, ọt tê nè, ọt tê, lục bố cùng thua anh chăng ấy nà, cùng thua anh chăng ấy, cùng ấy nè. Ôi, nịnh lợt. À ta cả cha hào á mình prom từ qua từ ba tới nó kết từ đường tôi là hai đang tới à ta chút. Ôi, hứi, cùng rốt lại sao na nương lát cùng rốt chụp sân. Ế, có mùi chè lá, nè có mùi á cát ấy nương hả? Mấy ban chỉ vừa một phơi bài ní, nè miên riêng ấy mèn tiệt mùi. Chụp sân nương lát chụp sân. Ê, nè bà vía, nì rốt dây kê nâng, hào chụp sân nên là ớt nâng dây kê. Nì bà vía ai nhá, prong phơ sấy á khmui chê là tiệt hỏi mẹn tế, chạp rạp trong tam tròn mốc, nì bà vía ai nhá chong phơ sấy. Ồ, cứ khmui sấy tên nàm ạ vía, mình ní, khmui chê là kê nì dây thà, kê mần miền ấy phơ đầm ná tới cả lãnh ca nghĩa, mà lọ hỏi ban chỉ khá nhau má, chong chôn kê tới cả lãnh ca nghĩa nâng ná, bà kê đà tớ cứ ngài khăn ná. Chẳng hỏi, cái nhóm chọn chuôn kê tư, ta lộ đại tế, mình thành chẳng ấy mạ vía. Nhi ta chỉ rừng bật tế khá mùi chè lá, đại bù rồi bỏ ai nhá, cái chọn chuôn ai nhá tới cả lãnh ca nghe nấu, ta bật đại tế khá mùi. Cha cứ bật mẹn hỏi nà nè mình, lục bù quá chọn chuôn khá mát tới cả lãnh ca nghe, bố thát ngay ní, bông xà lị có lập vốn mà lọ hai quá đã có tới chào khá mát tư, hơi khá mát có mình đăng tư thua ca đau rồi bếp nà nô tí. Ồ, ni bà anh chẳng bật mẹ ná, ai bù rồi bỏ ai nhá chuồn tư. Nè bà vía, ni chuồn khmui chè lá tới cả lãnh ca nghe tư ná. Bọn ta ham mà hỏi ná, ham thơ ấy bà đẹp đá, lư khmui chè lá ở xó, ba mình chẳng tê ná. Ai nhá chắc bà chỉ đăng khnía cho mùi nực trong chi mặt khán. Nè mạ vía, ni mạ vía ai nhá, mơ khnhau mắc nóng phá lâu lộ phong ná, khnhau mình mẹn chi mà nục bạp đồng tí. Ờ, ta khmui chè lá, chăm bù á chuồn anh tư. Nị ta cho má cô bà bông xả lý ớt nó. Thay dục mà nhá. Miên bú khiêu á mọc lặng bình bình tục trong tay mà đông. Hơi, tay dặn nạc cho má có trời xua quạt đây. Bông xả lý,
Ni ta bong á chưa đại tế tha men bị sai púa vía nâng một ọc lọc tì krong phnom pinh rồi bao dương mà đông tiên. Ồ, bị sai púa men tế. Ờ, ni bong á mình sợ cho ba nụ tế tha vía mọc á rưng mình mọc. Tay mấy con nợ sọc sọc ồn á mà xua bong rưng ni tử vĩnh. Ni ồn á khơi bị sai púa men tế. Ồ, cứ khuyên ấy tên nà bong xa lý. Khi ông mắc rôn tại xua chong đăng tay bà nó. Bố tha khai bụ vía mà thơ ba bụ dương mà đông tiên đăng nà bong. Ni vía mình mọc tên nà ôn. Bố tha ba rồi bọc bong á. Bạn xâm lập khuyên vía mùi hơi. Bố hai chỉ vía khai. Nâng rốt tử nà bắt hơi phong của mình đăng. Ờ, anh chân bong. Rốt tử nhằm ấy nà kháng kháu xanh hơi nà. Ôn á tử ôn. Ok ta bong. Dương á tử nhằm ấy nà một cọng hôn dương tư. Nè niên tối, ní ta niên á mình ở khu nông bà tia rồi bỏ dưỡng. Ta niên á mình bỏ nông ấy tư. Hết ấy cục xì dìm thơ vơ ôi cửu xa rồi bỏ dưỡng á chlúc niên khăn mà lẽ. Mình bỏ nông xa ấy. Cứ dưỡng á mất dốc chỉ vật cửu xa rồi bỏ anh nâng hơi. Anh ban xâm lập ra mai bố rồi bỏ dưỡng. Dưỡng trời tại xong sắc. Nè niên tối, ní ta ấy nhá mình lưu dưỡng xua đại tên ấn. Anh mà nợ bà tia dưỡng ní. Ta ấy nhá mình bỏ nông ấy tư. Cha cứ lưu người ta lục bố. Cứ khi mà mình bỏ nông ở cỡ xây nó tế. Đôi đại lục bố bạn đang chân. Thay khi mà chú bánh hạ cổ xa. Chẳng hai bạn chỉ chống. Một sản nợ bởi lục bố mô đi dạ tớ. Cứ khi mà mình bỏ nông ở cỡ ấy bật mê nà lục bố. Bà ấy nhắc khi mà mình bỏ nông ở cỡ ấy. Mới cổ dục thằng ấy môn nó. Anh của họ kê tha. Dưỡng rốt chập rùm lộp anh. Anh thua bài mình đi đôi chị chú đôi bì hỏi nà. Xong tốt nà lục bố. Khi ông mắt cho lo mọt tay mùi bê tay bà nó. Nà mùi khi ông nơi khí mê. Nì dây tơ mình sợ đăng khâu trang nụ tế. Đôi chân này lục bố công bà canh nâng khi ông ấy nè. Khi ông xong tố. Hơ, nì xây kì nâng. Nâng ấy, châm lo rồi bỏ ai nụ. Ai đăng tế, dương bí nâng bà bôn rồi bỏ dương á lên chào tự hỏi. Đôi xa tay à bia mình đăng khâu trang rồi bỏ ai nế. Bọn tay dương xông bà ai nhà hỏi nà. Bà lừa kói, nơi miên rừng nâng cả làng tiết. Hỏi ai nhá ấy nâng score dương cán tại cho ba chân nâng chim mình khá tay ná niềng tối cha lục bố chôm vô hai chôm vô hai ông chôm xong tô mà đông tiền na lục bố ban đại khang ná nó à ta cái cha chăm mơ than nè ná thưa báp nè ná ban muốn lũ bên tay cày mót luộc luống của ban chuôn chơi lá mà đo cả lạnh cả nghĩa bên tai pê nú xa lý kế của ban có lấy khởi trong ô con hơi na lục bố đai lục bố á ban chuôn trong má mà đo cả lạnh cả nghĩa bài này trong ô con mình bạch con sải dây nút tế xong trâm tại anh nghĩa nị giấy prap ca bớt đo minh rồi bỏ anh tứ công tay nị giấy của họ từ bán hơi trong mình ba nút tế person ba lục bố á nơi tai chia diếm vừa ba trong tiết. Chúng nâng thì dạy ao nhẹ mình nhá sọp lục bố quá chi mình khán. Nè niên tối. Hơi tớ tớ thua ca rồi bỏ niên cho. Ê nú cứ chơi chơi lá nâng pa rồi bỏ chồng ta. Ní ta nè niên chơi lá. Tớ bẹp bón xây cho mùi nâng pa rồi bỏ chồng tít hơi. Chơi lá chụp sân. Ồ, lục xa lý, ní lô ca mên ca ấy cho mùi nâng xông tiết hoài mên tí. Nè, rương đại lô ca, mộc chào xông má ca bị bật mạnh nú. Xông má mình toàn chụp đẹp bánh chí cho mùi nâng lô tê ná. À lời ní mô xa ấy tiết hoài. Rương bật mạnh đại xông má mau cho nè niếng. Xông mên hát phò rồi bọc xông. Cho mạnh ní, nè niếng á từ bẹp bọn xa ấy cho mùi nâng pa rồi bọc xông tiết hoài. Ní cũng bắp ná, tha nè niếng á xa lãnh pa rồi bọc xông. Ồ, nè lục xa lý, ní lô ca chụt hoài mên tí. Mình bán cho lô các cất ấy bạp đi từ vĩnh. Nóng chất lô các cất ấy xe mọc rộp mà lấy. Nhi chúng mà chia sẻ sát nè. Tớ sẽ lãnh pa rồi bỏ lô các bán chẳng mạch tớ. Bác chúng sẽ lãnh vĩnh. Cứ chúng mà sẽ lãnh lô nè. Bông xa lý. Hả? Nhi nè niên chai lá nè dạy tham mạch nâng. Nè niên á sẽ lãnh chúng mấy. Chúng mà mình dạy tràn đông tay nè. Chúng mà xông nè dạy tay mà đông tê. Chân chúng tự thuơ ca sân hai. Nên niên chơi lá, nên niên chơi lá. Hơi, mình nế trong ban lưu cho ba ná. Tha nên niên ngã sẽ lãnh chống. Nị ba ca bật mê ná có lỗ đáy. Trong bên ní, có miên là ròm lỗ cho môi nâng nên niên khăn ná đáy. Ôi,
ôn bị say, ní say cái nấng, mạnh ban chỉ mò bao tu được sao ba nương mò bong bài ní. Bong xử lý, ní bong ngắt chơi một phơi phơi chân từ cát, bong cất thạc trong mình đang men tí, đại bong á, từ nhái xa xong chỉ mũi đường niên chơi la nú, hơi thay tang để dậy thẹ, sờ lạnh kia khăng tiệt phong. Bong xử lý, mạnh ban chỉ bong ngắt phơi bài ní đã ôn từ vĩnh hả? Cái bong nương ôn á cứ chia song xa nương kia men tí, hai đây của bong phơi chân. Chỉ riêng vô cho lõm tí ná ôn bị say. Còn tại kê này dạy thà, sẽ lãnh bóng á, bỏ xa chiên sẽ lãnh ba rồi bỏ bóng. Đi còn tại bản nâng, ôn á bà chan nâng bóng đai mên tí. Mình ơi, trong bà chan á, bán dừng mạch tư. Ba miên xe đẹp xe nhá, mô chong đoàn đăng mà nụ đẹp xong sẽ lãnh chanh bị xong hơi ní. Nị bóng á, chong ở trong mắt châu nơi xinh xinh chăng mên tí. Ôn bí giấy, nị ôn á, con bà chan khô rương bê ná. Bóng mình bán kịch bạm nông nụ tí. Bóng còn tại rộp an chê lá, đôi chỉ bốn xe bóng tay bản nó. Ní xe kê nâng, rộp anh đôi bọn xe rơi hả? Bọn xe rơi hả? Bọn xe rơi hình chân mẹn tí. Bọn xe rơi đang như vậy biết thà. Sẽ lãnh pinh pinh mọn chân mẹn tí. Bọn ngã chạp rạp ôn phê mốc. Tao vì chỉ cả bật đại tí. Đại bọn ngã tư sẽ lãnh nên chơi la nó. Bọn rạp ôn mốc. Hơi, nè ôn bị giấy. Thằng ngày ní bọn ngã ở rõ mình sơ lộ nó tí. Đôi chân nè ôn ná có mở rô rương bọn bị bán tí. Trời hơi, bọn nơi cho mũi khi nhóm á mên ở đó mình sơ lỗ nó tí. Bọn tay bảo bọn á, nơi cho mũi nửng niên chê la nó vĩnh. Từ bọn á mên ở đó lỗ khăn, chân mên tế bọn xả lý. Hơi, bạn hỏi nè, bạn hỏi. Bọn thôn khăn nè. Bọn xả lý, chụp xanh nè bọn xả lý. Mô nửng dậy kia ở đằng rương xanh nè. Hơi, niên chê la, niên buộc khiếu, niên chăm tại mớ nè. Thằng ngày đi ai nhá, thưa ca bạn lỗ khăn nè chê la. Ai nhá khách không bằng bà anh bằng tổ tiên tư ná. Chà, ô con khăn ná lô bà thiên. Khách nhóm nâng khách không bằng bà anh thưa ca bằng tổ tiên. Ôi bê nụ bì xấy, cô bán tia chê lá mũi công phliền. Mũi công phliền ní. Nên kết thả dưỡng á chư mên tế nên bì xấy. Trời hai, mình nụ xấy đôi chỉ niên ní cứ mình chê chư nụ tế. Bố tài niêng á, cứ châu chất đần đám rồi bỏ kê khăn nè. Cái niêng á đang hơi mên tí. Tha bông xả lý á, cứ chia song xa rồi bỏ dưỡng. Mách của niêng á, chia diêm á, ai đây bông xả lý khăn mà lẽ. Ni niêng á, cất ấy, niêng chơi lá. Cất ấy ấy. Cứ dưỡng á, cất trong ban bông xả lý nâng hơi nè, niêng là ngúng. Ni dưỡng á, ai đây bông xả lý bà bánh nâng hơi. Niêng nơ plơ mà xua dưỡng bạp ni tiết. Chóm chi là ngúng bật bét nó. Nế, niêng chơi lá. Niêng xa mơ tư. Ní niên ngác có đăng đai mên tí. Thay dục mình ní. Niên ngác ban chụp hai ca ấy. Bà niên ngác nơi tay mình riêng tiết. Niên ngác tia dương môi cầm phiêng tiết mốt. Hói hai ca để ca lang mà đông tiết á. Niên nâng nức sman mà đó. Niên xa mơ tư. Hơi. Niên xa đây chồng ráy. Ca bật dục mình ní. Cứ chỉ xa đai để bỏ niên bật mên. Niên chăm tầm mơ cho ná. Niên chơi lá. Lúc đó là nghịch lợn. Bông xả lý á. Bát, nè niên chơi lá. Là nghịch đi dương á công toàn tập tè bàn tí. Khi nhóm mát trong từ nhà mà hà cho mùi nước bông bài cú xin ai bàn tí. Nè niên chơi lá tha mạch nâng. Nhà mà hà bài cú xin ai. Bọn tay bụi dương mình mến chơi cú xin ai nâng kinh phong nâng. Ta cả lại nụ. Mình đừng xạ xóm cho mùi nước bụi dương tứ. Hơi, bọn ai ní. Tôi mình mến chị cú xin ai. Cô bụ dương á ai tư gà lại nụ bàn đây nè. Nam mùi trong bê ní á cứ châu chất bông xà lì khăn nè. Hai khi chông mắt có chong xong con bông xà lì khăn nè đây. Đây bông xà lì ban chui khi chông. Ở xin nơi bà chị mùi. Hai có chong xong con bài quả đau sạch đây nè bông xà lì. Mình bàn tí. Khi chông mình nói bông xà lì. Tư cho mùi đừng niêng nụ tí. Ê rương ấy đây mình bàn nụ nè niêng bì xây. Còn thật phụ dương á, ta nhằm ấy lẹ cả nạ cổ xa anh ta. Mấy con này niêng á, miên chất cầm nánh bạp ní. Nế, khi nhóm bạp niêng á, tam trọng cho nè. Bà khi nhóm á, trong ban bóng xử lý bật mê nú. Phụ dương á, nơi bà ta cho mùi nực ní. Dương thư xây của bạn đá, niêng cho đại tế niêng bị xây. Bật mê hỏi nha ôn bị xây. Bóng mình bàn kết trong cái bọt ôn nụ tế. Bóng còn tài rộp anh này niêng chạy lá. Đôi chi cổ xa là bóng chân. Đôi chi này ôn á, cũng kết tràn ấy ná. Ta này niêng chạy lá, dương tớ Bông xả lý, bông xả lý. Hơi.
Mùi sân tu cao mốc, xa lị nâng chè lá có ban mọc đỏ cả lại rô mên tích mùi. Nè niên chè lá, dòng mạch đáy, có lại nế hát xa đại tế, ta nè niên ngắp bình chất rửa ớt. Cần lại nế bất chì xa xa khăn ná, mơ tơ mà nụ tiếng ổn nụ hóa, bụ kế cho ba chì xa bài khăn ná hỏi mơ tớ. Bà mai, ta bà mai cho chất cả lại nế khăn ná mên tế. Trong mơ tờ kèo này rồi bỏ bè máy, cứ bình chất cái lấy này khăn nè. Chứ ba chỉ bình chất hỏi nà chè lá. Mãi cứ châu chất cái lấy này khăn nè. Mãi tay tay bật nà, cục chết. Chết nà đại mãi, cá chi mà nụ bán. Mãi nâng mô cái lấy sợ bài bạp ninh môn kê hơi. Bè máy, con xôn giá cho mùi nâng bè máy. Tha cô nà nâng chui đọc bằng đá xa bè máy ao to tại bán. Nâng ao bè máy, ai bè luôn chi mà nụ đôi chì con chân. Khi nhóm xôn giá cho mùi nâng bè máy. Mình ấy tên là chè lá. Máy trâm tình lùi mơ tên sập hiệp bài này. Có sợ bài chật nà từ hơi. Xong tôi nà bè máy. Đãi khi nhóm mắt mình ai xâm rạch bóng nông bà thân nà. Rồi bỏ bè máy bán xâm rạch. Khi nhóm này bất chức miền bán ca bất mẹ. Khi nhóm xa ọc luôn ai khăn nà. Hãy đây tớ, hãy đây. Nè niên chè lá, nè niên chè lá. Ni ta nè niên ngang mình lưu khi nhóm dậy đại tên nâng. Ôi cha cư khi nhóm lưu khi nhóm lưu. Xong tô ná. Mình ní khi nhóm rồi vô cho môi nâng đỏ rõm nơi cả lại ní khi lăng bế. Ni lô ca nè dậy tha mạch nâng. Bát, khi nhóm xua tha. Ta nè niên ngang pinh chất cả lại ní đại tê. Cha cư khi nhóm mắt pinh chất khăn ná. Ô con hỏi ná bông xa lý. Đại bông ngá chun khi nhóm mắt mọc lại ní. Vì bất chí sọ sát khăn ná. Bát nè niên. Ô nếu bị đại chạy lá nếu lúc đại dô chán nụ, xa lý của bạn lúc đại dô chán đại, miền ấy sắp tới bác đại khỉa. Hồi bụ kế, của bạn xâm lăng mơ một khỉa, đói cổ sai phânếch miền môn sài tài mà đón. Hết ấy bạn chạy rõm trong bê ní, khóc lại bị thoa mà đàn chân. Rưu mùi cực nhau mắt miền chất, lùi xa lạnh nếu chạy lá hồi mên tí. Ta trong bê ní hả cầm bông tài kết ấy tớ, mệnh bạn chỉ bè đâu rồi bọc nhau mắt lột nhọc lăng mà lấy. Rưu mùi cực nhau mắt miền chất lơ kế hồi mên tí. Tê, mình ai nụ tê. Khi nhóm mộc tí ní hạ đầm bây xong sắc. Mình mến đầm bây xoay rộng sáy hà nụ tê. Độ chất khliêm ná niên chê lá. Nè tàng pi. Xô mì ta nè tàng pi á dọc đây chanh tư. Khi nhóm dọc mà hô bá mà ôi nè tàng pi hơi. Ô bát. Ô cha bông cha. Dĩ rồi vô tình nhảy khi nhìn ý. Khi mình dô là rõm nhạc sinh gõ to tại sao nó. Ê, ní xa mà ní tự hỏi. Nhạc bòm ra mình toàn đã cháy camera sau vào tập hiệp tiết nó. Ơi, thua ca dù tự canh tự dù tự hỏi ní. Nếu bê đại mạng xa lý quát báo camera sau vào tập hiệp mơ nú. Quát có bán khớn, pin sẽ cầm một phép đại phát đầy rồi bỏ quát, riêng nâng chạp rùm lộp chê là. Chụp sân! Ôi! Lục bố, ni ta lục bố chọn thua sạch xong nâng. Ni chọn thua sạch ấy, bá nình tội anh, bù cái bộ đất rương bài đi, dương nâng thua ở nhường mơ, tha vía sưu bộ bần á. Hây! À ta cái chả ni, hai đây có bỏng pin lực môi chê là bài đi. Ni chọn thua sấy vậy, ba nịnh tội anh, bù cái bộ đất rương bài đi, dương nịnh thua ở nhường mơ, tha vía sưu bộ bần á. Khi nhom mình bán thua bài đang tên nào mạ vía, ni khi nhom má mình bán thua anh chẳng bật mẹ ná. Nơi bậc cái đó nà tiệt ba vía, ni camera sờ vào tập hiệp, cho ba bộ bần đang hỏi, ai nhá nơi bậc cái bán tiệt bên tí, ta cái cha ai ní, chia chỉ pin để đi á, mình chết cái to tại sao? Nè, không mùi chạy lá. Cá bị bật mình nè. Hai đây bạn chỉ có mùi của họ mình. Tha bu rồi bỏ ai nhá. Kê mình bán phơ ấy anh. Xong tôi nè mình. Khi nhóm có họ nè mình. Đau xa tại khi nhóm khai. Khai lục bố có phơ bác khi nhóm nè thay cao tiên. Đôi chân này khi nhóm miên tay có họ nè mình dân tư. Bọn tay bên nè mình nhá. Bạn đang cà bật hỏi. Khi nhóm mình đang phơ dàng nà tí. Mình ấy tên là có mùi sấy. Mình nơi tì nít trăm cà bìa có mùi hỏi nè. Nè bà vía, khi nhóm nâng độ lôi khi nông con bà vía ánh. Túc tay bằng tích tay bằng nó.
hơi chắp bị ngay đi tổ tử bà về ai nhá tới tận nơi có bài nhóm group về lý bà hiện tại khâu tay bẩn tích ná phụ dưỡng á nâng lên lạc nia chi mình khán hơi rương đại thừa bạp mùi chạy là ní lược tìm mũi trong mình tha lược tìm bí trong mình tha tay bà miền lược tìm bay tiết dương cho bác chỉ lên lạc nia đại sạch hơi ná đòi khuyên ca sạch đại sở nó ở vây tiếng ó nè mạ vía khuyên hẹt phó là vây tiếng ó khuyên đi dạy bài ná cứ bài nâng hơi ná bà về ai nhá tớ tệ sạch tam khuyên rồi hồ đọt ngày mũi nước nông tia cha mũi gần lạnh lô mà cha ní ta lô mà cha hai khuyên mô ca mên ca ai mên tế tư lô mà cha hai khuyên mô tầng vốn bài ní dương mên ca nâng hơi tớp dưỡng ở hai bộ anh mốt. Bê nú, luộc luống, có ban bóng hai rục thột mùi sinh lấn, áo cồng nú ban mử. Ní ta bộ ai nhá, sko sợi mình nhẹ ní, để nước nông rục thột ní đại tế. Ế, lo mà cha, bà kê sát mà lắng, rương ấy để nhau mắt mình sko kê nú, kê cứ chỉ nhẹ sát nơi ở sợi bà tế rồi bỏ luộc mà cha ta. Ní cũng bạp ná, tha luộc mà cha, ôi nhỏ má tự chặt cá xây mình nè đi. Trời hỡi, dưỡng ôi phụ ấy nhá tới xâm lập vía. Bọn tay muốn nâng xâm lập, phụ ấy nhá tới tự phơ bảo vía ôi ôi đầy sân tư. Hỡi chăm xâm lập vía tam cáo. Wow, nhỏ mà rộng tàn chân nà luôn mà chá. Ní cho luôn mà chá, ôi nhỏ má chặt cá nha ngắn hình ngay nà đáy. Năm cáo thì đơn à ní. Hí, chê mà xuân chân tự cá. Chá bà đam cá nghe bia lợi ní tư. Hỡi rương lùi nà phụ ai nhá con bà rõm ấy, dưỡng nâng ai nhá cực chùm nuôn. Bát, luộc mà chá, tìm chăm tay tờ tua đầm nâng lỗ bị phụ trong tứ. Ta bỏ đánh, dưỡng tứ. Nhưng là ấn, chăm mơ thả niêng á, ách kịch phọt bi cần đạp đáy phụ ở đây ni bàn tế. Dưỡng nâng cầm chặt niêng cháu, dưỡng mình ai ôi niêng, mốt bầm plan cru xa rồi bỏ dưỡng bàn tế. Lúc đó sẽ là chê lá nếu có bạn đã tạm plus ngắt nơi cái lạnh mùi. Chụp sẵn, sợi chân lõ. Lúc đó sẽ là chê lá nếu có bạn đã tạm plus ngắt nơi cái lạnh mùi. Chụp sẵn, sợi chân lõ. Nhi ta bố ai nhá cứ chê nè nà nâng. Bố dương chê nè nà vì mình xâm khăn nụ tế. Ở vậy đã xâm khăn nụ, dương tới tại chắp luôn niêng. Chắp luôn dương ấy. Nhi dương á mình đã score bố ai tê nè. Mệnh ban chỉ bố ai nhá mà chong chắp luôn dương từ vinh. Dương cất tha bố ai nhá chờ lo mình nụ chân anh chiêng. Ai nhá mơ ở chỗ bác sân tư. Dương mình chờ lo tê nà với. Ta bố đánh chắp luôn niêng phêm tư. Ai gì còn bà phong men tế niềng lát ôi bạn hỏi nào bạn hỏi ai lệ dân tư ôi chừ na chạp rạp dương phía mốc tha nè nà kê chì nè bánh chìa bộ ai nhá mà ao chạp luôn dương ai nhá chạp rạp dương mốc ôi cứ kìa nè nà kê bánh chìa dương tế cứ dương á mà chạp luôn niêng á để khôn anh tế kìa nè nà kê mà prao dương luôn tế công môn có họ dương ở xó nè dương đấng tha miên mình nô nơ bị kháu đây bánh chìa bộ ai mốc tư bộ ai nhá lịch ba mà phơ ba dương bài ní ai nhá chạp rạp dương phía mốc tế dương mặt rạp nô tế dương mặt rạp niêng nô tế mình prap men tế bàn tay ôi răng mấy nị anh prap rồi mình prap bán khi nhom prap hơi cứ luộc luống á cứ chỉ nhẹ bánh chia khi nhom mà ao sầm lấp niêng ở vậy để dưỡng sman á bất chi mình khâu bật men cá bật đã cứ ta cả cha nô só ai nhát chắp từ prap mê rồi bỏ ai vinh tư tha mình đủ đôi chỉ dưỡng đi nè cứ mình nghĩ sầm lấp nô tế pro sân bao vía mình toan ngóp
Ôi, tự sân hỏi, tự sân hỏi. Ôi, lộ mà cha, mấy bạn chơi lộ mà cha mà vậy trong bài này. Ừ, dương vay ở ảnh nế bắt phạm nâng nào với. Khi nha lăng mà vốn, còn tại mấy sợi mà nế. Nhi bộ ảnh nhá chắc luôn viên bản bán. Nhi ảnh nhá thơ ca rồi biết mạch nâng hả. Ê, chóm chỉ miền bán ca phần mến. Ôi, bọn tay bộ khi nhau mà bọn ốc bí xa mà tập hiệp hỏi nà lộ mà cha. Bọn tay niên tôi nữa hả. Ôi, chết có bạch con xa hạ nà. Bộ khi nhau mà sơ tay nâng slap đòi xa tình niên hỏi. Lộ mà cha tôi thì chụp tòa bản đăng. Bản đăng thả niên nữa về khăn của bọn nà. Bạn hỏi, dương mà chóng đăng tí tí. Bộ anh chạp nôm khi nha từ liên rồi bộ sân tư. Chăm lửa cỏi, chăm từ chạp ca về tiết tớ tránh tớ. Hơi, niềng là ẩn nụ. Chóm chia xa hãng mình thoa mà đà mến. Niềng chăm tớ mơ nè. Nẹ mình ngày này bông xử lý ác quá tới nè. Mình bạn chỉ có bắt đó mình khinh khó đâu có nhầm chân nè mình. Kì mình bạn từ nà nụ tê nạc mùi. Kì nợp tê nâng ta. Nhầm nợ tê ní. Ồ, bì giấy. Ní ô ná mà rộng bông đọc tê. Ô ná mình ca ấy mên tê. Hay bông ấy ní. Mình bạn chỉ bông á nè dây đã ôn chân hế. Bông nè dây bạp nâng á. Bịp đôi bụi dương á đôi chỉ nẹ đô tê chân ní. Ờ, ní. Ní xâm rạch thao ôn bì xây mà rô bó ngá mình ca ấy tớ. Ồ, cứ thà là nghị ní ôn á trơ tớ khúc cầm nát mất phẹt rồi bó ôn. Đôi chân này ôn á, chong ai bó ngá chôn ôn tớ bình tĩnh năng ná. Kế tớ á sốt tầm miên cú chì mùi nâng khní. Châm này ôn với nhá tớ tay mình nè anh. Bất xân chì ôn tớ mình nè anh nhá chứ bác chì ai ca ngọp hơi. Đôi chân này bó ngá tớ chì mùi nâng ôn bàn tí. Ờ, đôi chì mình xóm tớ đăng ôn bì xây. Ní khúc cầm nát rồi bó mất ôn á. Ôi bóng tớ chô rùa má mạch nâng ca tớ. Nà môi bó ngá cô rồi bó ca nghe đáy. Đôi chân này bó ngá mà nãy chôn ôn tờ bà nụ tí. Bó xà lý. Mệnh bàn chỉ bó ngá đá chất cho môi nâng ôn khăn mà lê. Bó ngá chôn ôn tờ bình tích tớ nè. Nè mình bó xà lý ô. Mệnh bàn chỉ có đá mình chôn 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 tờ khúc cầm nạn mất phẹt rồi bó chôn chăng nè mình. Nè con xà lý. Nị con tài chôn khá môi bì xây tờ bình tích tớ. Vì ca xây tớ ngôn ngô nà tớ con. Nị con thôi chì mà nụ chất đạt bình ná. Giang nà của môi bì xây cứ chia song xa rồi bó con đây. Còn ta chôn kê tớ á, viên mình khâu tòa ấy tên à con, chôn kê tớ. Bọn tay này má. Khi miền tay khi miền sổ xa ấy nụ tế. Lần nghệ nì con á, tớ tay chôn khmui bị xây tức nông bị thi khúc cầm nạt nụ. Bạn này má, chân của bạn đây. Ờ, ôn bị xây, chăm lần nghệ chá chăm bó ngá chôn ôn tớ. Nì tha mạnh nâng, lần nghệ nì phụ kê á tớ bị thi khúc cầm nạt đấy. Lỡ khăn nè. Xua xa đây lục bố. Ơ trẻ lá. Mách bán trẻ ai nhá màu sngát sngát bạp ní. Ní bố á. Phờ giá sư tự lục bà lần hỏi anh đang tế. Ê. Ní lục bố á chế phía nhẹ đai mên tế. Sman tay mình nụ miên cầm nợ đặc rõ đôi chi lục bố á. Mình chế phía nhẹ nó. Ờ. Nè. Ní tối. Ní ai nhá chong đi dây bí xây nắng. Mách có ai nhá. Mô đi dây thai dương á. Miên cầm nợ đặc rõ từ vĩnh. Ai nhá chong mình này thả mấy. Ê, ní lục bố thơ ấy, lục bố á đăng luôn anh hỏi mẹ tí. Thơ ạ cọp bằng đăng hỏi, nơi thơ bơ mình đăng luôn tí nó. Nè, ní ai nhá chong đi dây bí xây nâng hả? Bà ai nhá chong rột rương dương, cô đi dây tròn tròn mốt. Mình bách đi dây bằng chạch bằng chiên tí nào với, dương á sẽ đăng mình chỗ luôn tí. Ồ, ní đi dây chân bố á sẽ đăng mình sơ vô tí mẹ tí. Bán, chông đi dây tam tròn của bạn đây. Mạch bán chi lục bố á, chua mình nụ ai tơ xâm lập chông chân, chơi mốt. Tha hai đấy. Ồ, rừng đang tê ó. Ní ba niềng tội đang hỏi. Mấy con nơi tay mình dồn tiết. Một vì dương á. Mình chọn ai niềng tội ai nhá. Một bóng bách bóng bạc cừu xa rồi bỏ dương đang hỏi. Niềng đang tê. Tăng vì niềng chỗ mà ru nơi không cừu xa rồi bỏ dương ní. Cừu xa rồi bỏ dương. Miên tay chùm lú. Ồ, chân ngó. Cho bậc nhau má. Dâu cơ rương ní tự prap đo nẹ mình. Nâng bóng xa lý. Chăm mơ tha cừu xa rồi bỏ lục bù á. Rồi nơi chung khí nha ban dù bà nà tiến. Nhiền hiến ấy. Cứ thác cho mình hiến mê tí. Trong xã mơ đá tí. Ba lục bố á. Trong đăng thác cho mình hiến rư mình hiến nú. Trong mơ lợi tập hòa tình ọc nha tớ. Trong đăng thác. Bộ bộ mọt đó sát á đọc cho mình hiến. Hiến hà mọt này dây bạp kê cục khí nha đá tí. Đây mình nụ chát tôm mình
chia giêm chắp rụng lục mấy sợi tôn sói nâng trong sầm lạp niên tiết trong đăng lăng nè trong đăng tha pê đời rương nè lịch lư từ đó khang cao hói kê chmô rồi bỏ lục bù á nâng sói rồi lùi á đó cầm rạch nè ni ảnh hơi bạn hỏi cũng đi dậy rương ní ôi minh rồi bỏ ảnh đang ngồi xó dương sao này dạ hai dương á mình rốt rương ảnh tiết tế khi mình tốt chất lục bù mà rồi phê rồi nụ tế bọn tay khi mà nâng trăm mơ bộ sân bao lục bù sáng ngát á khi nhóm có sáng ngát hai khi nhóm có trăm mơ được ní tha lục bù á thơ ban đôi bia sao này dạ đai tế lũ đo dục lạng. Wow, ni song sa đã bỏ ai nhá bị say. Bất chi song hà khăng na với. Hồi, nỉa khởi nhào giá trong lông tay mà đong. Song hà nung song hà. Nè nè, ni đã bỏ dân tay na với. Ai nhá cô mà trong ba bòi sao nè. Ôi, đang đã bỏ kê đã bỏ anh clap phong nghe. Cùng che tay sổ xa nơi một song xa kinh chân. Dân đằng ta, đằng thà đã bỏ ai. Dân á, con tay này dậy liền ta. Chân dân á châu từ khăn khăn nông xanh hơi na với. Tại cho, dương á từ tam cao bộ ai lỡ hơi. Ôn bị say, mấy ban chỗ ôn á này dậy bài này đã kế. Kế á, con tay này dậy lên sao cho mỗi nó bỏ người ta. Mấy cậu ôn á bà căn là kế bài này. Hơi, sợi bà bộ này á, tốt chất màn bán tên á bóng xả lý. Sửu màn sửu ná, vì á đàn đàm dốc bóng á bị ôn tranh bát tớ. Bà sân bao viên này dậy lên á, ôn á con này dậy lên được nhé. Trong này chơi là nè Vĩnh. Nhi bà hai chị bố kê thằng Pi nè. Tại đó còn lại anh khu cầm nát luôn hơi. Mình bán tí. Chúng trơ tay từ đó bố kê lỡ ní. Hế. Hế. À ta cả chá nô á. Nói cháu vô xây nửa trong nô. Mách coi mình prom tranh tớ bà thô ơi. Chụp dẫn. Ní nìa ngá cứ chi nè ná nâng. Hây. Hây. Ní ta thơ vơi chẳng ná tư. Hây. Vì vô hây. Nè niếng. Ní nìa ngá mê lưu trong xu đại tê nâng. Ní niếng chi nè ná. Mấy ban chỉ nìa ngá cho mặc nông tia rồi bỏ dưỡng. Cứ chôm. Hả. Bị sạch búa. Bên nó chê lá, nếu có bàn bài khuôn thì chìa bùa. Phần tay bà rồi bỏ xa lý. Có bắt màn bàn đăng nó tế. Tha bùa nó cứ chìa chê lá. Hơ, à bùa chồng ráy. Ní ai nhá hên mà râu dưỡng á đọc tè phong mên tế. Ai ní, chóm chìa thlang thông bật mên. Rư mùi của ai nhá. Chóng slap từ tám khí nha rồi bỏ ai mùi tiết. Chẳng bán, ai nhá ngộp tư. Ôi, ô oh. Hả? Bà vĩ à, bà vĩ à. Ây, bố thông ná, bố mà chắc lại ơi, bố. Chê lá, con ta khơi mạng xa lý tranh mộc liếm, nếu có ban vía tranh cao bạch tờ. Bà vĩ à, ní bà vĩ ai nhá, mình ấy tên mẹn tế. Nhưng mình ấy tên nào mạ vĩ à. Ê, tay mấy ban chỉ buồn ní, bê đại ai nhá tranh mộc đó, mấy cổ vĩ à rốt bạch chấn. Ní ta miên rương ở vậy tớ. Chúng con mà đang đại nạp bà vía. Bọn tay dưỡng ngắt công phó ấy. Ta châu tự nông tia sân tớ. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Ông con hai nãy nè từng ngóc nia, đai nè từng ngóc nia, ban châu rôm khăn ông ngay bị thấy khúc cầm nát rồi bóc nhom, nhom mắt bớt chưa rụng phơi khăn nè. Mình ấy tên nam mất, còn từ đường pan nâng á, mình bắt con sai say nốt tê, từng ngóc nâng á sẽ từ khi ai ta, chỉ ca rộp an á, miền tây miền mông chẳng hay. Ai nia bộ cái này dạy khăn nè, chẳng từng ngóc nia châu tóc xanh tơ, trong phơi á cầm bông tay điệp cho mà hộp ao bù dương hay, dương á chồng coi tóc xanh tơ nó. Bên nút chè lá, nếu có bán mực đỏ. Bê vô lý chất mà đo hơi. Dương nâng tê vậy vậy cổ giang áo tới niếng. Niếng bị xây. Niếng chăm tới mở cho. Dương chồng đăng nè. Chồng đăng thà niếng á trom ban chú bà nè. Như vậy đối hỏi. Chê lá niếng có ban đào xâm đạc tới căn xa lị.
Hả? Nè niên chè lá. Ni ni nè niên mau tin đi ban chẳng mạnh nâng. Ồ, cứ trong đá cát tin đi đã chạy đón. Hãy của ban khơi bóng xử lý tớ. Hãy trong mắt của châu mọc tay mà đông tớ. Ồ, lộ ná. Chứ rồi chỉ châu mọc hãy của lộ đá. Dường á nè không cảm thấy ni chỉ mũi khí tay mà đông tớ. Hãy, niên chè lá. Niên xây chồng ráy. Niên niên nhá trong chỉ một cà bật mến. Số đây này từng ngóc nia, khi nông ở cả nếp phong đáy, khi nhôm xôn bậc ca chỉ phơi ca, đam bay ở này từng ngóc nia ban đăng tay mà đong tư. Bậc ca chỉ phơi ca, ta rương say kê tới niên bị say, mẹ nói rương ấy kê, mẹ nói rương ấy kê nó ngỏ. Cứ khi nhôm mắt trong bậc ca chỉ phơi ca thè, khi nhôm đồng bóng xả lý chất riêng ca chỉ muốn được nia hơi, đôi chân say say say, ham pa po rồi bóc trong mày sao nè, chỉ bị say ha. Cứ mình nụ sợi để nơi các bạn này anh. Công chi diêm tam tông bóng xử lý ấy. Ai đơn rồi bỏ kia mình mà chạp hông. Bởi dạng tay tao rồi cả đây tớ. Hồi xong này dậy nè. Công mình xâm đau lên này nà đây. Bọn tay xong này dậy bằng nâng ngác cư thì dối hơi nè. Là mồm tay đột luôn chanh bị quát tớ. Hơi, niên bị xây nít cài khăn ná nó. Ôi hơi, ôi, ni, ni trong ca say nắng, hơi, mấy ban chỉ bị bạc nó luôn lăng lẽ, ôi, ôi, đau nè, đau cái nó luôn nè. Bị say, ni, ni ôn ca say nắng. Ôi, hơi niên bị say bị ca say viên nữa ngó, nè, ni bị say. Rung bình nốt đáy, bí xấy có bán bài khuôn thì chi bố mùi dẫn thống. Hè, ai, bố, bố thông nè, nhìn bí xấy cái chi bố, ai rớt rớt. Ôi, bố thô ơi, bí xấy á cứ chi bố, ta dân rớt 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 rớt. Hè, tê, tê, mình bật nốt tê, cho mình mến chi bố tê, cho mình mến chi bố tê. Hả, chui xong phong, chui xong phong. Bị say, ni ổn á cứ chỉ bố hãy. Tê, tê, bóng xả lý, khi mình mến chỉ bố tê ná, khi mình mến chỉ bố tê. Sẽ nạ đây thì ngọt nếu cứ chỉ niên chê lá cứ chỉ nẹt vô bạp chông. Niên chê lá, mạch bạn chỉ ái nhát vô bạp ni đại dương. Nên ni bị say, mạch bạn chỉ nền niên á mà chọc chông bạp ni. Khi mình đang rừng ấy thì ngọt tê ná, khi mình đang nụ tê. Niên có một vô bờ sau ná, niên chê lá, cứ niên ni dậy tại bên này, bị sấy nếu có bán vé tranh tới bạt tử. Hả? Bị sấy, bị sấy. Hạt ấy, hạt ấy, hạt ấy khi nhau mắc lại thì chi pua bạt ní. Vì mình bật nốt tê, vì mình bật tê. Bị say, ôn bị say, ni ta ôn á nơi ná nâng. Hây, ni ta kê mình rừng ấy nâng. Hết ấy ban chỉ nở sọc sọc, kê khai thì chi bùa bạp ní. Trong con mà đang đai nạ bóng xa lý. Chân dương á tam râu kê á bần tô tiết tư. Lúc đó bật lạng. Ôi, ni cái mày sợi ni ca sợi nắng, mày ban chỉ mà đây đâu đang ăn nơi cái lại nè chẳng ngó. Nhóm con mà đang đây nè ơi, khơi cái đèn nè nó tròn nè nghe, hay cái ca sợi kia nè ngó. Ôi, ni trong nơi nè nắng. Hey, hey, mày ban chỉ mày mình đâu chơi ăn mà lấy. Hey, mưa sợi kia. Ôi, ni sma tại mình đủ đầy sạp, cà bật nơi ruồn ta ní á. Né, nè dây say nắng. Hây, mấy con mà nó kia tranh tới. Hây, nè mớ say tiết tranh tới, tranh tới, tranh tới. Ôn công tơ ban tê miệng mê bong công phong chữ chắp. Bà ôn tơ bong nâng sạp nơi mục ôn.
ôn khơi tê tức nay vì sông hoàng vô chân bong cha ôi chụp chân tay chụp chân tay khmạc kê khlăng na lục ơi à con push cút ế nàng mèo mạch ban chạy nhá mà ao dương á chụp chân bài này hả ế nít chặt tục tha chia sầm nắng thông từ hao na với pro tha con push sầm ha đôi chỉ dương ní mình nghe chân riêng áo nhà na kê ban đập tay na với chưa bơm chỉ đã khăng na na với tranh mò các mơ tại anh đang pro sàn chăng một cái hào đôi pua hỏi nhàng mèo ni con một bằng áp này ai nhà sao nè bởi dân pua hao ao dân ngắt một đôi cửa vợ giáp mấy đằng ca tứ ó ế nhàng mèo nhàng mèo ai nhá mơ tên này na cái nữa a ta cả cha nô quá cứ thưa ba giờ ngắt ngay mòn ta ờ trời hao cứ chia ta nông hào ta với nè nè ngày môn nát cái phơ ba dương ngày này á dương phơ ba bà ta nâng á ao đăng kia tay mà đông tay na với dương á mình ao kế rồi luôn ba nô tê ao nè ai nhá trong phơ mấy kế nâng á nương mèo bà bà xà lý cô ban nát chụp cấm trao môi cấm nè ní con tại nát chụp sao hai đây gọi nhau má mà đo nông price ngắt ấy bài ní cho bậc nhau mình rừng ấy cả làng tới ta nè nà kế trên nè tờ tua khâu tớ nè luôn nhóm cư chia mà hà cháu rương ấy đẹp nhóm á trời từ rột lốt đó ti cọng nụ cho bà miền kế cháu bụng nhóm bán ta nè nà kế chỉ nè đọc rái áo bụng nhóm tử à nè nè mèo nè ta bụng kế á nè dạy xây kê nâng hả ôi dương mặt đăng tay nà với dương á cầm bông tài lốp sạp á đôi tật nê nâng ta dương sạp kê bằng tô tê tư nè xâm rạch thả lô gá chú bụng nhóm ní miền rương ở vầy tử nè cùng ra bởi xo ná thả ca nghe thông hói lùi tính bụi nhau má mình thừa tế bụi nhau má cứ kết lôi chỉ thống lúc ở đằng đại hội mình tế tha ca nghe rồi bỏ bụi nhau má cứ mọt chót khăn và bẩn ná dương đằng hói tự dương á mà đâu bụi anh nâng ná tại dương á cổ xôn bạp anh tam trọng đây ná rương lôi á về mình sầm khăn bẩn mạng nụ tế bẩn mạng của dương á hiến trầm nại đá ôi tại ai nhá thừa ca ban sầm rách tại bờ ca nghe mình ban sầm rách vĩnh lôi mùi cạ mùi xén của dương á mình ôi anh đại ná với nhóm của đôi kia, rương lối của mọt chót, rương ca nghĩa của mọt chót đấy. Lỡ nhóm mình chọn chậm này bế cho đàn tế, miền rương ấy có bởi nhập như vậy mất. Nhóm ơi bộ ảnh, tớ xâm lập khám ơn sợi mà nẹ đi cháu. Hả? Nụ cứ chỉ chai chai là anh ta đừng mèo. Hay chai chai là, hay anh ta cả chai nụ á, riêng cầm rôn ca xâm lập bọn sợi rồi bỏ dưỡng hai nào với. Hơi, bật mẹn hỏi nào con bùa, nụ cư chỉ chai chai làn ta. Ôi, chăm mơ tha bụi kia thua với ạ bần tô tiết tư. Bạn, trâm khám anh sẽ môi bần nâng về mình ấy tên á. Nhóm nâng xâm lạp niếng ai tòa tại bán. Lô cá, chăm tự tua đầm nâng lỗ bị xong tư. Lỗ ná, dưỡng nâng rộng chăm đầm nâng lỗ bị bụi anh. Như vậy rồi hỏi, bà bò xà lý của bàn bạc lãn mốc nông pinh vinh tử. Hi, vì bố hỏi, ta ta nâng mèo, dương á, dục rừng đi ha, từ bạp lục ta phê em tư. Hả? Nhi bụ anh tha mệnh nâng, miền kia, riêng cầm ruộng cá, trong xâm lập chơi la mèn tí. Hơi, nhi bụ anh nhá, lưu cho bà hỏi mèn tí. Nhông lưu cho bà khăn ná ná lục ta, ta cả cha nâu á, chi diêm xâm lập chai chơi la bần mạng đoan hỏi, bần tay mình ban xâm rạch nô tê. Bọn tay trong kết thả mà đông này á, chai chai lá cho bác chỉ kích mình phát tên nà lục ta. Xôm lục ta chui chai chai lá rồi bác chông phong nà lục ta. Mình bà nụ tế, dương mình ai tranh từ chui kế phliêm phliêm bà nụ tế. Rương cực giang á, xót tờ trời ca bê vừa liên à chào cháu. Hồi, bê vừa liên ấy tiết tư lục ta. Cho bác kê xâm lập chai chai lá bắt tư. Ta dương á nơi chăm bê vừa liên đó nà tiết tư lục ta. Mình hỏi nào lục ta, chỉ vật đã sạp á cứ sạp hỏi. Mình mến sạp ngay nâng sẽ ai cả rùa lăng vinh nụ tê. Hẹn ấy bạn chỉ lục ta nơi chăm bê với lìa tí đó. Mình bà nụ tê nà chào cháu. Dưỡng mình ai tránh từ chùi kia bà nụ tê. Cụp giang á, cứ thất lơ ổng bơ bón nâng báp rồi bỏ chào cháy lá. Đôi chân này dưỡng, mình ai à cắt nà bê ní bàn tê. Bọn tay mó, bụ ai nhá chăm mà tam ta phê mốt. Mình bật nụ tê, mình bật nụ tê.
hai đây ban chỉ dục mà nhắc cho má khai thì chia bùa bài này ní pro hai chỉ sna đây rồi bỏ niềng chơi lá hói niềng chơi lá niềng á đôi chỉ phơ bài dương khang bấy hói nè dương có mình ai chờ nó xiêm ao niềng á phơ bài dương á tam tài em bơi chặt đấy ôn pì say ôn pì say ní ta ôn á nơi non mình tụt đại tên nưng ôn á men cát ấy on giang na của bông xà lý á có bắt á có mình trao xong đây cha bông xong mai nâng đằng ta chăm mình tịch bông chăm xong mà bao thuê ai pì say ni ni ôn á mình ấy tê men tê rương đại cả lang dục mình ni ta ôn á men cát ấy on xong mình cát ấy tên nào bông xà lý nền nền chơi lá ni nền nền á mình toàn châu prey vinh tê men tê châu prey bị say mấy ban chị ôn á này vậy đã chơi là bài em ní ní ta kia châu bơi thua vậy tớ cứ miền vậy tên nào bông xà lý bịa nâng á miền tình yêu chơi là tê tớp niên á cho được luôn ai nhưng chẳng mất nẹ tăng pi á châu mặc nông bật tục trong sân mất trong miền hà bị say sầm rạp nẹ tăng pi nè ní bị say ní niên á nơi sầm đầy khăng tít đấy nè mạo vì á nhóm má miền là rầm thà đôi chi mình sờ sùa sau nĩa bây sai pu nô á vía chập đám bằng hai khuôn mà đồng tiền thôi khi nhóm khai từ pu vía mở thưa ba cơ sa bỏ dở mà đồng tiền tiền nam mà vía hey nè công tư mình tu pu nè cướp già ngá mở bị ba về ai nâng bên nơi xem xem má mình chọn tê chọn nè chọn từ đầu rừng vía thưa giấy à lời khuyên tê pu vía mà tam đầu rừng dương vinh hơi mình bàn nội tê giang na của nhóm má trời cầm chặt pu vía ở bàn đấy nếu bắt đầu bị xảy nên cất mến tên này chạy lẽ thay dương ở nền á mến cái đây sọc nú dục mình nhá nếu thơ ở dương khám kế nếu thơ ở dương cái đây cửa hoa cửa hai bên luôn nếu thơ ở dương khai thì chia búa lần ní dương nâng sông sắc nền vinh mà đón bên tòa bình dạy hỏi bị xảy có ban dục búa ngào nú áo chạy la nhạm mà hộp mà đó hai mà hộp mà đó hai nè cứ chăng anh khăn nè mà mơ xa mơ phụ mơ từ ngọt nha tớ nè cứ chăng anh khăn nè nè mà hộp ní ôn bị giấy ngay ní ôn á ban mà hộp bị kê nâng mấy cô mơ tớ á sẽ bài chất khăn ấy bạp ní cha bông xa lý cứ xa ngào búa nâng nè ngay ní ôn á ban xa ngào búa bố lư thà nền yên chê lá cứ châu chất búa xa ngào khăn nè chê lá con ta khơi búa xa ngào bạp ní hỏi niếng cả đại khăn ông chất khăn nè bông xà lý nên niềng chơi lá nè tầng pi á xạ phụ sầm lốt ngao pua ni xạ mơ ni chỉ xạ đáy đầm bông rồi bọc trong nè ngay như mình ngay nhá xôm prap trong mày đằng phong xua nhau má cai prai từ ngay cào ấy chân nè tầng pi xạ phụ mơ xôm tô nè nè niềng pi say nhau mình chơi nhắm sầm lốt ni tê đôi chân nè nhau xôm từ nhắm ấy được hàng cào hơi nè hơi nè tầng pi á nơi nhắm tê ni tam sáu bài chó trong tê hàng cào hơi ê chụp sân nè niềng chơi lá nè niềng chơi lá ní nè niềng chơi là mình chơi nhắm sạch bùa ní rư môi con nè niềng á miên hạt phò íp xín xôm bằng chơi áo cho ba mà tinh màu mơ tha màu là hạt ấy ban chi nè niềng á mình nhắm sạch bùa bạp ní rư môi con nè niềng nè chóc trong bạp hỏi ta thác trong mắt mình chơi nhắm sạch bùa ní tí răng mấy trong lòi bạp nâng nè niềng á nơi tay mình dối tiết mẹ tí ô khua niềng á on đọt nạ nâng ấy con tập bìa bà bà nâng á niềng sắp mình dối đáy nè niềng bạn hỏi nà bị say mấy bạn chị ổn á chế từ đầu rương chơi la là hồn chăng kê prap hỏi ta tha kê mình chơi nhắm sạch buồn nụ tí ni ổn á nơ xua đâu hạt phò chả ra mà lẽ bà tay bóng xả lý trong mắt con ta chọn đăng hạt phò xanh tay bà nó miên rương khá nè rương đẻ bóng á nấc màn mà đo tiếp phong ni bóng á nơ ta căn chương viết tí đấy bóng mình kết căn chương song xa luôn anh tí hó ni bóng á tục niên á sống khăn chương ôn mê tí hơi bạn hỏi bóng mình chọn đăng ấy tí hơi bóng á cô chụp nhắm bay nập theo ôn tiết đấy ta chơi lá dưỡng từ nhà bay nập khang cao tới hé bong xà lý bong xà lý chụp ra nào bong xà lý bong xà lý hé mình ban chỉ pe ni bong xà lý á quạt prai pru ổn chân ni quạt đáp lại khang nè rư môi của quạt đáp chụp xà lạnh trong hơi tê mình bật tê mình bật nu tê bong xà lý á nơi tay xà lạnh trong bong xà lý á cứ chia được bọc trong tay mình nè cốt
Lúc xa lý, mình bán chì lô cá mà nơi luôn sống xa rồi bỏ lô tớ. Hết ấy bán chì lô cá mà tám chồng bạp ní. Lúc mình khai sống xa rồi bỏ lô cá khăn tìm em tí. Nì dây tám trông tớ. Khi nhóm mình sẽ chết luôn bằng mạng nụ tí. Nào mùi kia cứ chìa mình ủng mình nẹ đây mà chết đạp hết phò. Chìa mình ủng mình nẹ để rừng rùa. Rừng rùa rồi hốt đọc chồng ní. Ốt chết xa lãnh nàng kê tự hơi. Nì lô tham mạnh nâng. Lô cá ốt chết xa lãnh cho bồi nàng kê hơi mẹn tí. Hây. Bà lô cá ốt chết tự hơi. Mạch bàn chìa lô cá mình bồn bạp kê tứ. Mạch cổ tục ôi kia. Miên tùm nục chết xa lãnh lưu lô cá khlang bạp ní. Bạn. Khi nhóm cung tại bạp kê tí. Mình chú tí. Bụ dương á chá ba chìa bái kênh chìa mình khán. Bọn tay dương á công toàn kết tràn ấy. Dương á nhằm bái tư lỗ chiến. Chà luôn. Mạch bàn chìa xong mắt mình ở rộng tha rụng phớp. Bê đời lưu tha bụ kê chết bái kênh bạp ní. Chìa ở rộng xa lãnh. Rư môi cô chìa ở rộng xa bái chân. Bê đời khuyên cừu xa rồi bọc xa trời rồi bọc nhóm. Chết bái bạc kênh bạp ní. Hơi. Hẹt ấy cực xong mắt. Bàn chạy ở rộng mắt mình đạch bạp ní. Hẹt ấy tư. Ôi, lục ta, ní chai rồi bọc cho má. Cầm bông tài miên snai ha, hoi men tê ô. Mạch bán chỉ coi ra bằng hai nhà rõm tư. Mơ tư đôi chỉ cú snai chăng lục ta. Ôi, men hoi nào lục ta. Mơ tử chai á, đôi chỉ lung sẵn lanh nâng bờ rõ mà nẹ nô hơi. Miền ấy, bờ rõ mà nẹ nô ngá mơ tư sẵn ha đàn ta. Chào á mà xua ta bài bà ní. Ôi ta mạch nâng đằng tử. Bà ta, mình mình chỉ trẻ là phòng nâng. Ta ôi ta ní, đằng kê xa lành rư. Mình xa lành mạch nâng cả tư chào chào ơi. Ôi, lục ta, kèng xa bôn mõng. Lục ta này dây mọc á. Khi nhau mắc kèng đó chết kào hơi. Trong này bí xe ở nè vĩnh. Nếng kết ấy mình tranh nụ tế. Nếng có ban một club. Đâm bấy phát bánh thua rộm. Nị bông xa lý á, bà hai chị chụp xa lãnh trong hai mẹn tí. Tớp kê á, mình sơ khóa khói cho mùi nịch trong bạp ní. Nị bà hai chị quát á, tớ xa lãnh niên chê la nụ hơi. Tí, mình ách nụ tí. Chúng mình ách ôi bông xa lý, tớ xa lãnh niên chê la nụ bàn tí. Niên chê la nụ, vía cư chì búa. Vía cư chì búa. Chúng mình ách ôi bông xa lý, tớ xa lãnh vía bàn nụ tí. Mình ách tí. Nè niêng, mấy con nè niêng á, một ông côi phật tì ní tay mình nè anh chẳng. Chưa rương rồi bọc chăm tí, chăm trong phật mình nè anh, rư trong phật cho môi nè nè, việc khuyên tập bác bóng xây lột tí nè, lô các con mà chạy đăng rư rồi bọc chăm ấy sao. Nè, bạn hỏi nè niêng, bạn hỏi nè, nick luôn chỉ xây phong, mấy con mò phật ấy bạp ní, cho ba nè niêng sở vấn, hỏi nè niêng á, thưa đầm nà từ tèo vinh, nâng chua mà nô hoặc rõ nô, ta nè niêng á, nâng kết bạp nà tứ, nè niêng á, chụp phật tứ nè. Lúc chi nè nè. Hẹt ấy bàn chì lô cá mà khóa cho bồi nè chông mà lê. Khi nhóm khâu chân. Khi nhóm on chân. Khi nhóm mà rõ mình lộ. Khi nhóm kìm nè luôn. Mà lo hỏi bàn chì khi nhóm mà phát ra bạp nè. Lô cá mình cho bìa rõm chông nụ tê. Bọn tay dạng nà cô nè niếng á. Mình trơ mà phát bạp nè đây. Hơi. Ok. Bà nè niếng á châu chất phát bạp nè từ hói. Ha mình sẽ đạp từ hói. Khi nhóm nơi cầm đô nè niếng phát từ chó. Ok, khi nhóm mà rung chăm bị nâng dù hơi. Nhưng chân dục ní, dưa ngắp phát ôi sợ vắng ở nà nây tay mà đông tư. Mò mò chôl mùi. Nước nông dục nụ đáy. Bụ kế của bạn phát ra hô đo sợ vắng riêng riêng luôn tự. Ôi, sợ vắng lặng nè, sợ vắng lặng nè, ôi. Hơi, nè niêng bà chát nà, nè niêng bà chát. Hơi, bông xà lì. Mạch bàn chị bò ngá tốc niêng bày sai bố nô sống khăn trên khu chân. Hẹt ấy bàn chị bò ngá mình bọc xuống nó mà rướng khu chồng bằng tích xoan chân. Nị bò ngá lên xa lãnh xong hai mẹ tê bóng xa lý. Hẹt ấy bàn chị bò tốc khu chồng bày sai bố. Nè niêng đăng tha bày sai bố chi nè nà mẹ tê. Khu chồng đăng cho bà nè. Viết vợ bạp khu chồng tiết phong. Vì nó quá bất chì ạc rõ khăn nè. Vì thơ bạp chống. Khi nhóm xa ọc vía nè. Nè niêng. Ní tao bị sạch bố nó cứ chì nè nà tớ. Hồi bê ní tao kê nè gà nà. Nè niêng á ai bạp chống bán tí. Cứ vía. Cứ
Nè niêng. Ôi dồi, ní xua mình toàn đăng rương phóng, có đây lụ bát. Lúc đó bật lạng. Ôi, ní xông ra ở nà nắng, dụng mà nhắc xông cây nữa nè. Hé, lốt. Ồ, nè niêng á, đăng khuôn hai mẹn tí. Hé, ní mình bán chị cho ma mà cây này tí nình chăng. Ní chiếp tiết rồi bỏ nè ná kí. Hào dụng mình ní lô gác thua sạch cho mát. Ní lô gác bóng pin riêng cài rồi bỏ cho mẹn tí. Lô thua bác cho mẹn tí. Ồ, nè niêng, khi mình bán chị mình đục bạp năng tí ná. Khi nhóm cô chạy đăng khó trớ. Hào khi nhóm á, cô chạy cổ rụp sức nề rì đáy. Mình nô riêng bán cổ bông bố đôi chị cho mẹn ngay. Từ thua rương bạp nông cả nô. Tha mình trời tốt chất mình ba nô tí. Bố tha mình nụ bà đâu xa máy ở lỡ á. Cứ tốt chất mình ba nô tí ná. Khơi xa rơi á được khơi ba hình chân. Tụ sko á. Tha mình nụ bà đâu á cứ bài mình nụ bật mến. Bọn tay khi nhóm. Mình mến chi mình nụ nơi khá nông chậm náu mình nụ bà đâu thèng ngọt nụ tí. Dụp mình ní. Nè niên á cứ dù vận khăn ná. Hồi khi nhóm cô dục nè niên á mở kỳ nơi bà đá bọc khi nhóm tư. Bọn tay khi nhóm sắp bọt. Khi nhóm mình bán thua ở vầy bà hình chân bật mê nó cứ lỗ hơi. Khi chồng ô con lột hơi nè. Lâu ní khi chồng mát tụp tia sân hơi. Bước thà đo mong phương ca lỡ hơi. Ok nè niên. Mó chăm khi chồng chú nè niên tụp tia. Hơi. Mới tư niên tội nụ á. Đôi chì miền ở vậy lẹ bán cho môi nâng cửa xa dường chân. Tăng bì niên á. Chỗ mà ru nơi tì ní. Cửa xa đã bỏ dường á miền tay chùm lũ. Dương trọng đang khăn ná. Tha bà vọt niên tội nụ hoa dạng ná. Niên mô bì ná. Nhi dây rồi hỏi. Bà bò xa lý của bà đã xâm đáy tớ bên tục chê lá tớ. Sở bê đê chê lá. Niên mà nơi khăn bên tục nụ. Hả? Ni cứ chia bảy sai pua cha nôn ta. Bà bà xà lý có bàn rô khơi rô thót bè mai pua mùi sân lắc. Nếu không bận tục chê là. Ni ta nên tội nụ á cứ chia nè nà kê áo bật bà có tớ. Hết ấy cổ niên á. Miến rô thót pua cha nô bạp ní. Ni ta miến ở vầy bẹp bón cho môi nâng bảy sai pua tớ. Rư môi cổ niên. Một xong sắc dân tệ đấng. Hây. Ni khi chồng mát miến ở rõm tha. Đưa chị mình nè nà kê lúa châu nè không bật tục rồi bọc chồng chân. Nè niên chạy là. Ní ta nè niên chọn nhằm ở vầy bằng thám tí. Ba nè niên chọn nhằm. Chăm khi nhau mắc cầm bọn thám tí. Mình bay tên nè bọn xa lý. Bọn xa lý. Chồng mình ca rồi bọn nè khăn rào bằng tình nè. Chân khi nhau mắc xông tư sẵn hơi. Chạy là. Ní ta kê mình rương ấy nắng. Mới từ niên tội nụ á, bất chí mình thoa mà đá nụ tí. Dưỡng trở tại mình ca prong và giá cho môi đừng niên bản tính. Lục bố, ní lục bố mất phương sẽ ấy nâng nông mật tục rồi bọc xong nắng. Chạy lá. Cứ khuyên ở bầy nụ tí. Còn tại môn này bản tính. Bố lưu xâm lệnh khuyên giống nâng nông bản tục rồi bỏ anh. Bố xâm an tại anh ní. Dô khuyên bị nạ một chỗ bà tía. Hồi bố á, cứ chỗ mà mơ tớ. Bọn tay với khu miên ở vầy nụ tí. Bọn tay giang nạ cô lục bú. Khu miên sức đá mà châu nó không bật tốt bật bọc châm tí. Khu chi mà nụ sử đấy. Hạt ấy cô lục bú á trời chanh châu á tam tay ẩm bơi chất bạp ní. Ê, rừng ấy để bú châu màn bàn nụ. Bà tiền này cứ chi bà tiền là bọc bú. Bú chanh châu cái lại nạ của bàn đấy. Hơi, bọn tay giang nạ. Bú cô chỉ nẹ khâu đấy. Hỏi bú xông tố. Hơi, à ta cái chán ní. Bất chỉ miền rừng tràn bất mến. Rồi hồ đọt ngày mùi. Bọn xa lý. Mạch bạn chỉ thay nị bọn á. Nạt ô nà mô cả lãnh xa át ấy bạp ní. Ní cũng bạp nè. Thả bọn á. Miền rừng ấy á trong sắp rai ôn tiên hoài mến tí. Rừng mùi của bọn nè. Bị xây. Cứ bọn. Cứ bỏ ngã xong khi chồng đi cà mẹn tí. Bà hình chân bật mẹ nó cứ lỡ khăn nè.
ôn na rong chăm ngày nay ayu na mọc hơi bon đăng tế bon xử lý snai hà bao giờ ngã cứ sờ lạnh kia ayu na mọc hơi hơi biệt nè ôn na cứ chọn lư khăng na đai biệt tha bon xôm ôn riệp ca cứ ôn rụp băng tha ôn na nặng ban lư chập chập nè lư bon ngã chăm dậy mau nè bon ngã xôm ôn riệp ca men tí bon dậy mau mơ bon xử lý cứ bụi giờ ngã bay kia tới nị bong tham mạnh nâng dương bài kia ấy bong xử lý trong miền p mà lên sau cho mùi nước bong tên nè dương sờ lạnh kia yuna mặc hơi nâng sờ lạnh nha chị cô nà cô tít phong mình ban chị bong á mau để giấy bịa bay từ vĩnh hả nị ha mình mến chị đường gặp lại tên nà bong xử lý bị say bong tai p nít ngày nị bong để giấy chị cá bật nà bụi dương á bài kia tới pru bong á ót chất sờ lạnh nâng ôn hơi hơi bụi dương mà to từ một tít á cô việc miền đây ở vậy tít đây bong xử lý nị bong ngã ót chất sờ lạnh chân mến tê cái anh bù dơ ngã ban son giả nè kia vậy khé bong son giả vậy khé cái anh bong ngã tham mình chào ôn bong nâng riệp ca cho mùi nâng ôn bù dơ ngã nâng sang cru sai dân mến sập hẹn mình coi dân cọ cái đắng đo ti bong phật mấy cậu bong ngã để dạy bài đi từ vĩnh nị bong ngã prai chất lươn mà lẽ bong xử lý bong ca đấy mến bong thua ban son giả chán bàn tay ôn nát cất mơ được luôn anh tớ hai đấy ban chỉ bong ngã prai chất lươn đó thằng nạn đi tùng vơ ôn nè thưa đã bong giọng mạch lá nị ôn nà men đang khả ớt tùng vơ được bỏ ôn men tí ta chi tùng vơ vậy tớ bong xử lý nực nóng hang xâm lịch bằng pẹ mối cân lại ôn bị xây bong tớ bằng tục tực sân hỏi nà ôn nà nè châu mơ cái ác tên đi sân tớ cha bong xâm lãnh bằng tay bong ngã không tớ dù bê nà ôn nà chăm bong Sư sợ đây nè nếng mấy cầu mò rưu khả ác tì ní tay mà nè ai anh chấn ta nè nếng á trơ ca nè cầm đồ rưu khả ác chì mùi đại tì chì cô nè miên rưu mùi của chì cô nè cỏ ba trâm tay chì cô nè cây cỏ mà nè cô mốc lúc mò chì mùi nè xong mày xó nè bru thác xong mấy ban tè cô nè miên miên tì lúc dồi đại tì ồ bịa tình ọt nè khi nhông má cứ pinh chất khăn ná nè nếng đăng tì khi nhông cứ chì cô mà chá háng xâm lý bông pẹ mùi ní dân mấy nè liền á pin chặt đai ớt ồ lô cá trong chỉ lỗi bật men nó biển bánh mình nick cho mai dậy lên nhiêu tí đi lô sòng hà hơi tham tang chỉ câu nè miên tiết ba nè na kê ban lô thôi chỉ song xa nô mình đang than nè đi mình nè đâu á miên sầm nàng giang na nô tí bạn chống cực hà nè đi đai miên sầm nàng nô pro hai chim miên nè liền đai hơi đi lô tham mạnh nâng cho mấy khi mình hẹn bà thân nô tế bà thân lô ká cứ chê bà chân khi mà trâm tay chê con tuần sai tội mùi cơ ba rừng ấy để lô ká dọc nè gác mà mở khi nô nè niếm khi mình bán kết bà này nô tế chân khi ai xông lấy tu được xăm nè niếm mùi bán tế dụng nít chăm dưới ngã chụp khi nế mình ấy bán ta cho ba chị bán hoài nà lô bọn tay bê nô xa lý cô bán sẽ đáp lưu tiền ọ hơi bị say, mấy bạn chị kia vừa bài này đặt trong tờ vĩnh. Dòng mấy, tiếng ơn nâng tà ôn á đó xa dòng mấy tiến. Rương bần nâng á về nơi tịch ná, nơi miên rương mùi tiến. Ồ, ôi, khi xong tô nà lô, mình đi hát trong đáp lịch mơ, bần đà hỏi đáp bác lô tớ, khi xong tô nè. Bát, mình ấy tên nà nè điên, xây xa đáp bác bài này. Tôi bây giờ đã phát đùa đó sạp ná có mình mẹn chìa bánh hà xâm rạp trong đáy ồ lột ní hát trong chìa xâm đầy phải bật mẹ nó ní lột cá cứ chìa con nẹ miên mẹn tí tớp xâm đầy phải bạp ní mình bác bà bác cô đang đáy mơ tài làm rồi bỏ lột cá cô đang tha lột cá cứ chìa con nẹ miên đáy mẹn tí ồ hô ní nẹ ní ngát trong chìa phát một bật mẹ nó chống khơi nẹ ní ngát liếm hạ bệnh đôi chìa miên để sái cho một nửa chân nít ta nè nè ngã miên song xa hơi rồi nớ mình ông một ạc rõ nâng cỏ đôi chiếc xong ní miên nè nà kê mau xa lãnh xong nô tế nì dây ai xa rùi tớ cứ xong mắc miên song xa nô tế lo nàng chân ba nè nè miên song xa bài ní xa rù phụ dưỡng ngã mươi chất nè sân chân ta nè nè ngã lãng lãng tới cho mùi nè xong tớ ná dưỡng đa liên cho mùi nè kìa ok lô bàn tế bí xây tăng bị đau mốt
bông là ngôn khăn nà mên tí. Đã xa lãnh ôn khăn bí. Xa lãnh khăn rồi hốt đọt nà ôn đăng chết. Ôn chong đào liền. Đệch đá. Dục bộp xây nà của bán. Ní ôn kết thả bông mình đăng mên tí. Cứ mình mình bạp đăng tí nà bông xa lý. Cụp giang con tay chỉ rừng vô cho lõm tay bà nó nè. Vì mình bật đốc tí. Ôn mình bát phương chân tên nạ bông xa lý. Ôn nà xa lãnh tại bông mình nè cốt. Ôn xa lãnh tại bông mình nè cốt nè. Bông ngã trời thì chứ ôn. Bông chứ. Bông tay bông ngã khuyên chùm nữ chất lỡ ôn tí. Bụi dương bần tốt đầm ná tơ mốc cho mùi nâng khía mình bán tí. Bụi dương chọc khía trâm nâng tớ. Ôn đá phá lỡ ôn. Bông đá phá lỡ bông. Rương rồi bông dương cụp giang ở tên nạ bông xa lý, bông xa lý. Bông xa lý chạp vơn màu vinh màu nạ bông xa lý. Bông xa lý màu vinh màu. Ôn xung tố, ôn khó hại nạ bông xa lý, ôn khó hại. Bông xa lý, mạch bàn chị bông nghe thấy chào ôn bạp ni. Cục chàng. Cục giang cứ mình men chỉ cầm hoa trong nô tê. Vía chỉ cầm hoa rồi bỏ niêng chê lá. Cầm hoa niêng chê lá tay mình nè cốt. Bà cứ miên niêng tê. Bông xà lý có mình chạy tranh về dương đấy. Hơi bà dương mình bán bông xà lý. Niêng có mình bán bông xà lý được nha. Bên tay cầu mong, bị sấy nén có ban mà chụp nâng mệt một mình nè. Tí bầm phật, anh mà đồ dường hơi men tế chơi bị sấy. Xong mọc rốt nẹt ở miền ca chăm bánh, bao mình miền ca chăm bánh tế, xong có mình mọc rốt nẹt đấy. Dường đằng tại anh miền ca, tớp ai nhá mà đồ dường. Anh lỡ xâm rạch thả ai nhá mà đồ dường lực ní, ai nhá miền ấy á cho người dường chui men tế. Xong chong ai mệt một. Bình châu cầm lắng thiệt bằng thai mà ở sống. Đầm bây khi nhau mắt tớ xâm lập niên bùa chê la nốt. Chứ đô chì vía. Đã bằng đa xa ở khi mắt lại thì chì bùa bạp ni hơi. Khi nhau nâng bằng bạch bằng bạch sài hà vía. Khi nhau nâng xong sắc vía cực giang. Lộ nà chá ư. Rương bằng nâng. Dương á chùi anh bán. Ai nhá tớ chăm thà. Dương nở khang anh chì nít. Dương rì rì nâng chùi anh. Đầm bây ai nhá. Dục nè nếng bày sạch bùa nốt. Bên tòa bình nụ mốc, mệt mốc có ban bên châu cầm lăng thiệt ôi bì xấy, đâm bây ôi niếng, miền bước nâng cầm lăng cánh tắc lăng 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 lạng. Nớp tế xa lị cầm bông tay ông côi phật tay mình ảnh. Xong khâm thác nhóm xâm rạch chất ní. Cứ chỉ riêng trâm trâu tới cho. Anh à cốt bật bôn rồi bọc nhóm. Cứ mình mến chỉ mình ủng sợi bạp nông nụ tê. Mình ủng tay tay miên cầm hò. Tay bờ miên cầm hò mình che cái hói. Nụ cứ chỉ riêng đã khó khăn ná. Hơi. Cùng kết ra này nà xả lý. Bảo bài khí nê tớ hói. Rú nớ ôi bán sọc riêng riêng luôn tớ. Công kết ra đây nạ bông xa lý. Rương đại hô tớ hói. Ôi với hô tớ. Tu bây chìa rùm lực đó xa lạp á. Có rương á mình ách mà đôi đang mình bàn đây. Khi nhóm mình ấy tên à nè niên. Còn tại khi nhóm mắt đại bê với liên lộ lộ chì chán. Đại bụi dương á ban trong này bê nơi chìa mùi nhìn khí nha gần lộn mong. Còn tại khi nhóm mình nực xa mát thạc kê á. Cứ chìa mình nực xa và bạp nâng nụ tê. Mình ấy tên à lô. Thằng ngày này lô có mình ban chụp mình lộ. Thằng ngày cơ rồi lô có bác chị chụp mình lộ sợi đây lộ chị mình khán. Rừng khá ọt bà giáo chứ lô có chụp kết tư. Khi nhóm mình bà thân à mình lộ sợi đây lộ khăn nụ tê. Xong trâm tay mình có bọt khi nhóm. Bồm từ tui dọc rừng khi nhóm cực giang. Nâng xa lãnh khi nhóm chị khi nhóm tư bán hơi. Bồn tay dặn ná có ô cô nền niên đây. Đây nền niên á bán lực tật chết khi nhóm. Bên ní con rồi bọc sợ trời rồi bọc khi nhóm. Bán bạch bạc ní hơi. Nẹ đã trời rồi bọn tuộp nụ. Cứ chỉ ba là bỏ kê.
Ôi, niềng púa, niềng púa. Ôi, nè cùng nơi chết vì sao nè. Bà giặt niềng púa nè xì tơ với. Ôi, niềng púa, niềng púa. Mẹ này, mẹ này. Khơi xa xa anh chăng tê. Tại á, mình nâng xa màn tha chỉ púa sao. Ôi, cuộc khai khăn ná nế. Púa, púa, cuộc khai khăn ná. Nè, ni bố ai nhá chút hỏi mẹ tê. Chạp bắt mọt rồi bỏ anh lên tớ. Dương mình mẹ chỉ púa tê nào với. Bố ai nhá cũng chê tệ thai nè. Bà giặt dương á chạp bố ai nhá. Thế không lưu mẹ môi tớ. Ôi, nè nên bị xây. Mình mẹ chỉ púa dạng mạch hả? Bao dục ngày một nè. Dương á khơi ai nhá khai chỉ púa cho ba cả lại nào với. Hỉ, chê mau bà cây tự cao hết nế. Mẹ hai, khu nà chỉ bị xài púa hai. Mình prom từ tù xóa tiên nế. Nhưng bị xài púa. Tế, mình bật nụ tế. Dương mình mẹ chỉ bị xài púa tế nè. Dương mình mẹ chỉ bị xài púa tế. Mình mẹ chỉ bị xài púa dạng mạch tư nè niên. Ní khu nà chỉ púa tự hai. Nâng mau bà cây tiết nó. Niêng chê lá, ní niêng á smart tại dưỡng mặt đăng mẹn tí. Cục giang á cứ chia sẻ đây là bỏ niêng. Niêng ban đạp bản đa xa ao dưỡng á khai thì chi púa. Cứ chỉ niêng. Nè tạc ngọc ní, viên này hơi cứ chỉ púa. Mình mẹn chị trong tay nè. Niêng chê lá này á cứ chỉ bị sai púa. Ồ ồ, nè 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 bị sai. Mấy con nè niêng á mà chào trong đôi chân này tự vinh hả. Cứ trong mắt mặt đăng rương ai nụ tí. Chớ, bụi cái thơ bơ ná nó. Niêng bị sai púa, niêng chọn ráy. Ôi. Hả? Chê lá, chê lá. Ní, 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 ngà mần ấy tìm em tí. Cho mần ấy nụ tên nào bông xa lý. Bị xây, mấy cổ ní ngà thua bàm ní đã chê lá. Hẹt ấy cổ chân kê bàm ní. Cho bà kê đua tơ kri chương. Rưu môi cổ đua tơ bài kê bà nô. Ta kê á nâng khai tì chi dàng ná tứ. Bông xa lý. Mấy cổ bò ngà khơi niêng ní à lọ cổ dàng chân. Ta vi á lọ trọng ná tứ. Ní bò ngà mần đăng tìm em tí. Tha niêng ní cứ chê bị sai bùa. Nhiêng nâng hơi cứ chỉ bị sai búa. Nhi khuôn chỉ búa từ hơi. Nơi mà cháu kê bà đẹp bà đá tiết. Bông xử lý. Nhi bông prai trả nè. Bông prai trả nè. Bông chứa kê cực giang. Nhi bông ngã xả lãnh vi hơi mẹ tế. Mẹn, nhóm xả lãnh kê. Nhi tha mạch nâng. Bông xử lý có hát ra xả lãnh trong mẹ tế hơi mẹ tế. Bông xả lãnh kê. Tăng bị thay để bông đăng tha. Ô nó có bọt bông mốc mà lẽ. Ở lần này, bọn cậu đang bị trở lại con cảnh cho bà đấy. Bụi dương bày cái này, bất chí mình khâu nữa tí. Ta chê là, tớ bận tục ca nghe tớ. Chăm khá nhau mắt cho bạch chương áo nhìn niên của mọi người. Hây! Mình bất nữa tí, mình bất tí. Bên đi niên chê là, về bàn cực giang bị sống hơi. Dương á, có mình áo niên á nơi bàn sốc đấy. Ní nơi chư tiết tế nè niêng chê lá. Chá cứ cho mình ấy tên nà bông xử lý. Ní ô con hỏi nè. Ní lục xử lý kê xử lãnh chông mê tên hỏi mê tí. Ní tăng cho má cú thư vơ dạng nà tên. À rõm chông bê ní hát có xử lãnh kê được ní. Bông tay dạng nà. Chông có trở hàm chặt luôn anh đại nà chê lá. Anh mộc ní hát cứ đầm bay xong xa. Mình mê mộc đầm bay xin ai hà nô tí. Hơi, cùng cất bài này ấy, cùng cất bài này ấy. Nếu bê đại bà bó xà lý, quát ông quý tay mình này ấy nụ. Chê lá, niếng của bàn bà xà lý, ôi quát xin lọp nớ nâng cân lại nụ tử. Ngay để chồng rong cha má cứ ban mà đo hơi, chồng nâng thưa ao cứ xa môi ní, vì ní cứ xót bài giang. Ní vậy rồi, che lá của ban dốc bà bỏ xà lý, tự đã nới nong bên tục kềnh. Ôi nè niên, mấy con nè niên nghe ao chồng má thưa bài nâng vinh hả? Ôi vì đôi chi mình xong thì đắng, ní chồng má say cả mộng nè, ao chồng má tự đây ao ta nong á mạnh là ca tư. Ta niên á trời ca lôi bần mạn. Chúng ai cho niềng bán, tam đã niềng ngã trời ca, niềng ngã chạp rạp mốc, niềng trời ca lôi bẩn mán. Ni con tại đây áo ta nông tê mên tê. Ok, chúng prom tam niềng cho. Chúng dốc tại pram pon đồ lá tê ná, ni ta niềng á, hiện ai chúng mắc nông đồng lại ni đá tê. Lôi lơ nâng tiết của bán đá, ai tình niềng á thua ca môi ni hạ bán xâm rãnh.
lúc đó là nghệ lạng. Ê, ni mà nụ tên nào ở hồi nâng, mấy cô sẵn ngạch ấy bạp ní. Bà vi à, con xa lý, không mùi chè lá. Ê, ni ta nè thằng ngọt ni tên nào hồi nâng. Dì, dù dù tới đào chào bà ta ở linh ní. Bà vi ơi, bà vi à. Hả? À, bà vía, bà vía, ni, ni sẽ kê nắng. Nếu bây đại quát đã châu tới đó nông bần tụp nú, quát có bán khơi bà đây rồi bỏ quát, công phong tại đây áo bà sẽ không mê mà nè. Mình bật nụ tế, mình bật nụ tế, bỏng luôn, ni bỏ ngã thua sẽ nắng. Nè má, ni tao mê rương ấy nắng. Hả? Lục bá. Ôi, ni, ni sẽ kia nâng. Hả, mạ vía. Hả, niêng, niêng, ni, ni ta niêng á cái chi này ná nâng. Chành tớ, chành tớ. À, ai, hơi, hơi, bật bồn kê mọt toàn hai, hơi, rốt sân hai. Bà vía, ni bà vía ai nhá thua sai nâng hả? Mới cửa hiền dấu sai khu mày nhá, một đây đọc nông một tụp tiếp bạp ni. Nị ai nhá chú lọp hỏi mẹn tê hả? Sao đạp khi nhóm nào mạ vi á? Khi nhóm bản bán phơ bạm năng nụ tê. Ờ, bê, bê đại khi nhóm gặp bông tay ổng côi mơ tu rù tu hả nụ. Sọc sọc, sạp tầm em sáng cho mốc. Khi nhóm bản đăng tha chìa vậy nụ tê. Hồi khi nhóm mắc của bán bát bóng xa mạ ở đây tăng bê bê nông mau tư. Tạm bất tư khi nhóm bản đăng ấy tên nào mạ vi á? Nị bởi hai chị mình ở nạ kê mà nẹ. Mọt phơ bạp cru xa rồi bỏ dưỡng hỏi. Cùng họ luôn anh, luôn anh nhẹ sang. Luôn ai nhá cứ chỉ nẹ đầy ọc sợi. Bần tay bà về ai nhá. Tớ bần tôi nè ná có mặt đăng. Ni khổ bần đăng hỏi. Nếu mình prom tớ tôi cầm hoa tiên mẹn tế. Tế, cái nhóm mình bán thua rương ni nụ tế. Mạ vía tớ thì chưa cái nhóm ná. Ai ná không mấy sợi nụ. Hai kê mà xua mốc. Cái nhóm mình đã xoan niên nụ tế. Cái nhóm mình bán thua chăng nụ tế. Ta kê nè ná, không mấy sợi nụ nè ná. Bạn hỏi. Ni phó tàng cho ba bần đăng hỏi. Khiom mình trơ ca bỏ sài pi nè na tiếng ó, ao ca sầm rạp bò ngá của miền tràn đây. Ai lời ní, khiom sầm rạp chật chả bà hỏi, bóng chập tranh bị tia nè lời ní tư. Tế mạ vía, mạ vía, mạ vía công để dạy bài năng ấy nè. Khiom mình bán phơi chân nô tế, khiom mình bán phơi bên men, khiom mình bán phơi tê nè. Ní bờ hai chim nè na kế một mua bằng cách khiom hỏi, mạ vía trơ từ sập hai phò bọc khiom sân nè. Khiom mình trơ ca sập hai phò là vậy tiếng ó, tranh tư. Chanh tư, chanh ỏi pop bị mọc trong phim tư, chanh tư. Má, ni má ai tôi có ca hỏi ba mà đồn tiền bán tê. Nè má không đánh quạt á chanh bị tê ấy. Mình ấy tên là con xa lý. Pê ni má đã bỏ cổ ná cứ khăng khăng ná. Cũng to này dậy nè pê ni ấy lộ chiếng. Ba chanh bị tê sân của bạn đấy. Ai nơi tê, mơ thai má đã bỏ anh phong ná. Lục ba. Nhi dây rồi hỏi, luộc luống của bạn chá chanh bí bí tờ. Bé mai, bê ní cru xa sẽ trở bỏ dưỡng. Trở bàn về nếp bần tình mà đông hai. Mình chú tế, bụ vía nâng sạp hai. Bần tòa bí xâm lạp á ta cả chá nụ hai. Cứ khi nhau má ốp hề được cách hỏi nà bé mai. Hỏi khi nhau má nâng mượt mơ thai con búa. Nâng rẽ xa búa tình ọ đầy rù nơi nông bê ní ở bàn lỗ. Con sân giá cho mùi nâng bè mai nè. Chụp sân, nè điên chê lá. Ô, bông xử lý. Mạch bàn chị bò ngát đang thạc cho mai nơi tên nỉ chân. Nị cũng bạp nè. Thả bò ngát tam đàn chông. Nè nè nè. Bạp nì cứ mở lỗ tên nè. Bố xây tam đàn mà nụ xây bạp nì. Mẹn, bọn tạm đàn. Bọn tại bọn tạm đàn miễn hai phỏ bỏ bọn. Hồi ngày này đây. Bọn có miễn rưỡng trong bạp đó chạy lại đây. Miễn rưỡng. Nị ta chơi rưỡng ở vậy tớ, bọn xa lý. Bên nốt xa lý, cô bàn lật chân cúng. Nâng hoạch bạch cá áo chạy lại. Bọn phương xong xa nâng trong bàn tế. Nị... Nị, nị bong phước ấy nâng bong xử lý. Nị bong á mình chết khóa kê tê mên tí.
đây sẽ là anh cứ mình không mắc kê nốt tê dương ai bằng hai nơi cả lại na của bạn đại ao từ dương á miền cái đây sẽ là anh đâu ha bật bà con chạy là khi mình đại miền là rõm bài ní pi một mò nốt tê pe để nơi cái bài này niêng cứ khi nhau mắc cọ cái đây khăn bằng phốt hơi co sợ bài chật khăn na đại hơi tung vơi chỉ ra đại vừa ở khi nhau mắc luôn sẽ là anh này niêng á căn ta khăn lang ní ta này niêng ai từ tua bài cả ní chung nu ở cái đây sẽ là anh nâng prom vừa song xa được bọc trong bàn tê គឺខ្ញុំអរខ្ញុំសុំទោសអ្នកបងសាលីខ្ញុំមិនអាចទទួលយកការស្រឡាញ់ពីបងបាននោះទេហើយខ្ញុំមកក៏មិនបានស្រឡាញ់បងដែរអរគុណហើយណាសម្រាប់ក្តីស្រឡាញ់មួយនេះហើយក៏អរគុណគ្រប់យ៉ាងដែរតែខ្ញុំមកមិនអាចទទួលយកក្តីស្រឡាញ់មួយនេះបាននោះទេអរខ្ញុំសុំទោសណា Xong tôi nè bóng xử lý khi nhóm có xử lãnh bóng đôi khí ní bọn tay bụi dơ ngá cư mình ai xử lãnh khí ní ba nô tê ba miền chìa krai chăm dơng chúp khí ní tới cho khi nhóm xong tôi Nên nín chê lá Giang mấy, ní sẽ lãnh kê đai hả? Bọn tay niêng á, mình hiện sẽ lãnh kê ấy. Niêng bị xây, nẹ nà kê thay dương á sẽ lãnh kê, dương mình bán sẽ lãnh kê nụ tế. Trời hai, niêng á sẽ lãnh kê á mạnh nàng ca tớ, ba khuôn niêng á cứ chì bố, mình nẹ chì bố, mình nẹ tiết chì mình nụ, ta rù nơi cho mũi khí á mạnh nàng ca tớ. Ní chẳng mấy hơi nâng, bên ní ta niêng á, sko là rõm khâu chật hơi mê tế, niêng bố khíu. Không mà chạy đăng rưu rồi bỏ dương nè. Nhiêng á kết tử rưỡng khuôn ai nhá. Ôi bán sưu bố tớ. Bỏ sai chương mà chạy đăng rưu rồi bỏ dương. Bên nụ phí xảy. Nhiêng có bán bài khuôn tớ chưa buông mùa dân thông. Nhiêng phí xảy. Nhiêng á trong sạc lăng nà mẹn tí. Bán. Ngày ní á dương nâng sạc là bông cầm lăng khí sạc mơ. Đôi cầm lãng chê lá, nếu sau chiếc phí xây nó, có trời phí xây khám chê lá áo trời rô bút ngôn. Ní mấy tự hào nếu phải sai bố khíu. Ní công kết tạc luôn ai nhá, khăn chiếc kia ở xó nè. Công kết ở xó, nông mùi á, cứ mình ai mình khá phí ba nụ tế. Ní mấy bạn chị ai nhá, mình cầm lãng khăn bạp ní nếu phí xây. Cho dường á, bạn bạp ai hỏi ta, tháp nông mùi á, cứ mình ai mình khá phí ba nụ tế. Hồi thằng ngày này á, có chỉ thằng ngày trong rau để bỏ anh đấy, dưỡng nâng sầm lắp anh. Hơi, nâng sẽ đây chẳng đấy. Hơi, ní vì á, rút luôn á, ở cho tại bán. Mình ấy nụ tê ná, bên ní vì á, trở rồi buộc lăng nà hơi. Hơi cô trở bạch bón cầm lăng thiết ra nát đấy. Tại bình nâng á, dưỡng nghi sửa nông ca sầm lắp vía lăng bóng phốt. Ni chưa clang nè, mày bán cho nèn pizza no vía mìn bước clang bạp nè. Hát ai cọc nhóm mát tục tối cho môn nèn ngắm chân nèn chân. Hi, ni xem nàng hai đai vía mặt tam mong. Oi, bre ơi, ni kyo mát chim pink luôn tay hai, ni tak cho mát tập tay hai bán chân mát tơ. Bán chân tập tay hai bán của bán đây nè. Hé, ni tao bộ ai nhá cứ chơi nè nà nưng. Dương chi này nào về mình sầm khăn nụ tế. Sầm khăn dương ngắt tới đây chắp khuôn niêng. Hé, chắp khuôn này.
Ôi, ơi, nè, bỏ đánh, chắp tam niên nụ phim tư. Hè, chọn rốt tên anh đang ôn sợi, nít chắp ai bong á, chắp khuôn á, tam xùm rùa tư. Hè, công nè, công mà sao nè, công chắp dương ấy. Đôi chê lá niên trâu rô bụt ngôn hỏi nú, niên mình ai tô tán cho mùi nâng krom chào nú bán tí. Hồi cô trâu krom chào nú, chạp niên dốc tự bát tử. Lúc đó sai lợ. Nè mà, ní tàu mã mình khơi chê lá đáy tê nâng. Ní bát niên á bình mùi dục hỏi, mình khơi niên á mọc tèo vinh xó. Khó tư á cô mình châu tiên, ta nè mã mình khơi kê đáy tí. Tê, mà mình đang đủ tê. Ê, trời hơi, mình bán chì mình khơi kia châu bà tia sòn chân. Ní ta kia tên nà kia tớ. Con có mình đang đưa khí đây nà nè má. Chân con từ đâu kia sân hỏi nà má. Bây giờ anh phong nà con. Trong này chơi là nè Vĩnh. Cô trời cổng chào mùi cổng nú. Chắp mô cần lại mùi. Hè, ni ta xong mà nơi cái lại nà nâng. Cứ còn lại đại dưỡng á chập niên á một nâng hơi. Hè, anh ta cái cha. Ni mạch ban chị anh á chập dưỡng á mò tin nhìn chân. Hai đây có anh chập dưỡng, lê dưỡng tư, lê dưỡng tư. Ni cứ thả dưỡng mình đang mê tế nên lớn. Nếu cứ chi bị sai bố, đá mò xôn sắc cho môi nâng dưỡng. Chân hơi. Tăng bị niên á mà ru nơi khăn ông tè là bao dương ní. Cứ xa là bao dương á. Miên rương mình chạy chọc mình chạy hói. Tạm bật niên á cứ chế bị sai bùa xó. Trời hói. Dương cứ chế bị sai bùa. Cục giang á cứ mọc bị ai. Bà ai nhá mình xâm lạp ra mai là bao dương tí. Dương coi mình tam xong sắc ai nở thân ai đi đây. Đàm hè ra cứ mọc bị ai. Anh cứ chế nẹ bỏ plan dương. Cô bố tại niên ní cứ chế bị sai. Đôi chân nè bụ niên. Mình trời ru nơi lờ lơ phai đây ní tí. Hồi ngày ní dương nâng sầm lập niếng từ ta mai rồi bao niên tư ngộp tư ai chụp lem nè em nói chốt em nói chốt chụp lem ơi hỏi say kia nâng hơi chẳng ra gió hè con púa niêng mèo bây giờ phong nè hơi púa ai chẳng ra ní hơi ngộp tư ai hé, con pua, niêng mèo. Đôi cùng hẳn khăn khăn bế, chê lá niêng có bàn bài luôn tới chi pua. Hả? À, pua, pua. À. Hả? Công nè, công, công ấy, công xâm lạp dân ấy, công xâm lạp dân ấy. Công ấy nè, chơi lá chụp sân nè, chụp sân. Chơi lá, công thơ ấy pa rồi bó bóng nè. Ôn á, tôi có cả ai quát cái khuôn mà đoàn tư. Ôn châu đó bóng phong nè, chơi lá, công xâm lạp quát ấy nè, chơi lá. Ok, cho kia ban xâm lạp ra mai rồi bóc trong nu. Ta nu quá cứ chia vậy tư. Giang nè, cậu đói, nhóm mắt tới ta xâm lạp vía. Đầm bấy xong sắc ai ra mai rồi bóc trong. Chê lá công nơi con ba tiên nó nên bị sai púa ngày ní dương nâng sầm lấp niêng ở cho tại ban niêng púa chê lá nâng bị sấy ban khăm khnía ó chỉ tràn mạo hỏi cô trâu rụp búa riêng riêng khuôn đài. Thế ngày xe lạp rồi bỏ ai nha, ban mà đò hỏi. Xe lạp tới niêng bày sạch búa. Ôi, ôi, cái đàn lăng nè, cái đàn nè, cái đàn lăng nè.
Hả? Chụp lèm tư, chụp lèm tư. Chê lá, chê lá. Ní ô ná chẳng mấy hỏi nâng. Bông xa lý. Ô con hỏi nè. Đãi cần lòng mò cả bò ngá tay tay dọc chất tộc đại cho mùi nâng xông. Nâng xa lãnh xông. Ba rõm bị xông. Xông mà bất chì ô con khẳng nè. Tế, ôn không như vậy bà em nâng ấy nà. Bọn nâng chú chì vật ôn ấy to tại bàn. Chê là, ôn nà mình ai cắt ấy bà nụ tế. Hú bế hỏi nà bọn xa lý công ấy nà. Chì vật bọc xông mà cứ ở trầm nâng hai. Ní bê ní hạ bọn đang hỏi mẹn tế. Tha hạt ấy bàn chì xông mà bà đi xa nâng ca xa lãnh bọc bọn. Xông mình mẹn mình xa lãnh bọn nụ tế. Cứ xông xa lãnh. Bọn tay xông mà cứ chì bùa. Bùa mình ai rô nơi chì bùi nâng mình nụ bà nụ tế nà bọn xa lý. Tê, dân na có bò ngã nơi ta sẽ lãnh ôn đáy. Mình tha ôn chia vậy tê. Bò ngã sẽ lãnh ôn tay mình đã cốt. Chê là, ni ôn na công tình đã chào bò người sao nè. Bòn xa lì. Ôn. Ôn sẽ lãnh bòn. Ô con hỏi nè. Ni dây tay bà nè. Chê là, niếng có bàn sạp tờ. Ô tê nà chê là. Chê là. Chê là công tình chào bò người sao nè. Chê là, chê là. Chắp tăng bị chê là sạp một. Bị xấy nếu có bán khai tới chi mà nước thua mà đào vĩnh. Hồi mệt thơm múc. Cô vơ trở lọp tới cơ lãnh đào vĩnh đại. Trong này bà bỏ xa lị vĩnh. Cô ắt có bán đơn khuôn khó. Hai cái khuôn sang tay ông bơ lỗ, đâm bay lục liền tố tiếng con mạng. Chê là, rồi dạ bê pram chân nam hỏi, đại ô nát ban chạ chanh bị bóng. Tu bây chỉ bên nô, ôn bà đi xa hết nâng ca xa lãnh bóng của bất mến. Bọn tay bóng của bạn đang hỏi tha, ôn nó có mình chất xa lãnh lỡ bóng đây. Anh nụ sao rỉ dân tiếng pin nè, bóng nâng chôn chăm rồi hốt đọt ngay chôn cao rồi bỏ bóng. Ní rôn chăm cho mên của ấy. Hả? Chê lá à, ní, ní cứ chỉ ôn mến tí, ôn nó mình toàn xa lạp tí mến tí. Nị ôn nà có một bóng phơi bóng ở sao nà. Ôn chê là bóng xa cất mơ tớ. Thác xông má chìa vầy ôi bà có tớ. Xông chạy chanh tớ mạch nhạc ca tớ. Ba mình nụ đẹp xông xa lạ nhá. Nơi rôn chăm xông nị tin hình chân ngó. Chê là nị, nị bóng à mạnh bán vô sọp tớ. Cứ ôn nà mộ vinh bật mên. Bóng à bất chí sợ bài chất khăn nà. Nị ta ôn nà mộ vinh bán chân mình. Cho rì dạ bê bàm chân nắm. Ta ôn tớ nà. Hẹn ấy có ôn nà mình bọc bóng. Tam bất tư, khi nhóm mà mình bán xa lạp nụ tế. Khi nhóm bán tự tăng sớt cho mùi nâng bè mai bùa. Đồng bây ở khai chìa mình hụt đôi kê đôi anh. Đói bọn cổ xó để khi nhóm mà không xôn xôn còn lòng mong. Tớp khi nhóm mà ai khai chìa mình hụt bán đôi nửa bê nình chân nạ bọn xa lý. Bê nì khi nhóm mà cứ chìa mình hụt thoa mà đá hói. Khi nhóm mình mến chìa bùa đôi môn tiết tế. Rương đại nước xa màn mặt đó. Bò ngắp bất chìa xa bài chất khăn nà. Bè mai. Trừ tài chế sở lãnh kìa. Nâng rẽ xa kìa ôi bàn lộ nà. Bụ ai nhá. Cứ chia cù bình tăng bia tay ta chết mò mà lẽ. Khu mùi bro. Mơ thai con rồi bò dưỡng ôi bàn lộ phong nà. Kế khu miên sạch nhiệt chia mà nô hà nà tê. Cứ miên ta anh nâng hơi. Đồ chứ nè. Dưỡng rung băng lờ anh hơi nà. Mơ thai con rây rồi bò dưỡng ôi bàn lộ phong nà. Khu nhóm xôn giá nà bè mái bù. Thai khu nhóm nâng mơ thai chê lá ôi bàn lộ khăn bằng phong. Mình tha mình rừng ở bấy cả lãng nụ tế. Khi nhóm nâng nợ cái bài kê rồi hôn. Khi nhóm nâng xa lãnh kê chì kê. Tu bây khi nhóm mơ thai niếng màn bàn lỗ khăng. Bọn tay khi nhóm mà nâng phía dìm nà bè mai. Mơ thai bóng xa rây rồi bọc nhóm mà ai bàn lỗ nà bù. Bố xanh bà bù á. Thơ bà bóng xa rây rồi bọc nhóm nô. Bù ai gắt đăng khní á cho mỗi nâng khi nhóm hai. Bát bát. Con bù đó cú ai xa lãnh. Chân bè mai tớ xanh hỏi ná. Thai rẽ xa khôn phong ná chê là.
Chạp tăng bị bê nụ mốc, chê lá có bàn khai khuôn tới chi mà nụ thoa mà đào vịnh. Hồi niếng, có bàn sở lãnh khní cho mùi nâng xà lý, nâng rùm rù cho mùi khní rồi hốt tố riêng tự. Rưỡng, bước xin ai buộc khíu, sau nằm mò thay chọc đôi bộ rồi bố trong tay bà này hồi ná. Admin, xôm ô cốn đô bông bộ ngọt khní, đai châm nay bê đô mê nằm lái tam đàn rương ní. Tăng bị phía mùi rồi hốt đọc phía bàn chọc, xôm ôi bông bộ ngọt khní, chụp tay xâm nàng lỗ, sau cấp hiệp lỗ. Nâng chụp chơi nực nông chỉ vật ná, chụp khní nơi rương khói bàn tô bàn tô tiên ná, bye bye.